Bore Mercher yn y sioe ac fe fydd Sioned Edwards yn cynnal gweithdi garddio mwy ar stondin S4C am hanner awr wedi 11. It's showtime now with English language commentary from the Royal Welsh. Sky Plus free view or Virgin Media viewers, press the red button. If you have a TiVo or Sky Q-Box, access settings and use the audio selection option. Ilan Elwedd Anita at Ifan Jones-Evans, Maynard Howells, Aaron Pugh and Nia Roberts. Always a good feeling. Anything I Welsh, it's fantastic. Mae tinsws na ni. Beth bach gwahanol? Mae'n nadolig trwy flwyddyn yn y Royal Welsh. Limosans wedi mynd â hi yn sioe 2026. Y Lims yn cipio'r tîm o 5 oedd prif bennawd dydd Mawrth llawn storis. Ond heddiw ar ddechrau'r trydydd diwrnod, mi fydd y straeon yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Croeso cynnes iawn i chi i gyd ato ni ar ddiwrnod y pencampwriaethau. Diwrnod y campa fydd yn creu straeon fydd yn cael eu trosglwyddo o genhedlaeth i genhedlaeth. A'r pnawn 'ma, mi fydd y prif gylch yn atseinio i sŵn carner cobia cyn ysgwyd dan bwysa yr orymdaith fawr. Bobl bach, mae yna ddiwrnod mawr o'n blaena ni heddiw. Mae diwrnod i'r brenin ac mi fydd yn tîm ni allai sicrhau chi yn ei chanol. Dyma nhw wedi cyrraedd yn brydlon yn edrych fel arfer yn ddigon o ryfeddod. Ifan Jones-Evans, sut mae am fod heddiw yma? Wel, fel wedys ti, mae ddiwrnod mawr yma'n dwi ar faes y sioe, yn diwrnod y pencampwriaethau ac ynghylch y gwartheg, wel, mae'r biff wedi cael ei cyfle ac heddi y gwartheg godro yn sereni. Pencampwriaeth wrth gwrs y tîm o 5 ar ffitsyw i ddod yn hwyrach pnawn yma, ond cyn hynny, pa un fydd y fywch odro ore yn y sioe. Ond chwo be, mae paratoi'r gwartheg yma yn waith caled iawn yn dwi. Edrychwch, mae wedi bod yn ormod i rai yn barod. Meinir, sut mae pobl yn dal ati ar ddim mercher yng nghanol y defaid? Wel, Nia, ni wedi clywed tipyn yn ddiweddar am gwpan y byd y bêl gron. Wel, heddi yw cwpan y byd cylch y defer. Ni wedi gweld dros 2,000 o defer yn camu mewn i'r cylch cystadlu dros y deunydd cyntaf. A heddi mae'n amser gobrwyo prif seren y sioe. Be fydd yna ddrama dagra o lywenydd a dathlu mawr erbyn diwedd y dydd? Sôn am ddrama ar y llwyfan neithiwr, mi roedd Aaron Pugh yn canu. Mi ges i noson dda neithiwr yn barod am ddiwrnod arall heddiw yn y sioe, Aaron? Ges i noson wych neithiwr ni a do chwarae teg, ond dwi'n barod am fwy o hwyl heddiw. Mae yna ryw deimlad o dawelwch cyn storm a bore yma. Mae'n eitha llonydd lawr yn y gwylodion yma, ond dyn ni'n gwybod bod hi'n mynd i brysuro. Diwrnod mawr yn bob adran, pencampwriaethau'r moch pnawn yma. A mae gennym ni lot o bethau gwahanol. Dwi'n mynd i dynnu raffau fo ffemur ifanc. Mae yna rygbi 7 bob ochr, felly digon i weld eto heddiw. A dwi'n edrych ymlaen, dwi angen egni o'r rwle. A dyrchog. O'r gorau fydd pawb felly yn brysur ym mhob twll a chongol yma ar y maes yn Llanelwedd. A mae modd i chi wylio'r cyfan sy'n digwydd yn y prif gylch ac yn y sied gneiddio hefyd oherwydd mae yna aelodau o'n tîm ni yn y man â hynny hefyd. Ymunwch â mi, Alun Elidir a William Evans, Hendres Seifion ar y dydd Mercher. Diwrnod anferth yng nghanolfan Gneifio Meirion, pencampwriaeth yr adran hun ar agored pob gwlad. Mi gawn ni hefyd ganfod pwy fydd pencampwr Cneifio Cymru ac wedyn wedi ffrydio'n ddiw ar wefan S4C y profion mawr. Cymru yn erbyn Ffrainc a Chymru yn erbyn yr hen Elin Zeland Newydd. Bore da i Efinau Heledd Cynwal a David Oliver yn barod i fynd ar ddydd Mercher. Diwrnod lle mae rhywun yn timlo'r egni yn newid yn y prif gylch. Diwrnod y cobiau. Byddwn ni'n gweld y stoc hun yn adran y merlod mynydd Cymreig ac hefyd yn croesawu y merlod Cymreig adran fab.
Mi fyddwn ni yn gwmni chi o 8 o'r gloch y bore hyd at ddiwedd y cystadlu ar y we. A'r prif gylch ydy cartre Hannah Parr. Hefyd dwi'n gwybod, o'n i'n nabod i heb 'i het. Lle mae'r het, mor yma? O, mi fydd yr het yn mynd arno nes mlaen, mae'r rhaid i ni gwisgo nhw yn y prif gylch. Wrth gwrs, rhywbeth i ni edrych ymlaen ato fo. Dwi'n rhyfeddu at y ffordd sy'n llwyddo i longyfarch yr enillwyr yma, a'r dy-fforddi o amgylch y creaduriad y ceffyla. Sut deimlad ydi o? O, mae fe wastad yn fraint i gael fod y cyntaf i longyfarch nhw, ynghyd â'r dorf yn mynd yn wyllt tu ôl iddyn nhw. Ond chymod, dwi'n arfer y ceffyle, felly mae trin yr anifeiliaid wrth bod nhw yn dathlu hefyd, achos weithio mae'r ceffyle'n gwybod bod nhw wedi ennill hefyd. O, jyst fraint a hwyl a llawn cyffro. Achos mae'r llwyfan yma yn dydi, mae yna gynulleidfa fawr, mae yna sŵn, mae yna gyffro, mae hynny'n gallu cael effaith ar ni fel. O, wrth gwrs, ond mae lot o'r cobiau yma yn enwedig, unwaith mae sŵn a dorf yn dechrau dod tu ôl nhw, mae nhw wedyn yn rili dechrau, reit, tyfu mewn i'r gystadleuaeth. Ie, mae nhw'n show an off, Wrth gwrs i bod nhw, mae heddiw yn ddwrnod i show an off. Beth sydd ddod o flaen di heddiw yma ta? Wel, diwrnod y cobiau Cymreig, wrth gwrs, yw ddydd Mercher yn y prif gylch yma yn y Sioe Frenhinol, am bu fyddwn ni'n cael wledd o'r gorau sydd gyda'r cobiau Cymreig i gynnig ar ein cyfer ni yn y prif gylch. Gobeithio fydd yr haul yn dod mas, mae e bach yn chili ar hyn o bryd y cymylau, ond unwaith mae'r haul yn sgleinio lawr, o fi'n siŵr welwn ni y peth gorau gallwn ni weld. Da ni gyd yn edrych ymlaen yn fawr iawn. Cedi chwilio am dy het, a gawn ni fwynhau dy waith i yn ystod y dydd. Pob hwyl i ti heddiw yma. Diolch, Nia. Mwynha. Diolch. Eleni eto, mae modd dilyn pob dosbarth o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn eu cyfanrwydd drwy wylio'r ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, canol a de. Mae'r manylion i gyd ar yn gwefan ni s4c.cymru/Sioe. Y cyfan yn fyw ar Facebook, YouTube a Clic, ac ar gael yn fyd-eang. Cofiwch ma' 'na sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available on this broadcast and our main ring webcast. We're also offering live subtitles throughout the day. Now then, if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, press the red button. TiVo Box or Sky Q Box viewers, go into settings and use the audio selection option. Any problems at all, then please ring the S4C Viewers Hotline. A da chi siŵr o fod yn holi be di rhagol y gyn y tywydd, ond ni gael ni'r atebion i gyd rwan. Mae Steffan Griffiths yn ei ôl ar y maes. Ie, diolch Nia. Wel, darlun digon cymysg yng Nghymru peth cyntaf bore yma. Un i chi ti ar de, wel mae ddi yn braf. Heina o gymylau uchel yn yr awyr, ond mewn gwirionedd, mwg o'r holl danau gwyllt sy'n y llosgi yma yng Nghymru un nhw ar hyn o bryd. Yma'n Llanelwedd, mae'n gymylog ar hyn o bryd. Yr un yw'r stori tua'r gorllewin a'r gogledd hefyd. Ond yma'n Llanelwedd yn ystod y prynhawn, mae'r cymylau yn mynd i fod yn clirio pan fydd yr haul yna yn dymas. Mae ddi yn mynd i fod yn cynhesu eto rhyw 25 neu 26 gradd Celsius erbyn ganol y prynhawn. Nawr i weddill Cymru yn ystod y prynhawn, mae yn gymylog tua'r gorllewin a'r gogledd ar hyn o bryd. Y cymylau yma yn lledu tua'r de yn ystod y prynhawn, cymylau uchel fydden nhw, sy'n golygu mae'r heilw'n am mynd i fod rhywfaint yn fwy tesog yn erbyn ganol neu hwyrach prynhawn. Cyfnodau braf yn mynd i fod ar draws Cymru gyfan. Eto'n teimlo'n gynnes fel i fi sôn 25 neu 26 gradd Celsius i'r dwyrain a'r de ddwyrain 20 i 24 gradd Celsius i weddill Cymru. Nawr hyn o dros nos fydd hi'n glir ar draws y wlad. Y gwyntoedd yna yn gostegu hefyd sy'n golygu fydd hi'n noson fwynach ledled Cymru heno, y tymerydd yna yn aros yn y ffigurau dwbl, ddim yn dysgu'n fawr is na rhyw 10 neu 11 gradd Celsius ar isaf sy'n golygu bore fori. Wel, mae ddi yn mynd i fod yn fore braf, unwaith yn rhagor digon o heilwyn ac awr las yn mynd i fod ar draws Cymru. Erbyn prynhawn fori, fydd hi yn cymylu rhywfaint i'r dwyrain o'r mynyddoedd, gorau'r heilwyn felly yn mynd i fod i'r gorllewin. Ddigon posib prynhawn fori tua'r de ddwyrain, mae'r tymerydd yna yn mynd i fod yn cyrraedd rhyw 28 gradd Celsius ac eto'n cyrraedd canol yr ugeiniau i weddill Cymru, felly'r tywydd braf a cynnes yn parhau. Diwrnod braf, diwrnod poeth eto fan hyn y prynhawn yma felly ydy o'r gorau. Be di dy hanes di heddiw yma ta? Lle ti am mynd i grwydro heddiw ta? Wel, fi'n mynd i grwydro gael y steps mewn unwaith yn rhagor. Digon o rheini dros y dyddiau diwetha, felly mae'n siŵr ai fi heb fod eto i'r chwith o'r ardal goedwig, y llynnoedd, i'r ardal tractorau'r machines a'r rhein i gyd. Deulu ffarm. Ydw. So, a'i edrych, achos ma' nhw'n eitha impressive, felly... O'n i'n mynd i ddeud checkbook ond dyn ni, mae'n bodoli ddim yn mynd i ddeud gobeithio bod gen ti checkbook o fawr, ond dyna di, cerdi grwydro'r fan yna. Dwi am mynd i'r neuadd fwy, dwi'n gwybod fod ti'n hoff iawn o fanno. Mae'r awdures myfanwy Alexander yn disgwyl amdana i yn y fan honno i sôn am y cysylltiad rhwng bwyd a llenyddiaeth.
Oh, great. So ni'n meddwl sy'n mynd Diddorol, Oliver ie. Twist, so please, Ie, ie. please, I want some more. A Gawch chi rhywbeth nôl i fi. Ie, mi ddoi rhywbeth yn ôl i ti. A dwi'n mynd i gael golwg hefyd ar y gwaith llaw yn Neuadd Morgannwg. Felly fydd pawb yn brysur yn ei wahanol gornel yn ystod y dydd yma ar faes y sioe. Ond da ni rwan am fynd draw i'r prif gylch at y ceffyla. Croeso nôl i ran ddeheuol y prif gylch, le ni'n edrych ar y merlod Cymreig, yr adran B. Maen nhw yn ymddangos am y tro cynta le ni yn y prif gylch. Fel yr arfer ar ddi Mercher, dyna pryd mae'r adran B yn cyrraedd. Ac wrth reswm yn dechrau gyda'r stoc ifanc, yr ebolion blwydd. Yn cadw cwmni finne heledd cynwal, mae Rob Jones. Dy adran D yw adran B. Mae Margaret Edwards, neu Margi, yw ffrindiau, fel dy ti'n gweud. Ti'n ffrind erbyn nawr, ti di gweud. Yn beirniadu, Magi yn y gwyrdd wedi tynnu nhw mewn ac yn dechrau edrych yn fanylach. Ac ar hyn o bryd, dyma'r ceffyl sydd yn gobeithio mynd i ennill Helyn Run i Brydfa Helyn, Dewi a Arian Evans. Yn credu mae'r hysglymau yn wedi cael ei gweld yn y cylch, ond mae fe yn dwylo y mab Arwyn Brydfa Helyn. Helyn Run yn ennill y dosbarth cyrta am yr ebol gorau yn y sioe frenhinol adran B. Dyw Margaret Edwards ddim yn waren byty? Na, dwi ddim. Mae wedi bod digon ffas. Gareth Roberts yn ail, Phil Burns Rocketman, ac yn drydydd yw Coulthorpe's Commander i Mats a Cecilia Olsen. O ti'n sôn gynne am pa mor ddiddorol yw'r dosbarth yma gyda gymaint o wahanol wad. Tipyn o wad tramor hefyd. Ia. Felly mae'n ddechrau difyr gyda'r dewisiadau mae di wneud. Wel, mae'r enillydd dim byd i wneud â tramor. So... sy'n yn ychwanegu yn union. Mae'r Cymru yn ennill. Sy'n ychwanegu at y stori mewn ffordd. Wel, mae odi. Mae'r gorau still gyda ni'n o wlad i'n heledd. So, yn yr ail adrydydd yn gyffyle a rhyw gymdeithas a gwlad dramor. Ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa, a mae yn swyddogol, Helyn Rhun yw ebol blwydd buddigol yr adran B, Merlod Cymreig, llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw i gyd.
Wel, bore da I chi yma o gylch y gwartheg ar fore dydd Mercher. Dyw'r hael ddim allan eto, ond mae ar y ffordd a mae yna gystadlu twym iawn I ddod hefyd bore yma. I ni'n cychwyn gyda'r bychesu godro wrth gwrs a'r heffrod ifanc sy'n gyda ni nawr, y pare sydd o'n blaenau ni. A dwi'n cael cwmni Rhys Morgan bore yma o fferm Tyn Beili, Llanrystyd, un o ffermwyr mwyaf blaenllaw Ceredigion pan mae'n dod i'r gwartheg godro yma. Rhys, bore da? Bore da ifanc yn golew. Wy dda iawn, a mae'n bore bach perffaith I ddangos y gwartheg yma, Rhys. Dwi ddim rhy both na gwi. Yn dwi mae'n bore perffaith i'r job yma, ddim rhy boeth a odi, mae'n bore perffaith a gweud y gwir. Ac y dosbarth cyntaf sy'n ma, Rhys, yw yr heffrod ifanc. Ond cyn I ni sôn am yr heffrod, wyt ti Rhys yn godro fyna ar y ffarm yn Tyn Beili. Sonia chydig bach am beth sy'n da chi fyna I gyd adre? Ie, ni'n godro rhyw 180 o wartheg Holstein fwyaf. Ie. Un o ddwy eisiau yn y mix na. Ond Holstein fwyaf, lloi ar flwyddyn a ni'n gwerthu llath wedyn ni fenfad I arfon yn y gogledd. A wedi bod yn gwylio'r cystadlu ddo, beth o ti'n meddwl o'r gwartheg gwylwn I ddo, achos wrth gwrs mae pencampwriaeth y fyw chodrore I ddod nes mlaen heddi. Safon anhygoel yma. Safon anhygoel Ifan. Wel, a gweud y gwir, o'n I adre ddo, so watches I lot o'r judge ar yr teledu yna fe. Oedd chi coverage gwych o'r teg. Diolch fawr iawn. A wedyn, oedd yr cwpl o'r rhain aros mas na fyw Holstein, y hether llath Holstein. Oedd honno'n gracr yn dod. Oedd honno'n, dyn ni'n mynd o cael honno adre, gweud y gwir. Oedd y safon trwyddi draw yn wych yna fe. Ond yn dangos chydig bach yn lleol, Rhys, wedi bod yn dangos yn y sioe bach yn Llanila ar Aberystwyth ac yn y blaen? Dangos bach yn lleol, ti'n bod yn fe? Llanila ar Aberystwyth, wedi wedi Talabont, wedi bod unwaith I ddwywaith wedyn. Ond chi bod mae'r ymroddiad mae'r rhain yn rhoi dod o'r gwartheg lan I fydyn, 2-3 step yn uwch eto yn y fe, o'r teg nhw. Eriod wedi ystyried felly dod i'r sioe, neu? Na, dim ond fyny, na. Teulu'n ifanc, da fi gwaith adre, chi bod, na. Ond mae lot o ymroddiad yn rhoi, mynd I fynd I rhoi y gwartheg. Amser dychryn yn fewn i'r job. Chi bod, mae'n amser dychryn, byddech chi rwy'n reid y gwaith adre yn lle chi wedyn, a mae rhain o'r teg, maen nhw'n plano misoedd mlaen yn llaw I ddod o'r gwartheg. Ond dim just amser cyn y sioe, ond ni'n sylwi fyna nawr bore yma lan yn y shed wartheg. Yr amser a'r gofal sydd angen ar ôl cyrraedd yma, just cadw'r gwely'n lan ac yn sych yn I paratoi nhw'n golchi neu siŵr bod nhw'n bwyda yr amseroedd iawn. Mae'r gwaith ar ôl cyrraedd mae'n 4 awr ar 20 y dydd. Mae'r gwaith ar eich yn iawn I cadw'r gwartheg yn y condition ma, mor lan a cadw nhw'n cŵl yn y gres. Chywod, mae digon o waith I edrych ar ôl heffrod mae'r gwartheg godro wedyn. Chywod, lefel yn i'w eto, chi'n siŵr bod y llath ar y gwartheg yn barod I sioean drwy'r ar ôl ni, mae fe'n lefel yn i'w eto yn fe. Ydy, na, mae'n waith ofnadw. Na, dyn ni'n cap off nhw. A'r dosbarth bach yma nawr, Rhys, yr heffrod ifanc. Heffrod y dyfodol, dwi'n meddwl maen nhw'n galw'n dyfer dosbarthiadau yma nawr, y future pairs, a mae'r brydiau sydd gyda ni nawr. Mae'r Holsteins yma, mae'n y Irshires yma, y Jersey, y Burgorn a hefyd y Brown Swiss. Ddechreuwn ni te gyda'r Holsteins, efe, ni'n gweld ar y ochr dde y llun fan hyn nawr. Beth am rhain dy, Rhys? Par, mae nhw'n ddwy hether arbennig sy'n ni'n gweud. Mae nhw'n gywir iawn. Mae'r top line, da chi, mae'r dwmder y corff. Cerdded yn dda o'r deg. Falle ddim yr par mwyaf ydych chi'n gweud. Chybod, mae un bach yn hennach na llall, dyn ni'n gweud, fe. Ond eto, chybod, mae dyfodol disglair i'r ddwy yma. Yr un goch yn edrych, un fan mowr o'n fe. Os o'i coch I fel chi adre? Un neu ddwy, oes, un neu ddwy. Mae nhw'n rhywbeth bach wahanol I edrych yn ymwore. Ydy, maen nhw ti'n iawn. Change bach. A wedi, mae da ni'r ddwy Irshire fach yn dod i'r llinell. Eto, yn ddwy hether neis fel unigolion, falle ddim cweit yn bar o ran maint ac yn y blaen. Dwy hether bach, digon cywir sy'n ni'n gweud, bach o bwer trwy'r chest na, a maen nhw'n cerdded digon da, dyn, war teg. Dwy hether bach digon cywir, de. Ddwy jersey fach nawr yn dod mewn i'r llinell. Mae'r ddwy yma, Ifan, yn dwy stylish iawn, mae'n gweud, a maen nhw'n bar da. Gon nhw fan hyn nawr. Ydy, maen nhw'n rhai neis o gwir,
Dyna chi'r lled na yn y muzzle, yn y trwyn, mae lled am yn trwyddi ar y teg, all the way i'r rymp, a maen nhw'n dwfnder y corff da'r ddwy nhw, maen nhw'n bar da, sy'n gweud, siawns da nhw. Mae rhaid i dal yn llygad i pan ddysyn nhw mewn rhys y byrgorn. Dwi'n hoff iawn o'r rhaid, mae rai fi, maen nhw'n... Fel wedi'r llais, maen nhw fel two peas in a pod, yn nhw. Adyn, mae nhw rhys. Maen nhw. A maen nhw'n cerdded mor dda sy'n bwysig i'r bryd yma, bwysig bob bryd yn y fe. A wedyn, a maen nhw'n dwy hethau bach bwerus iawn. Ie, Tom a Rhian Lucas a Tilly Howells sydd gyda ni fan hyn. A wedyn y Brown Swiss yn cwblhau y llinell. Dyna nhw fyna nawr y ddwy Brown Swiss sydd hefyd yn ddwy'n gyfartal iawn. Mae dipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma. Felly dowch nôl ato ni i weld le mae'r garden goch na'n mynd yn y man. Croeso ato ni ar y bore dydd Mercher mawr yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Mae gennon ni gystadleuaeth o blaenau nawr sef rhagras cneifio peiriant yn yr adran hun. Mae'r safon yn cynyddu rwan ar ddydd Mercher. Ac mae'r her hefyd yn cynyddu fel mae'r diwrnod yn mynd ymlaen. Pwy sydd gennon ni ar y bwrdd ar hyn o bryd? Wel, ar un mae Gito Jones, Will Rhys ar 2, Alun Evans ar 3, Martin Williams ar 4 ac Adam Cillian o Weriniaeth Iwerddon ar 5 draw yn y pen draw ar 6 wedyn Jonathan Howells. Felly dyna nhw, mae'n 4 oen yn y gorlan. Dyna ni hanner ffordd trwy'r ornest yma ar hyn o bryd. Golwg ar, dyna ni, Alun Hedd Evans y fanna Olan Uwchlyn yn rhoi yr ail oen ei lawr i gael ei beirniadu yn y gorlan gefen ac allan y fo efo oen rhif 3. Felly Gwyn Benyw sydd yn cael ei cneifio fan hyn a mae'r heini o'n i'n gwylio nhw'n cyrraedd y bore yma yn dod allan o'r loris na yn llifo allan o'r loris na yn hollol berffaith yn gyson bob un fel pin mewn papur, bob un fel ei gilydd ac dyna beth da ni isio yn y cefn ydy gwastadrwydd fel bod yr her yn y blaen fan hyn ar y llwyfan mor deg ac sydd bosib ac mae'r rhywun yma yn ardderchog i'w gweld chwarae teg a dyna ni ar stondin rhyw 5 o fanna Adam Cillian y Gwyddel allan efo'i drydydd oen felly 3 allan ar hyd yr hes rwan. Pwy fydd y cyntaf ar y stodiau hirio? Mae Alun Hedd yn fan hyn ar y stodiau hirio ar ei drydydd oen. Will Rhys hefyd, Gito Jones hefyd, Martin Williams sydd yn troi'r gornel wan eisiau rhoi rhyw chydig bach o drawiadau eto cyn rhoi yr oen yna i lawr ar gyfer y stodiau hirion. Adam Cillian ar ei holi rhyw chydig bach ac yn y pen draw Jonathan Howells yn troi rwan at yr ochr ddwytha o'i drydydd oen. Felly mae'n edrych debyg bod Jonathan Howells wedi ennill y dydd o ran cyflymdra ar Alun Evans ar hyn o bryd, ond mae yna un oen ar ôl yn y gorlan ac mi all popeth newid yn sydyn. Mewn ar 2 ohonyn nhw, Jonathan Howells, Alun Hedd ar 5 wedyn Adam Cillian oedd hwnna. Mae'r gwres yn tasgu yma, mae'r chwys yn dechrau llifo yma yng nghanolfan Gneifio Meirion yn y bore fel hyn. Dyna chi felly ar 4, Martin Williams ydy hwn, ychydig o stodiau ar ôl gen y fo ar oen y rhif 3, ond eisoes yn y pen draw na, da ni'n gweld Jonathan Howells yn cael hwyl arni ac yn mynd rownd y gornel gyntaf na, rhoi'r oen na lawr, wedyn stodiau hirion y fan hyn i Alun Hedd a Will Rhys, 6 unwaith eto ydy Jonathan Howells, ylwch chi, mae o'r chydig bach ar ei holi herbyn hyn, lle mae Alun Hedd arni. Alun Hedd yn edrych yn arbennig o dda ar hyn o bryd, ydy chydig bach o stodiau gyda fo lawr y goes ddwysa na, y pen moel yn y pen draw o Jonathan Howells, ond Alun Hedd sy'n mynd i fynd â hi, Alun Hedd Evans. Pwyso'r botwm coch na Al, reit da, llongarched y mawr, Alun Hedd Evans yn gyflyma yn yr rhagras yma. Digon i ddod eto ar S4C. A cofiwch hefyd, yn y prynhawn mi fydd William Evans yn ymuno â mi, Alun Elidir, i ffrydion fyw yr holl gystadlaethau mawr yma sydd ar y dydd Mercher yn y sioe fawr. Dyma chi stondin i dynnu dŵr i'r dannedd, stondin y mel, a dwi wedi ffindio dyn lleol, dyn prysur, a dyn hapus iawn, mae swn i'n dweud. Ydy, wedi ennill llawer o gobrau eleni am yn y sioe frenhinol Cymru. Chwarae teg, a dwi'n gweld y gardia dim bob man, Shane Llewellyn Jones ar sawl un goch, mae'n rai glas, mae'n rai melyn, ond mae gen ti stondin ma ar y maes hefyd. Ydy, yn y neuadd fwyd, mae dy fi y bu Welsh hynny stondin yn gwerthu mel wneud, yn un cychwyn yn y dre yn llafar y mialt. So mae'r gwenyn a'r mel yn lleol iawn. Ydy, mae anni'r sioe. Ti'n gallu hedfan y gwenyn fewn bron? Wel, siwr o fod, maen nhw an. So mae'r stondin, ers faint ydych chi wedi bod ar cwmni Bu Welsh? Wel, dechreuodd i cadw gwenyn pan oedd 11
11 oed, a efo'r un cwch yn yr ardd, a nawr dwi'n redig dros 200 o gwmpas yr ardal Canolbarth Cymru. Wanwyd, be, dyn nhw gyd ar wasgar wahanol hefyd? Ydy, mae yna. Weithiau dwi'n symud rownd yr crops hefyd fel borage neu mel grig lan yn y môr. Wanwyl, sut ti'n cadw trac ar bob peth? Wel, mae'n cadw fi yn brysur. Dwi'n siŵr bod o. Mae Gwenny mwy brysur. Busy bees, busy llun. Reit te, mae gen ti, gen i weld beth sy'n gen ti, mae gen ti goch yn fan hyn. Be oedd hanes hwn i gychwyn? O grŵp o'r 12 jars, mae dy fi cream tan i fan hyn, yn ystod gwobr cyntaf. Ges i 14 gwobr gyntaf eleni, 4 ail a 3 trydydd. A hefyd y gwobrau maw oedd gorau yn y sioe fi wedi ennill heddi. A mae hwnna yn fan hyn? Just draw fan hyn. Yn unig a gweld ar hwnnw? Of course. Reit te. Esbonia beth sy'n Mae'n dosbarth o grŵp o'r 5 mel wahanol. Ti'n gallu rhoi mewn i'r dosbarth. So fan hyn mae dy fi mel golau, mel dywyll fan hyn, mel chunk fyna, so mae cwm mewn fyna. Ie, a mae mel grig a sections fyna, so oedd y berniad, wi wedi siarad efo'r berniad yn y safon yn uchel iawn, dweud o ddi. So, faint oedd yn cystadlu, ddysdi bod na... Wel, oedd dros 360 o'r entries eleni yn yr adrar fel yn y sioe. Yes, Dafydd, a ti wedi dod i'r brig. Cwestiwn gwirion falle, sut bod ti'n gallu gael y lliw gwahanol? Ydy o'n neud fo'r banigion? Ie, mae'n dibynnu pa'r blodau mae Gwenny wedi bod yn gweithio. So, yr un golau fan hyn o'r crop enw borage. A mae mel o'r borage yn golau iawn. Mel borage yn oed ar porridge? Ie, fel fyna, ie. O, gwych iawn. So, mae hwnna werth ffortiwn, wan? Wel, bydd, ie. Mi'n mynd i cadw, e. Ydych chi'n rhoi samples gefn y cefn rhywle wedyn, y be? Na, mi'n mynd i cadw nhw. O, Llyn. Llon gyfarchiadau beth yna. Diolch yn fawr i ti. A pob lwc wedyn y sioe, mae'n stondyn brysur. Ydy, mae wedi bod. Diolch yn fawr. Diolch. Peidiwch anghofio am app y sioe ar gael o Google Play neu'r App Store. Cyfyrddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaetha, canlyniadau'r dydd a gwybodaeth am bopeth sydd yn digwydd yma. Mae'n llyged ni yn sownd ar ganol y prif gylch ar hyn o bryd wrth i ni edrych ar adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Y rhai hun sydd yn cystadlu ar ddimercher y cesig gwag ar adfyrch 4 i 7 oed yw'r dosbarth yma. Fy Heledd Cynwal gyda chi a Rob Jones hefyd yn edrych ar y gystadleuaeth yma, ar dosbarth. Dageil Bouquet sydd ar y brig ar hyn o bryd. Dyna pwy sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae Mrs Hamer yn dechrau fod yn tym bach yn enwog am cymeryd i amser cyn rhoi'r rosglyn a mas. Gewn ni weld yr poni fach wenna, welon ni. Dyna'r enillydd ar hyn o bryd, hi sydd ar y brig, dyma hi. I Davies Belc am Belc teuluodd, y Dageil Bouquet. Sbwrzik Hill Ffiga y tad a Dargeil Ballard yw'r gaseg sydd wedi taflu yr gaseg wag yma. Oedd Sarah Hamer yn edrych fel sy'n cerdded yn bwrpasol, felly falle byddwn ni'n gweld y safle'n aros. Cewn ni weld. Mae'r rhosglymau mas. Odi, mae'n cerdded ato fe. Mae rhywun yn teimlo ryfhad gyda nhw. Wyt ti yn mewn ffordd yn dwi ti, ambell waith mae'n gallu cymryd tyma bach gormod amser a ti'n meddwl, ond dyna fe, mae Bouquet wedi cael yr rosglyn goch holl bwysig yn. Ac yn ail wrth gwrs ar hyn o bryd, glanddornwy peanut i Bertie Watson. Rhaid cofio'r ail wrth gwrs. Gwaith da gan y gŵr ifanc sydd yn arwen Bouquet. Yn ail glanfyrnwy peanut fel y ti'n sôn. Ie, ac yn drydydd i William Lewis Rhydyfelin Seren Newydd. Dyma ni un yn y llydd gall bod, wrth gwrs mae'r ail a drydydd safle, mae hwnna'n oll bwysig fyd yn dweud ti'n bod mae bob parch i rywun sy'n cael unrhyw riban yn y linell gyntaf yn y dosbarth hyn, yn y cylch hyn. 82, the Baron or Gelding, 47.
O mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben. Mae'n gwbl glir bellach, mae dageil bouquet sy'n llawn heiddi cyrraedd y brig bore yma. Y gasau gwag fuddugol gyda'r adran hun, 4 i 7 mlwydd oed ar adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Wel, Llion, ti wedi dod yma, peth cyntaf brwydydd Mercher, i gystadlu yn y sioe frenhinol, a ti'n gadael y gwen mawr ar rifan goch. O, wrth y modd. Dangos i ar ran Tami, wrth gwrs, a fi'n siŵr bod yn blest iawn efo'r cyntaf yma. Beth yw'r gobeithion ar gyfer y gaseg yma nawr? Dwi'n meddwl bod nhw eisiau rhoi march iddi flwyddyn nesaf, gobeithio dod ei hun ôl fel gaseg fagydd. Ti siŵr fod yn falch iawn o gweld y cymylau bore, mae bach yn cwlach i redeg o gwmpas y prif gylch yma, ynddo e? Mae da chi bach mwy o redeg i wneud yn y pencampwriaethau yma'r llongyfarchiadau affo bloc. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Croeso nôl ato ni i'r dosbarth cyntaf yma yn adran y gwartheg godro yn y sioe heddi ar y dydd Mercher. Dyna chi'r beirniad Ian Collins yn ei siaced olef yna nawr o'r Llewyn Swydd Efrog fe sydd wedi bod yn beirniadu y dosbarth cyntaf i'r pare ifanc, yr heffrod ifanc, heffrod y dyfodol. Mae Rhys Morgan o fferm Timbeili Llanrystud da fi fan hyn yn gwmni o hyd. Ac Rhys, i ni wedi'n plesio gan safon y dosbarth yma, ond le wyt ti'n meddwl mae e'n mynd i fynd e?
Wel, mae'n clas dda agos yn un dweud. Mae'r jersey a'r burgorn gyda chawns dda, fydden ni'n meddwl. Chi byth gallu rhaid o'r Holsteins off wedyn, ydych chi? Ond, fydden ni'n meddwl, mae'r ddwy na chawns, y jerseys a'r burgorn. Beth ti'n meddwl am y ddwy brown Swiss eddi? So nhw fewn i'r llinell fyna nawr ar y pen pella na? Dwi Heather, ydy gwrdd o potensial, fydden ni'n dweud. Ydy, mae'r dwfnder yn y corff, a ydy, mae yn bryd sy'n symud mlaen yn fast yn dwe. Mae'n gwellan. Bryd caled, maen nhw'n gweud, yn gallu ymdopi efo tywydd eitha garw, a maen nhw'n gallu cerdded yn bell. Ydy, a maen nhw'n cynhyrchu llaeth y safon, maen nhw'n dweud hefyd. Ydy, maen nhw'n bar da, mae'n dweud. Maen nhw'n bar nis, yn gweld llun da o'n nhw fyna, yndyn ni? Ydyn, maen nhw'n. Dwi'n troi mas yn dda o'r dig. Ydyn. Ydy. Ond potensial yw'r cwbl oedran ma'n y fe ifan. Nawr te. Tan bod yr gader rhwng coesau. Dyma ni terbeirniad Ian Collins. The future pairs. I'm just going to tell you about what I'm looking for today is obviously we're judging a pair and I want a pair of very balanced, well-matching young heifers today. And there's quite a one or two mixed groups in here, but the two I'm going to tap out are the most balanced, most overall correct, stylish, and as I say, it's the balance of the two I'm going to tap out and the balance of the two in second that's going to take it there. So without further ado, I'll tap my champion and reserve. A dyma ni te, mae'n mynd I ddewis yr enillwyr. Mae'n dod at y Brown Swiss Rhys. Lwy ti mel mae'n mynd I fynd? Wel, y jersey falle sy'n ni'n rhoi arian arno, ond wedyn ni dewis y beirniad yw heddi'n fe. A nôl mae'n dod at yr Holsteins, mae'n mynd trwy'r Holsteins. Yn edrych at yr Ayrshires ac yn ôl at y ddwy jersey fach yn y canol. Rhys yn llygad y leboi. Dechrau da i'r bore i'r jerseys. Wir. Ar gil wobr i'r Brown Swiss. Da iawn. Arbennig iawn. Fel cychwyn da fel wnes ti'r diwrnod i'r jerseys a fydd I llwyddiad nhw, llwyddiad y bryd yn parhau wrth gwrs. Lot o bencampwriaethau I ddod heddi. Mae yna ddrama mawr a mae yna gystadlu brwd I ddod. Felly, edrychwn ni mlaen at yna, Rhys am y tro. Diolch yn fawr I ti. Fe lawnswyd Sioe 2026, Sioe Sir Frycheiniog, yng Ngwyl y Gelli, yr wyl lenyddol, gwyl arall ym Mhowys ynde eleni. Ac felly bore yma, da ni'n mynd I gyfuno bwyd gan bod ni yn y neuadd fwyd gyda llenyddiaeth. Ac mae yna awdures yn disgwyl amdano ni yn fan hyn, yn brysur yn sgwrsio. A fo mae'r stondin Castle Dairies, mae fanwy Alexander, sydd mor hwyl. Da iawn, diolch, bore da. Wel, ia, bore da. A mae'r sioe yma wedi ysbrydoli nofel yn barod. Yndi, ond pan dwi'n dechrau fy nofel arall, a mae yna un arall yn y shops wan. Plug, party play. Plug. Ond be dwi'n neud, dwi'n ceisio dysgu am y cymeriad. Ac dwi'n ffindio stondinau yma yn ysbrydoli fi. So, os o'n i'n eisiau creu cymeriad sy'n hoffi'r menyn Castle Dairies, rhywun sy'n deall am safon bwyd, rhywun sy'n ddim yn dilyn y trends diweddarach, gwybod beth yw stwff. Falle rhywun dybyniadwy. Dwi'n cadarn felly. Traddodiadol. Traddodiadol ac yn ddim yn mynd I gwrando I bob un llais. You've got a great character there. Na fo. Spread the love, ynde. Ond mae ddiddorol bod bwyd neu cwmnïau gwahanol fatha o stondina'n medru creu cymeriad I ti? Wel, cyn dwi'n eistedd lawr wrth y cyfrifiadur I sgwennu, dwi'n creu y cymeriad yn fy mhen. A mae rhaid I fi feddwl amdano nhw yn eu cyfanrwydd. So mae hwn yn golygu faint sydd ganddyn nhw yn y banc, pa fath o fwyd maen nhw'n hoffi, be maen nhw'n gwisgo. Ydyn nhw'n byta cig neu ydyn nhw'n vegetarian? Yn union. Pa fath o bethau maen nhw'n yfed. So felly pan dwi'n eistedd lawr, bron mae stori yn sgwennu o hunan. Mae'n helpu chdi nabod. Wel, dwi yn dweud mae'n eitha debyg I demonic possession, achos mae cymeriadau yn cymryd drosodd, ond mae'n bwysig I nabod y cymeriadau, a mae hwn yn cymeriad hollol wahanol. Reit, felly dyn ni ar stodi Nonna Assunta. Buongiorno. Buongiorno. Come stai? So nawr te,
os dwi'n edrych ar rhywun sy'n prynu rhywbeth fel hyn... Sef, gwirodydd, limoncello... Ie, yn dod o'r Eidal, fyswn nhw'n dweud, maen nhw'n person sophisticedig. Maen nhw'n person falle sy'n gwahodd y cymodogion i barbecue ac eisiau dangos bod maen nhw'n chydig bach yn wahanol. A falle mae eisiau cyfeirio at y gwyliau mwythus maen wedi cael yn yr Eidal dros y blynyddoedd. Felly rhyw ddynes ydi hon, ganol oed? Dynes canol oed, fath y person falle sy'n eistedd tu allan o rwle yn y Steddfod yn yfed Sauvignon Blanc. Ti'n nabod yr un? Dwi'n meddwl bod chdi'n siarad efo hi rwan. Diolch yn fawr iawn, a salute. A wedyn, da ni'n dod... Wel, da ni'n anagos iawn at y wreiddiad i Trefaldwyn, caws a... Mae bobl yn dweud bod si Trefaldwyn yw'r prif cymeriad yn fy nofelau i. Ond mae Daisy Bank Dairy ddim yn bell o lle dwi'n byw, ac cymeriad sy'n parchu'n milltir sgwâr, fysa rhywun sy'n dod at hwn, rhywun sy'n falle'n dweud, dwi'n angen llaeth sy'n heb wedi teithio hanner ffordd trwy'r wlad, falle mae ganddyn nhw rhyw egwyddorion gwyrdd. Cydwybodol. Hefyd, maen nhw'n feddwl, os dwi'n cael y peth gorau yma yn Sir Drefaldwyn, pan rhaid i fi mynd yn bellach? A hefyd yn gwerthfawrogi'r flas arbennig sy'n cael ei wneud gan crefftwyr. Ga i ofyn y cwestiwn ta? Pob hwyl i chi yn y sioe, da ni'n symud ymlaen at ragor o stondina. Wrth i'r bobl yma, fel ydych chi'n awgrymu, gymryd drosodd. Ydyn nhw'n cael unrhyw effaith ar eich arferion bwyta neu siopa chi? Wel, unwaith, o'n i'n sylwi bod wedi llenwi'r troli efo bwyd ond i'r cymeriadau yn hytrach na plant. So, o'n i'n sylweddoli, rhaid i fi roi hwn nôl ar y silffoedd. Go iawn? Ie, go iawn. Ond os dwi yn neud hynny, mae o'n hawdd, achos mae ganddyn nhw lleisiau hunan, a hefyd ti'n rhoi nhw mewn sefyllfa a ti'n gwybod pa fath o bethau maen nhw'n bound i wneud. Diddorol, iawn. Wel, nawr te, medd. Wel, da ni'n mynd nôl rwan i oes chwedla Arthur. Swn i'n deud, rhywun sy'n dewis medd, yn rhywun sy'n eisiau rhywbeth sy'n Gymraeg tu hwnt. Rhywun sy'n deud falle maen nhw'n dyfaru bod pethau cyfoes fel cwrw wedi cymryd drosodd. So falle maen nhw'n ddiddordeb mawr yn hanes. Fyswn i'n feddwl oedden nhw'n hoffi fath o ffilm lle mae rhywun efo cleddyf mawr. A mi allai dychmygu'r cymeriad yn eistedd lawr a cael chydig o medd wrth gwylio Lord of the Rings. Falle dyn ifanc, sy'n ni'n deud. Dyn ifanc efo ddiddordeb mawr yn hanes a traddodiad Cymru. Oes o lyfr ar y gweill ar hyn o bryd? Oes. Mae nhw wastad llyfr ar y gweill. A phwyd i'r prif gymeriad? Wel, ni allai deud hynny ar hyn o bryd. Mae hwn yn cyfrinachol, ond... Be mae'n fita? Neu be mae hi'n fita? Mae hi digwydd bod yn yfyd chydig o medd. O, wel. Gawn ni rannu henw hi? Na. O, reit. Ddim to. Gawn ni gynnig llwng destyn iddi ta. Diolch. Medd melys. Diolch yn fawr iawn i ti. Hir oes. Wel, hir oes. Ac ysbrydoliaeth i myfanwy Alexander a phob awdur arall yn y neuadd fwyd. Diolch yn fawr. Diolch am y cynnyrch. Offa chi sgwennu rwan. Waw. Mae hwn yn braf. Mae hwn yn rhoi dechrau ddar i'r diwrnod. Ydy. Mae o'n fel gres canolog. Da ni'n angen hynny yn y trywydd yma. Diolch yn fawr. Mae'r canlyniadau yn parhau i ddod, ac fyddwn ni'n aros am ganlyniad fan hyn yn y gogledd, lle mae yr adran yn byw, a mae yna ganlyniad terfynol, wy'n credu? Wedi bod, mae'r beirniadu wedi bennu fe ofnodd y beirniad Simon Bigley i'r linell gyntaf i gerdded mas i gael golwg tor a tym bach o bellter, tym bach o amser i anadlu, ac nôl i'r brig fe ddath. Brynarth True Mystique. Gaethon ni ddim amser i anadlu, dath e fel la. Do, mae Simon yn enwog. Ydy, mae wedi cadw y wobr, cadw i spot ar y brig Brynarth True Mystique. Wedi cael ei magu gan teulu'r Keats, Lee Keat yn ei arwen, wrth y march Gwenllan Samson ac allan o gaseg o enw Brynarth Sweet Temptation.
gaseg wag ore. Ac eto, anodd i egluro mewn geiriau, ond nabod brydfa Llanarth ac i pawb sydd yn nabod cyffyle Llanarth, mae hon yn gaseg bydde yn... Gallet ti weld i yn cael Llanarth i fod yn syml am oedi fe. Mae'r amlinelliad yn berffaith, ydy e? Odi, mae rhywbeth anodd i wneud mewn geiriau, ti'n bod beth sydd yn egluro i fi taw dyna gaseg bydde'r biglis yn hoff iawn o. Dim gormod o geffil, ti'n gweld cryfder, trad a wrth gwrs digon o asgwrn a grand arno fe fyd. Disgwyl fel menyw a fel caseg wag, ti'n gweld mae'n berffaith ar y diwrnod. Digon o'r bola yna, digon o ddyfnder, dim rhy fain, a dim gormod eto fyd, dim gormod o bwysau. Yr ôl paratoi mor fanwl. Wel mae e. Simon y gweithio fi wrth gwrs un peth sy'n danto fe yw'r collars neu'r tac ddim yn ffito'n iawn. Perffaith ar y pen ar y diwrnod. A sicrhau bod yr hosglwm a'r garden yn saff yn y meddiant ac yn cael cwtch bach i ddathlu. Wel, ddim ar chwarae bach, mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. Brynarth Trw Mystic, gaseg wag fuddigol, yn y dosbarth 4 i 7 o'd yr adran dy. Llongyfarchiadau mawr iawn, a Lee Keat wedi wneud yn ardderchog yn dangos. Well, Lee Keat, you've made this long journey all the way from Weston-super-Mare a very worthwhile one. I saw you running around yesterday, but you've started today with a red rosette. Yes, we're over the moon, obviously. She won it as a foal. She's only done very few shows since, so to win today is just, amazing. And you bred this one? Yep, homebred. So her mother won as a mare with her at foot. Stand this. And then she won the foal class. So to come back and win again, fantastic. Almost speechless. But this one wants to go and do a bit more running. She wants to know where her friends have gone. You need to go and catch your breath. Many congratulations a full blow. Thank you very much. Thank you.
Yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer trydydd diwrnod y sioe yma ynghylch y defaid, mae unrhyw bryd pur i seldir brodorol neu gyfandirol arall na chi llon ceg. Ac yma wrth ochr i fwynhau'r defaid sydd yn y cylch ar y pryd, mae'r cynghorydd Wyn Evans o fferm Nantbyr Ceredigion. Croeso ato ni, Wyn. Diolch am y croeso. Dim problem, mae hwn yn llon ceg o'r we. Wel, mae fe'n llon ceg ydi, ond mae fe'n neud lan am y defyd sy'n y wing. Dwi'n cael defyd a safon y defyd yma sy'n y wing. Dwi'n joio'r gystadleuaeth hon, achos unrhyw bryd arall yw mwy na lai yn dyfer y seldir. A mae yna ddefed yma o bob lliw a llun. Diw, mae fe'n ddalun y llygad yn dweud. A gweld y defyd yma, a fi wrth y modd yn gweld beth yw'n mlaen i fan hyn bo yma. A mae rhaid esbonio yn gynnar yn y dosbarth yma, mae yna ddau gylch. So, y rai sydd wedi credydu ni'n edrych arno nawr, a mae da ni Rosan i ddechrau, a wedyn, fel mae'n digwydd, 5 ddafad wedyn y rŵj. Ac yn y cylch arall, mae da ni 3 ddafad wedyn yr cylyd dawn. Felly, mae nhw'n llythrennog bob lliw a llun. Bob lliw a llun, a chybod, mae'n fe'n glod y pobl sydd wedi dod â defyd yma mas yn nhw. Glod mawr, achos dim peth bach yw dod â defyd i man fan hyn a cael nhw i'w fath safon i'r unigolyn sy'n beirniadu nhw'n dweud. Ni'n gweld Aled Grocot fan'na'n dal y ddafad flwydd rŵj yn y pen draw. A fe enillodd pencampwriaeth y dosbarth yma llynedd, a mae'r ddafar hon wedi bod yn llwyddiannus iawn yn barod eleni. Sioe Ucheldir yn ennill lan fyna, ennill par hynfryd wedyn gyda un arall. A hefyd wedi gwneud yn dda yn sioe Sylwebaeth. Ydy, a i wneud yn dda yn sioe Sylwebaeth, mae hwnnw'n sioe gysadleol iawn, mae gysadleol a beth yw sioe fan hyn yn Llanelwedd. Ond mae beirniad fan hyn, mae profiad o fe. Mae tipyn o profiad, mae fe'n gwybod yn gwmwys be mae fe'n edrych amdano, a mae wedi bod o gwmpas y sector defyd blynyddoedd maith. Ydy, a'r gŵr o bonheddig hynny yw Mr Alun Wyn Evans, Penllyn Tywyn. A mae fe yn beirniadu fan hyn ddoe yn yr unrhyw fryd pur i cheldir arall ac yn cael y fraint yn wyth yn rhagor heddi. A mae'n mynd trwyddo nhw achrib man yn dweud? Odi, a mae fe'n neud y waith yn fanwl iawn. A mae hwnna, dim ond yn deg yw'r pobl sy'n dangos y defyd, mae'n dweud. A ni'n gweld, ni wedi bod yn cael sgwrs gyda fe Cymru'n beirniadu, a mae da fe, oedd e'n gweud bod wedi bod yn hyfforddi ychydig bach o hoci a rygbi. A ni feddwl, hwnna'n rhywbeth bach ryfedd i ffarmwr fod yn gwneud, ond mae ei ferche a'i fadde wedi cynrychioli Cymru yn hym hoci Cymru. Wel, dyna chi glod. Wel, ydy, a mae fe'n ddyn y gymuned yn dweud. Ydy. Mae fe'n gynghorydd, mae fe wedi ennill sawl gwobl a wedi oes am ei gyfraniad i'r gymuned. So felly mae gymuned yn bwysig iawn o fe, a cefn gwlad yn bwysig iawn o fe. Wrth edrych ar y defed yma nawr sydd yn y cylch, mae'n glod i'r holl arddangoswyr, mae'n gyfle i ddathlu i llwyddiant nhw a hefyd i ddathlu cefn gwlad yn dweud. Ond mae'r diwydiant wedi bod trwy amser caled iawn yn dweud. Ydy, ni wedi cael ansicrwydd o nadw dros y blynyddoedd diwetha. O ran y polisi amaeth, ddim yn gwybod pwy gyfeiriad oedd y polisi amaeth yn mynd, a gan ffodus, goffon ni gymryd i protesto o degau mwyn tra cywiro hynny, nhw. Ond mae yna buzz fan hyn, Lenny. Mae yna buzz o achos beth sy'n dymas o Gydydd, a beth sy'n cael ei weid yn Gydydd. A gyda gweinidog amaeth neu gweinidog cefn gwlad, a fi'n credu mae fe'n codi calonnau pawb yn dweud. A mae fi jyst yn gweld gwen a gwynebau bobl o gwmpas y car show yma. A beth sy'n codi yng nghalon i gwybod, i gweld y pobl ifanc yma o gwmpas y car show, a gynedlaeth nesaf yn cymryd diddordeb yn y diwydiant. Nhw yw ein dyfodol ni, a ni'n lwcus iawn, mae yna gryw arbennig iawn dan ni fan hyn yng Nghymru. A mae yna dalent yng Nghymru. Yn sicr. Wel, ar y nodyn yna wen, o'n i adael i am ychydig o gylchadefed ac fe ddawn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y ddafad blwydd. Canolfan gneifio meirion ydy'r lleoliad a'r rhagras da ni'n edrych ar ei ar hyn o bryd ydy'r 5 dyn allan o 8
cneifio peiriant yn yr adran hun. Safon yn cynyddu, yr her yn cynyddu fan hyn. 4 oen yn y gorlan ar hyn o bryd, ac Archie McCarthy sydd ar stondin 1, Jamie Farmer ar 2, Isaac Carmichael o Seland Newydd ar 3, Ryan Mackie Jones ar 4, Wyn Davies ar 5, ac yn y pen draw ar 6, Owain Martin Jones. Mewn â ni felly yn y gorlan, mae Ryan Mackie cael yr oen nesaf allan, a mae'r cymar corlan na'n holl bwysig wrth gwrs yn gallu dal yr oen ac yn i ddalo'n barod i ddod allan, ond yr oen yna'n gorfod bod ar ei 4 troi. Diolch yn gallu troi yr oen drosodd i hwyluso y cneifiwr. Dyna'r rheole o ran hynny, ac mae'r cymar corlan yn holl bwysig. Mewn â ni ar 1 ydi Archie McCarthy yn fan yna. Ond golwg rwan ar ychydig o stodiau gan Owain Martin Jones yn fan yna. Wedi cael y cyfle dyna fo i chi. Just yn gorffan yr oen yna ac i mewn am y trydydd oen mae o. Mi ges i'r braint o'i ddilyn o draw yn sioe'r tair sir lawr yn Molfyrn, lle nath o gyrraedd y cymal terfynol yn fanno, cneifiwr taclus dros ben ac yn hadlon iawn, a nes i ofyn iddo fo, wel, mae yna dipyn o drafod ynglyn a ydy y cneifwyr Seland Newydd yn mynd i gael dod i gynorthwyo'r cneifwyr flwyddyn nesaf, a mi ddedodd o, wel, os na ddol nhw, mynd na fwy o waith i fi yn bydd. A dyna'r agwedd ynddo. Ac hefyd mi ges i'n atgoffa gan sawl un hefyd bod na gyfyngiad ar nifer y cneifwyr adeg Covid, ac eto mi gath bob dafad ym Mhrydain oedd angen cael ei chneifio. Felly mae na gryfder a dyfnder yn y cneifwyr yma yn Mhrydain yn gyffredinol ac yn sicr yma yng Nghymru. A dyna chi ar 2, un ohonyn nhw rwan, Jamie Farmer. Da ni'n edrych rwan ar y cneifwyr sydd yn cneifio y rhan fwyaf o'r defed a'r wyn sydd yma yng Nghymru sydd angen y gwasanaeth. Dyma'r cneifwyr proffesiynol. Maen nhw wedi codi fyny drwy'r rhengoedd yn perfformio yma yn y sioe fawr. 1 ydi Archie McCarthy allan yn fanna, a dros y blynyddoedd wedi adeiladu eu sgiliau fel bod nhw'n gallu cyrraedd yr adran hun. Dipyn o naid wedyn meddwl pawb wrtha i cyn cyrraedd yr adran agored, lle rhaid i chi fod yn hollol ymroddedig i'r gamp. Ac wrth gwrs, pan da chi'n sôn am yr agored fydd yn cymryd lle nes ymlaen, mae hi'n mynd i fod yn her tu hwnt 20 o wyn erbyn hynny yn y gorlan yn y cymal terfynol. Pwy sy'n mynd i orffen hon gyntaf fodd bynnag? Mae'n mynd i fod yn agos rhwng, sy'n dweud, mae Archie McCarthy ar stondin 1 fan hyn, mewn â Wyn Davies yn fanna ar gyfer yr oen dwytha. Yr oen dwytha gen pawb allan ar hyd y rhes rwan, ond Jamie Farmer ydy'r cyntaf i orffen o'r ryw chydig bach yn fanna. Llongyfarchiadau mawr i Jamie Farmer, felly gorffen y gyntaf yn y cymal yna. Wel, croeso cynnes nôl ato ni yma i gylch y gwartheg. A mae cystadlu'r gwartheg godro yn cadw fi a ngwestai yn brysur bore yma. Rhys Morgan o fferm Tyn Bailey Llanrostyd sydd gyda fi'n gwmni. A Rhys i gyflwyno chi fel un o ffermwyr godro mwyaf blaenllaw Ceredigion. Be chi'n meddwl am y cyflwyniad yna de? Wel, fi wedi cael galw'n wath. Ond i ni yn edrych ar y dosbarth yma nawr, dosbarth 7-6, i'r pare sy'n cael ei dangos gan y pobl sydd wedi i magu a'i bridio nhw, yn dyfe. Yn Saesneg, yr exhibitor-bred pairs. Ac, gwartheg o safon yma unwaith yn rhagor yn does. Wel, ydy, mae llon ring o bared yn ei eto, nos e, a mae'n tipyn o gamp bod yn wedi magu a bridio'r y pare yma'n dwi. Yn gweld y biches salfach sydd gyda ni fan hyn, yr jerseys. Par da iawn yn nhw. Ydyn, ma nhw, Rhys? Bach yn ifancach na'r par jersey diwetha, yn llodd falle, ond dal yn bar stylish iawn, sy'n ni'n gweud. Yndyn. Goi blaenau nhw wedyn, ni'n gweld Ifan Wilson. Ond y Burgorn ni'n gweld fan hyn yn gyntaf. Ddwn ni'n ôl at Ifan a'r Holsteins, ond y Burgorn gyda ni fan hyn nawr. Ti ddwy heffer fach neis eto. Mae digon o bwer yn un nhw, yn y Burgons. Mae rhaid dweud yn un nhw. A top line lefel gyda nhw a digon o le drwyddi nhw. Mae bach o steil dyn nhw wedi yn se, a cerdded yn dda. Os ma fe. A wedyn yr Holsteins. I ni'n gweld fan hyn nawr Ifan Wilson. Ie, par gyda Trigibi fan hyn efo'r Holsteins, un goch, un di. Par, maen nhw'n bar rhain, bach mwy bar yn nhw. Mae nhw'n symud yn dda o'r teg.
Maen nhw'n gywir iawn. Maen nhw'n gywir iawn, Rhys. A mae yna Brown Swiss wedi dod i'r cylch hefyd. Erbyn hyn, dyma nhw yn y cornel pellaco. Rhaid wedi ennill y gil wobr yn y dosbarth blaenorol. Ie, mae chawns yn nhw eto, sy'n ni'n dweud. Maen nhw'n bar... Oes, yn sicr, oes, ma fe. Maen nhw'n bar sy'n debyg yn nhw. Symud mor dda. Dan nhw'r dyfnder yn y corff na fi, nos e, ar y teg. So mae yna bar arall o wartheg Colsteins yma wedyn, ni'n gweld nhw yn penpella'r Cilfeithi, efe? Cilfeithi, Wyn Jones a'r teulu. Oedd ni dwy heather ar lot o potensial sy'n dweud. Ddim gweud falle yn bar o ran y maint ac yn y blaen yn dyfa, hynny'n amlwg i weld. Ond mae'n dal tipyn o gamp brydio dwy heather i cyrraedd yr safon man i wi. Ydy, heb os nac o'n i bai, Rhys. Wel, edrychwn ni mlaen te i weld le mae'r garden goch na mynd, felly dwch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. Dyna ni, ganol y cylch, yr adran A, y dosbarth yw, y cesu gwag neu adfarch gorau o dan yr beirniad Sarah Hamer. Falle bod y gesig yn wag, ond diw'r dosbarth ddim yn wag. Owen, dyddi'r diddordeb di yw'r adran A. Mae hwn yn disgwyl yn dosbarth cryf, safon, diwmerau. Ydy, tipyn o nifer. Ie, wir. Mae gyda ni'r caseg ar y brig ar hyn o bryd, y caseg Tryfel Twilight, Chris Cobley, a'r ferch wedyn Braidy sy'n arddangos, y tad Casgobred Kite a'r fam Tryfel Dion. Lliw sy'n dal all lygad, yn dywi, mae'n goeswyn. A'r lliw melyn y rown hynny. Ydy wir, ydy. Ac yn ail ar hyn o bryd, Joan Eggleton, Hope Nougat, Rookery Stardust a Suda Crystalani. Rookery Stardust, march. Mae wedi twlu cwpl o enillydd yn y sioe flwyddyn hyn yn credu yn dweud. O dan y beirniad hyn. Ie, ni wedi gweld peth o'r gwad Rookery Stardust yn bennaf trwy brydfa Hope, oedd yn berchen ar y ceffil yma, tan iddyn nhw werthu fe rhyw 2 flynedd neu 3 yn ôl am arian mawr, rhyw 11,000 dwi'n meddwl. Ie, ac yn drydydd mae ffefryn fach i fi drech ar yr handler, drech ar y mwng o wallt sydd gyda fi. Mae'n arbennig. Islyn Perlen i Sally Langford. Thistledown Oesman yw'r march ac allan o gaseg o enw Lacey Poppy. Wel, ar ôl i fi weid am ffefryn ni, gas da fi weid, mae wedi goffod yn lawr i bedwerydd. Wernderus Roswenna wedi dod i fyny'r trydydd safle, ond diwrnod Tryfel Twilight yw i, Braidy Cobley a'r Benny Digon. Yr gaseg broc yma yn mynd ar wobr gyntaf iddi. Mae rhaid gweud taw caseg wag neu adfarch hun. Mae yna 2 dosbarth yn dos yn yr adran A, gan bod nhw mor boblogedd. Dosbarth cynt oedd am anifeiliaid i lan i 7 o dwi'n credu, a wedyn dros 8 a dros yw'r dosbarth hyn. Ond diwrnod Braidy Cobley a'r teulu Cobley yw hi. Y gaseg broc yma, Tryfel Twilight. Hon wedi ennill yn y ffair eia yn y gorffennol, wedi mynd ar bencampwriaeth yr adran A. Ydy wi? Ond ddim wedi gweld i ryw lawer ers hynny, ond yn dod allan heddi a mynd ar wobr gyntaf. Sgwn i os fydd i'n mynd ar holl ffordd. Ie. A dyma ni yn yr adran A yn canol y prif gylch ar bore di Mercher. Y gorau o'r caseg gwag neu adfarch, a hynny yw y gaseg Tryfel Twilight i Chris Cobley yn dwylo profiadol i ferch Braidy Cobley. Well, Braidy Cobley, showing on behalf of your dad here, you've just won the Royal Welsh. Yeah, I can't believe it. It's absolutely brilliant. Over the moon. Is Dad here watching? He is. He's just behind, so yeah, very proud. He's really chuffed, I think. Well, I hope he is. To be honest, I think I could hear him cheering as you were pulled forward there. What's it like when you've been pulled top in there, you go out, you do your thing, and then you've got that long wait of everybody else? I think it's quite, well, it's nerve-wracking, isn't it? Because it's only one way to go, unfortunately. So when they send you back out, it is a bit daunting. But thankfully, today was a day. It was indeed. You've got a couple of championships coming up. We have. Many congratulations and good luck. Diolch yn fawr. Diolch.
Wel, dyma ni te yn gwylio pencampwriaeth parer dyfodol i'r heffrod wedi magu gan y pobl sy'n ei dangos nhw. A dewch i ni dyweli am eiliad, mae'r beirniad Willie Taylor o Cumbria yn anerch y dorf. Likewise, the next two Holsteins, they've got a lot of future in front of them, I think, because the dariness and the correctness of the conformation that they've got. Now we move to the jerseys. Again, we've got a nice pair of heifers. Jerseys and Holsteins is what I milk at home, and I wouldn't be, I would love to take any of the jerseys or Holsteins home. And then we've got two Shorthorns. Two heifers that's very, very similar. You'd almost think they've been cloned. They're very much alike. And then two beautiful brown Swiss heifers at the bottom. You've got to admire the depth of body and the power and strength that the brown Swiss heifers have got. So I'll tap my first, my champion and reserve out, and I'll say a few more words. Thanks. Wel, dyna ni Rhys Morgan o fferm Tinbeili Llanrystyd gyda fi. Wedodd rhywbeth diddorol am y burgon fyna, Rhys. Bod nhw fel sy'n wedi cael eu clono. A gweud y gwir nhw, maen nhw mor debyg yn nhw, a maen nhw'n gywir iawn. Ond y Brown Swiss sydd wedi mynd â hi a wedyn y burgorn. Wel, am ddiwrnod am bore, mae'r Brown Swiss yn cael heddi, Rhys. Maen nhw yn, a mae'r dwy heffer penny gamp ar ti fyd hyn. Mae dan nhw'r power a'r style yn y se. Di ffili mynd erbyn y judge ar dywisiau yna. Mae hwn yn glod mawr iawn i'r bryd ac yn dipyn o gamp achos sy'n lot o Brown Swiss gyda nhw yn y sioe a bod yn deg iddyn nhw. Felly mae'r ffaith bod wedi cael y gil wobr yn awr y garden goch yn y dosbarth yma yn gamp aruthrol i nhw. Wel, dim bod lot o Brown Swiss yn y sioe, sy'n lot o Brown Swiss yn y wlad. Yn y deg, yn y fe. Mae'n gamp cael y safon ma. A dyna ni'n gweld y burgorn yn dod mewn i'r ail safle'r gil wobr. Wel, arbennig. Rhys am y tro, diolch yn fawr iawn i ti. Dych chi wedi gwylio heno a pnawn da, ond bore da di hwn efo Rodri ac Angharad Mair. Yes, bo. Mr Garddio di hwn, Adam Jones, ti'n o lew? Siwriti, ti'n iawn. Ti'n mynd gwcan i fi tu ôl y planc, mae'n Sa'n byd ma'n anffodus. O, damo. Ond mae'n lwyth o bethau o'n cwmpas ni. Mae'r ardal ma'n datblygu o flwyddyn i flwyddyn, ti'n ddim prysur. Ti'n ma be, weithio pam chi'n creu rhywbeth newydd, mae rhywun yn poeni, dyma'r flwyddyn fi bethau ddim yn gwella, ti'n modd, ond leni, mae wedi dyrchafu eto. Un o'r pethau ni wedi trio wneud leni, fan hyn, ydy creu ardal batio newydd, le mae yna feicrofonau, mae yna sgyrsiau'n digwydd, achos oedd gormod o bobl dyn ni eisiau dod ma i anerch a sôn am bethau garddio. Felly fel ti'n gwybod, mae dyn ni'r dysgubor fel arfer draw fyna, ond fan hyn mae fe bach mwy hamfenol, unio trafod garddio. Dwined i plannu'r ardd hon fan hyn. Ti sydd wedi plannu o? I a Rob o Cwmni Pheasantake. Mae'n rhaid fi gyfadde, reit? O'n i wedi tyfu llwyth o fed o lysiau, a tywydd sych mae wedi bod yn heriol iawn, felly gorfod ni dechrau to. Felly maen nhw bach yn fach, ond wedi gweud ni, mae'n gweithio, ti'n modd. So beth i ni'n trial dangos ydy beth chi'n gallu gwneud gytre mewn gardd fach. Sy'n eisiau gardd fawr yno chi? Faint o seis di hwn wan? 4.8 metr wrth 4.8 metr. So beth yw hwnna? Rhyw 16 metr sgwar neu beth tebyg. Dwi'n yn lot, ti'n mo. Ond mae'n digon. Mae ti dyflodau, dy god, dy rywbob ti, dy borfa. Dwi'n ddim eisiau lot o len o ti, creu gardd fach. Allwch chi fyw ar y llysiau yma, i deulu? Wel, ti'n ma be, os ti eisiau bita trad am weddi'ch dos, gei di ddim byd gwech. Ond na, mae pawb yn gallu tyfu rhywbeth yn dyn nhw. Ond dwi'n bita lot mwy na beth sydd fan hyn, mae'n rhaid fi gyfaddau. Wel, dyn ni gyd yn dyn ni, ond mae'n edrych yn hyfryd beth yna. Mae'n hyfryd dangos i rywun, allwch chi fod a gardd fel hyn, yn cefn y tŷ yn ganol dre. O bendant, sy'n angen bod gardd fawr. A'r syniad na beth sy'n ni trio cyfleu yn y pentre fe, ac unrhyw'n rhoi cynnig gan ni, gyson ni'r Cymdeithas Ffermwyr Ifeg ma ddo, yn pwyso tato. Ond oedd i gael un tato mewn pot, oedd i fel speedy shearing iawn, yn trio gael y tato i mas o'r bwced. Oedd e'n hilarious, ti'n mo. Ceredigion nath o hi, 3.9 kilos, iawn, mwyn un bwced. Ond y math na o sport ni'n trio. Wedyn, bach mwy difrifo nawr, plannu ar ei orau fan hyn, ti'n modd. A ti sydd yn gwneud hon yn fyd? Wel, na, ac mae'n cymryd y clod am hwn. Ffamiad nursery sydd yn gwneud hwn, yn ffrind i Richard. Gath ddim lot o ddewis, mae'n rhaid fi gyfaddu. Richard, we've got to do something, medde fi. A oedd e mor frwdfrydig, ti'n meddwl, felly dyma ni'n cynllunio meddwl beth gallen ni fod yn wneud, a wedyn ni greu efo hyn. Dydd Iau diwetha. Dydd Iau diwetha? Dydd Iau diwetha, o'n i'n wneud hwn.
a mae wedi dod at ei gilydd, a ti'n mo, beth sy'n dda, mae ffamiad nyrsys a Pheasanteg fel y cwmnïau, mae'r ddoi ohonyn nhw yn ennill air yn y sioeau mawr, ti'n mo, ledled y byd, ond i sioe nhw yw sioe fawr, a maen nhw eisiau bod fan hyn, ti'n mo, dyma i stondin nhw i ddweud wrth Gymru, ti'n mo, ni'n fusnes o Gymru, a mae bod yng Nghymru ac yn gweithio gyda tyfwyr o Gymru mor bwysig i ni, a na pham i fi mae'r pentre'n briliant, ac mae'n ddathliad o hynny, ti'n mo? Yn hollol, a mae o werth i weld, a mae'n ardal mae pawb yn licio dod awon hyn, mae'n rhywbeth yn ymlachiedig iawn. Na'n dos. Bod ti'n ymlachiedig iawn bore yma? Am y tro cynta, iawn, fi wedi dechrau gwynnu, ti'n mo? Mae blywiach gwyn yn dechrau dod yn benni, a fi'n credu beth yw pan mae rhywun yn gweithio ti, mysio ti fi tato ar gyfer y siow fawr, ti'n meddwl, na fi na. A wedyn ti'n bwrw mis me hefyd, ti'n mynd ammo, mysio fi blannu tato, fi bach yn hwyr, ti'n mo? Ond na, mae'n gret, mae'n gymryd o sport, mae pawb yn hyfryd yn cyd-dynnu fel un tîm. A mae'n hyfryd gweld tîm yma yn ddelfen. Diolch yn fawr ti am y sgwrs. Diolch i ti. O'n i gael paned bach falle. Ie, neu beint. Na, mae'n dweud gynnar am beint. Paned. Croes yn ôl i chi at gylch y defed ac mae'r beirniad wedi mynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn fan hyn yn osbarth unrhyw fryd pyr i seldir brodorol neu gyfandirol arall. Wyn Evans? Ie. Aled Grocot Soffrwd wedi ennill e? Ie, hapus iawn a fi'n cytuno'n hollol ar y beirniad fan'na. Mae'n castell yn dwi. Mae'n anferth. Mae'n anferth o ddawan dwi. Siwr fydd e hi fyna yn nantbyr i wyna? Wel, i wedi wir, ni yn coeti gyda... Gyda rŵs? Gyda rŵs ydyn. Ni yn coeti a mae fe'n gweithio yn dda iawn i ni. Ond mae yn castell o ddawan. Wel, diolch o galon i ti Wyn, a fe ni gael sgwrs gyda Aled. Fe enillodd pencampwriaeth yr adran yma, y llynedd a'r ddafod yma wrth gwrs, wedi bod yn llwyddiannus iawn yn barod eleni yn ein sioeau ni. Well, Aled, once again, we're back having a chat. Yeah, we're here again, yeah. Tell me, what has she won altogether with you before now? She's had 2 interbreed champions at Newark and the Royal Lancashire Show, and she's Champion Rouge at the Royal Highland and the Great Yorkshire Show. What a new! Yeah, she's been very, very, very good. She's a real show sheep, like she's stylish all the way. But every ewe or animal you grab is a show sheep. Well, keep trying. How do you get them all looking so sharp and so ready for the ring? I don't know, really. Just give them plenty of exercise, I think, is key, and not give them just the right amount of feed, try not to overdo them. I'd like to know how much sweat you've lost in this show. Quite a bit, I would imagine. Every time I see you, you're dripping. Hopefully the grass will grow underneath me now the way it's going. Aled, llongyfarchiadau once again. Thank you. Da iawn. Back. Mae'n dechrau prysuro yn y neuadd fwyd, felly dwi wedi bachu ar y cyfle yma wedi gyfarfod Lowry Jones sy'n gweithio efo Cywain, lle mae'r stondina gweddol ifanc. Pwy sy'n yma heddiw yma, Lowry? Mae da ni 4 cwmni heddiw. Mae da ni Bryw yn Brif, Bragdy Doiafon, y Bonhefel Madarch a Maverick. Dipyn o amrywiaeth a chynnydd newydd, beth am i ni ddechrau Bryw yn Brif, beth yw'r hanes? So, mae Bryw yn Brif yn cwmni o Caerdydd. Maen nhw'n cwmni te, ond mae mwy na jyst te. Mae fe profiad mewn cwpan. Mae hefyd gan denu app myfyrio a gwaith anidl. Felly, lles ym mhob ffordd ydy. Ydy. Hi Jenny, how are you? Have you got anything new for the show? I do. We've got 2 new blends. One is our Belly Balance blend, really good if you have digestive issues. And then we also have our Moon Dream, which we've done as a frappe today with coconut milk. Do you want to try it? Yes, please. Felly pa fath o gymorth ydych chi fel Cywain yn rhoi i gwmni fel Bryw yn Brif ta? Ni'n helpu gyda unrhyw beth sydd angen i tyfu'r busnes, felly pethau fel y brandio, gwaith machnata, a wrth gwrs i cwrdd â'r hynwyr wedyn i cael y cynnydd mewn I siopau gan ymlaen. That's lovely. And what are your hopes for today? So we hope we sell lots of tea to lots of people. That's what we're looking for today. But this one that you've just had, very relaxing frappe. Opposite a coffee, will chill you right out. I shouldn't be relaxing at this time of day, really. So, right ymlaen â ni at y nesaf, lovely. Dwyafon Two Rivers. Bragdy Doiafon, so cwmni o Aberystwyth, cwmni newydd. Yna gada ti gweud Emlyn yma. Da, helo, beth yw'r enw? Emlyn dwi o Aberystwyth. Wel, Emlyn. Wyneb cyfarwydd I drigolion Aberystwyth. O bosib, ie, wir. Iawn I fewn, mod i'n siarad efo Mair y Dre. Ydych chi'n berffaith gywir yn dactar? A be mae Mair y Dre yn ymwneud â busnes fel hyn? Wel, yn ogystal â fod yn Mair, da ni hefyd yn bragu cwrw yn Aberystwyth, felly da ni'n bles iawn I chi dod â bragu nôl i'r dre ar ôl cyfnod go hesp heb lot o bragu, ond na, da ni'n falch iawn o chi bragu cwrw crefft lleol yn Aberystwyth. A beth ydy'r grefft yna wedyn o fagu cwrw, o greu cwrw crefft? Wel, mae o I gyd wneud efo'r cynhwysion, cael cynhwysion cywir,
dod yna at ei gilydd yn y ffordd iawn, a wedyn bragu cwrw sydd yn o'r ardal, ond hefyd sydd yn blasus iawn, wrth gwrs. Dyna di'r prif beth, bod o'n ddim yn jyst mas wedi cael ei gynhyrchu mewn bulk enfawr. Felly pwy sydd yn ymwneud, pwy sydd yn ymhel ar creu? Ie, mae yna 5 pynnu'r rhan yna fo. Mae dwi, mae yna 3 arall yn ogystal â Chris yma sydd yn bragu. Hi Chris. Hi. What can you tell me about the beer? Our beer is really nice. It's lovely, it's Welsh, it's local and traditional. What about the two rivers? Dwi'n trio meddwl am Rheidol. Ie, Rheidol ar Ystwyth. Ar Ystwyth, wrth gwrs, Aberystwyth. Ie. Wrth gwrs. Beth ydy'r gwahanol fathau, sef beth ydy'r dewis da chi'n gynnig i ni heddiw? Ie, wel yma'n hyn, mae gen i 2 brand digwydd. Mae gen i cwrw cader sydd wedi dod o dolgellau wreiddiol, dan di ail gychwyn y brand yna. Mae gen i brand 2 afon hefyd. Felly mae gen i cwrw air yma, so cwrw eiraidd, traddodiadol, neis, ffres, gwych yn yr hael. Dan di cael digon o hwnnw. Mae gen i machlyd mawddach sydd efo chydig bach o leim yn efo. Mae jyst roed chydig bach mwy o ffresni hefyd. A chydig bach mwy traddodiadol wedyn mae gen i'r stouts sydd yn gymleth a chydig bach o driog, siocled, bach o coffi hefyd. A mae hwnnw'n lyflu wrth y tân neu eto yn yr hael. A mae gen i chwerw hefyd sy'n eto chydig bach mwy o fisged, chydig bach mwy o frag yn efo, so mae'n torri syched yn ardderchog. A beth yw'ch gobeithio chi o gael y llwyfan yma heddiw fel cwmni? Ie, wel, gwych jyst cyrraedd mwy o bobl ac bloeddio am traddodiad bragu yn Aberystwyth, pa mor bwysig oedd o i'r ardal a faint o bwysig fydd o gobeithio yn y dyfodol, a jyst gwerthu gymaint o gwrw da ni'n gallu a roed yr enw allan yna, bod dwi afon yn bodoli ac yn creu cwrw gwych. Ardderchog, wel, mynd diolch yn fawr am y sgwrs. Ac iechyd da a diwrnod da yn y sioe. A plis, helpwch eich hunan. O, reit da, diolch. A dyma ni yn berniadu ar ail ddosbarth yn yr adran B. Mrs Margie Edwards, Brydfanefydd, wedi penderfynu taw dyma yr eboles flwydd ore yn y dosbarth. A hynny yw Linksbury Fantonia i teulu'r Landons dod ger Ferryside. Ar ferch yn dyfe, Tracy Landon yn arddangos. Ar Iban Glas ar hyn o bryd. Y dyn yn y cap yn mynd nôl i'r un ardal. Ger Gyfyrddin, Richard Miller, Brydfa Heniarth. Heniarth in the groove. Y ddoi gore o'r dosbarth ar hyn o bryd. Yr un sy'n ail yn ferch wedyn i Twfeil Houston, y ceffil o Awstralia, a'r fam wedyn Heniarth Toodaloo. A heb anghofio'r trydydd wrth gwrs, Phil Burns Rococo. Milcroft Isgar Rock, mae'n drwy dyfu y tad, a Rotherwood Rambling Rose y fam. Ond dyma'r un sydd ar y brig eleni yn nosbarth yr ebolesi neu adferch blwydd. Linksbury Fantonia, mae'n swyddogol. Mae'r rhosglymau yn cael eu cyflwyno i Tracy Landon a Linksbury Fantonia. Dyma ni. Ni'n mynd mlaen nawr i'r siawns i gael llun da, wy o hyd yn gweud. Mae'n werth cymeryd muned na ddwy i gael llun da, achos ar diwedd dydd ar ôl y cystadlu am sydd bydd pawb yn mynd gydre. Dyna beth bydd ar ôl gyda ti llun dros ben tân i ei atgofio. Wel, edrych am ceffil a camed da oedd y beirniad Mrs Margie Edwards yn y dosbarth yr ebolesi neu adfarch blwydd a wedi ffindio hwnna'n glir yn yr enillydd Linksbury Fantonia i teulu'r Landons o Gyfyrddin. Well, Tracy Landon of the Linksbury stud, just south of Carmarthen there. Another win for the stud at the Royal Welsh Show. Did it ever get old? Never. You've got mum, dad, there's Laura, I saw your daughter running in the rings. It's a real family affair, isn't it? Yeah, it is, really is. Yeah. Well, I know you just said to me you are quite out of breath. You've got more running to do later. Many congratulations. A phob lwc. Thank you.
Wel, mae yna dipyn o lygfa yn blaen ni fan hyn yn does, yn y cylch gwartheg. Pencampwriaeth y tîm o dri fan hyn yn adran y gwartheg godro. Mae Rhys Morgan, Fferm Timbeili, Llanrystyd, Ceredigion gyda fi'n gwmni o hyd ac Rhys welon ni rhain yn cerdded mewn a wedodd y ddau yn ni'r un peth boes bach hwnna wartheg da yma ac yn dos e just i ni'n gweld y Holsteins fan hyn nawr ac dwy o rhain wedi cael llwyddiant yma ddoi yn barod wrth gwrs yn do. Wel, mae'n olygfa hanner yn dwi. Y tair yma flan i nawr, mae'n gwneud y champion ar y right hand side a'r heffer champion ar left, yn se? Mae'n dipyn o fiwch o'n Rhys, ond enillodd y pencampwriaeth y Holsteins do. Mae'n fiwch hanner. Ond mae'r hether ma'n llwyddo, mae dyfodol disgler iawn o flan hon, byddwn ni'n meddwl. Yr un ar y pen pella tefe. Oes, mae'n hether mor gywir. Go hi ar y chwyth o'r lluniau fyna nawr. Hether mor gywir a balance, mae lled yn y gader. Mae bach o steil lai, mae'n cerdded y dda, mae popeth yn iawn am hwnna. Cario'r gader na'n uchel braf hefyd. Mae'n mynd i fod yn, wel, fyddai'n neis gweld hon nôl, mae'n y sioe mewn blwyddyn. Wel, a bach o look fydd i'n ôl am sawl blwyddyn byddwn ni'n meddwl. Ond mae'n clas cryf ofnadw nhw. Ydy, mae'n ddosbarth cryf iawn wrth i ni weld y tu ôl i nhw wedyn. Ni'n gweld y burgor na. Teulu drysgol goch a'r tair yma. Wel, war y teg i fi nhw. Yn dipyn o glod i'r teulu bod nhw'n dod nôl yma blwyddyn ar ôl blwyddyn yn cynrychioli'r bryd ac yn dod â gwartheg o'r fath safon yma. Ydy, a mae'n glod hefyd, tair buwch sydd wedi cael ei geni ar y ffarm. Mae'n glod ofnadw. Mae nhw'n tair buwch bach stylish a mae nhw'n gywir. Mae nhw'n cerdded yn dda. Tu ôl i nhw, Brown Swiss. Mae nhw wedi cael bore da yma Rhys. Bore da, mor belled, gyda'r lloi a'r hethfrod yn nhw. Mae'r tair buwch odro yma hefyd, mae'n bleser i gweld nhw. Mae nhw'n llawn llath yn nhw. Mae nhw'n llawn llath a mae gyda chi Venetian yn y gyreirau a mae nhw'n lleithol gyda nhw. A tair buwch pwerus. Y pwer na fel wedys ti fframu'n dan i nhw. A gyn ni'n gweld llun da ohonyn nhw nawr tu ôl nawr ar cadeiriau yna hefyd yn dyn ni ar gwythiennau Venetian fel wedys ti'r gwythiennau yna'n amlwg iawn ar y gader. Ari, maen nhw'n da pwerus. Maen nhw'n cario bach o condition yn nhw. Maen nhw'n edrych fel sy'n nhw'n ffit yn nhw. Maen nhw'n tair buwch dda fladw. A wedyn yr Holsteins ni'n gweld, wel, o'n blaenau ni te, rhai cyntaf ni'n gweld o'n blaenau ni, yn y llun fan hyn nawr Wilson Tregibi sydd ar dair fuwch yma ac wrth gwrs yn enwau cyfarwydd yn y cylchoedd cystadlu. Nid yn unig yn y sioe yma ar draws y wlad a tair buwch neis dyn nhw Rhys. Tair buwch da Tregibi fyna ni, mae tair nhw'n gwerthu weld o'n y teg. Tair buwch cywir iawn. Tîm o dri, eitha balance fydd ni'n gweud. Maen nhw'n tair eitha tebyg a maen nhw'n tair o werth i gweld. Maen nhw'n gywir a mae'r steil yn perthyn nhw'n oes. O, bol bach, drach ar cadeiriau yna. Mae'n bleser i godro nhw'n meddwl. Anhygoel. Felly edrychwn ni mlaen i weld le mae'r wobr yn mynd. Willie Taylor o Cumbria yn beirniadu. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd. Dewch nôl ato ni felly, yn y man. Da chi'n ymuno ni'n nghanol hagras arbennig o gyflym o gneifio gyda peiriant yn yr adran hun y fan hyn rwan ar stondin un, mae Gus Berger o Zela Newydd, Jack Samuel ar ddau, Callum Bosley o Loegr ar 3, Kai Jones, Kai hefyd o'r esgob ar 4, Ipar Arindar holl ffordd o wlad, y basged, dyna chi anghyffredin, dwi'n mynd i gweld nhw yma o'r blaen, dwi ddim yn cofio beth bynnag, ar 5, a wedyn draw yn y pen draw, Fraser Thomas ar 6, 4 fan hyn ydi, Kai Jones, cymryd ychydig bach o ofal i orffen yr oen yna'n daclus rownd y pen ôl, cyn mynd mewn a cael yr oen nesaf gan y Cymar Corlan yn fanna Ifan Trydwyn lawr a honna wedyn gan yr basgwr Ipar Arinda fanna ac ys i gyfle i ddweud caisio wrth o fo, helo a ysgeri casgo sef diolch yn fawr am ddod i ymweld â ni yma yn y sioe fawr ac oedd i lygad o fawr yn meddwl bod yna rhywun o Gymru i gyfarch o yn y basgeg a da ni'n parchu gilydd yma yn y sioe fawr a maen nhw wedi dangos parch mawr i ni yn dod yma felly da ni'n trio talu'r pwyth yn ôl iddyn nhw a falch iawn o weld yr amrywiaeth o bobl sydd yn dod o bob cwr o'r byd i gystadlu yma un o sioeau mwyaf o ran y cneifio yn y byd yn siŵr y sioe fawr yma yn Llanelwedd rwan ta 4 yn y gorlan trydydd oen allan gan y rhan fwyaf o bobl ond
mi oedd Callum Bosley wedi dod â yr oen cyntaf i ben o ran y cneifio mewn munud a 2 eiliad, felly mae hon yn mynd i fod yn cyflym iawn. Dyma fo'r basgwr o fanna wedyn. Golwg ei hangach y fan hyn rwan ar y 3 a 4, Callum Bosley a Kai Jones. Dyma fo Kai, chydig bach o drawiadau ar ôl ar y trydydd oen gen fo lle mae Callum Bosley arni wrth i ochr o ddim coet yn ei weld o daclus iawn fanna. Na ni'r chydig o gicio fanna gan Jack Samuel, ond ar 6 golwg sydyn ar Fraser Thomas yn mynd rownd y gornel ar oen rhif 4 lle mae Callum Bosley, mae drawiad am drawiad rhwng Fraser Thomas a Callum Bosley ar hyn o bryd. Fawr i ddewis rhwng nhw a dydy gwir Agus Burger. Mae hon yn mynd i fod yn agos iawn. Eiliadau sydd yn ddi, ond y cyntaf i orffen bwtwm coch. Callum Bosley o Loegr yn gorffen yn gyntaf fanna. Chydig o drawiadau eriolo, a mi fydd Agus Burger a Fraser Thomas. Gornes gyflym dros ben yn fanna. Wel, gyfeillion yn dilyn deuddydd o gystadlu brwd. Mae nawr yn amser am y pencampwriaethau. Ni wedi gweld dros 2,000 o ddifr yn camu mewn i'r cylch gystadlu, a ni nawr yn dechrau gyda pencampwriaeth gwobr teulu Lloyd. Ac yma wrth fy ochr i fwynhau'r cystadlu yma. Mae yna wrbon heddig sy'n trin a thrafod miloedd ar filoedd o ŵyn yn ei oes. William Richards o Gas Gwent. Croes ato ni? Iawn, popeth yn iawn, ie. Fe fiwch chi'n cystadlu gyda'r Jacob? Jacob, da ni, ie. Sut ati? Yn reit dda, gyda'r cyntaf efo'r hen ddafad ac chweched efo'r oenfenio, ond o'r tro cyntaf efo'r nôl mae ers 39 blynedd. Braf cael bod nôl, mae'n siŵr. Ydy, oedd e yn. Oedd e ochr bach yn emosiynol, achos cofio beth o'n had a fi'n yn Siowan, ond na, mae'n falch bod wedi dod nôl, a do'n i'n dysgwyl ennill cyntaf, beth bynnag yn unrhyw dosbarth. Sioe o chofio. Ac yma yn y cylch nawr, ni'n gweld, mae hwn yn gysadleuaeth dwi wastod yn mwynhau gwylio, achos mae e'n gyfle i ddathlu ein bridiau mynydd Cymreig ni yn dywe, a roi llwyfan ychwanegol iddyn nhw. Ydy, mae yn bwysig. Mae'r dafad yn mor bwysig i'r olygfa. Ni'n edrych am gylch fan hyn, achos hwth wedi creu'r olygfa yma. Ac yma mae'n bwysig ofnadwy. Mae'r dafad ar y mynyddau, ac yn enwedig nawr y problemau sydd wedi bod ar tannau gwyllt yma, achos mae'n bwysig i gadw hynny, ac mae'r llywodraeth ddeall hynny yn gyfan gwbl, achos lawr yn ardal ni, mae yna tân gwyllt wedi bod yn ymyl y benni a blaen afon, ac yn gweld bore heddi ar y ffordd yn ni, mae'n ysbygu nawr o hyd. Ond os bydde y porfa'n cael ei bori fel oedd e blynyddoedd yn ôl, fi'n credu bod llawer llai o broblemau. A hefyd, mae bioamrywiaeth yn ffynnu. Chwa pan mae'r ddafad, y ceffyl a'r fuwch yn pori ar ei mynyddoedd ni. Mae'n gyfle i bioamrywiaeth i ffynnu hefyd, achos maen nhw'n rhoi bwyd i'r anifeiliaid yma gwahanol, yr pryfed ag ati. A chwa, maen nhw'n cadw'r borfa i lawr lle bod e'n mogi popeth. Ydy, mae popeth yn un iawn, efo'r grig a popeth fel hynny, ond na, mae'n bwysig a mae'n mor neis i weld olygfa fel hyn fore heddi yn y cylch yma o'r bridiau Cymreig. Achos mae'n hyfryd, dim ond y bridiau mynydd Cymreig sydd yn y cylch erbyn hyn, ynddo fe? A mae fe'n hyfryd o beth bod nhw'n cael y llwyfan yma i Sireni. Mae hynny yn bwysig, achos mae mor gymaint o'r defed wedi bod o gleddydd tramor, ond eto mae'r rhain yw bridiau Cymreig, a dyma ni yn y sioe fawr. Dwi'n gweld Mr Lynn Williams, banc talu Sir Gar yn tynnu restr fer. Oedd e yn yr gystadleuaeth hon y llynedd yn cystadlu hunan ond allan nhw'r is-bencampwriaeth. A fi'n gwybod, bydd hwn ddim yn hir o gwbl. Mae'n gwybod beth mae moyn. Rwy'n cofio Lynn amser o'n i'n fach iawn, felly mae fe'n gwybod beth yw ddafad dda, mae'n gwybod yn bendant beth mae'n fyrse. Mae fe di'n ngofio mwy am ddefed na mae lot o'n i wedi dysgu. Mae hynny'n wir. Dyma'r chweched tro iddo fe feirniadu yn y sioe. Diw. Mae'n feirniadu y defedion, y balwen, y torwen, y torddi. Mae fe'n hen lawr ni, ynddo e? Ydy. A dyma ni rhestr fer. Mae da ni y bryniau ceri wedi cael ei tynnu, y defed Penrith Biwla, mae da ni'r torwen, y ddafad Fynydd De Cymru a hefyd y ddafad Bedegri Cymreig. Dyna i restr fer, dwi'n meddwl. Ie, ac... Chi'n cytuno dyn nhw? O, a mae un arall ar y diwedd. Wel, Lynn yw'r beirniad, felly mae fe...
Fi'n gwybod mae'r rhai'r grediau mae fe wedi bod yn gysylltiedig. Dwi ddim wedi tynnu'r rheini ymlaen, felly mae fe'n fod yn digon teg i bawb. A'n gweld fe fydd Gethin Hafard y Llywydd yn falch dros ben bod y sifiot bryniau brycheiniog wedi cael ei rhoi'r ystafell. Mae wedi bod yn llywydd dda iawn i'r sioe. Mae'r sir gyfan wedi gwneud gwaith neithiwr yn dyn nhw. Mae hynny'n wir. Ar y nodyn yna, nhw'n ni adael i o gylch y defed am ychydig ac fe ddawn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill gwobr Teulu'r Lloyd yn hwyrach mlaen. Lloyd yn tasgu yn gynnar iawn yma yn yr adran goedwigaeth bore yma. Osian Williams wedi codi cyn brecwast i gadw gwmni fi. Ti wedi bod wrthi bore yma, Osian? Na, ddim eto. Jyst yn gwytio i fynd yn y pedwerydd heat wan. So fydd yna mewn 5 munud. So di cyfle edrych ar y safon wan. Sut mae'r safon di bod bore yma hyd yn hyn? Hanno ddeud, hwn fydd yr ras gyntaf fi weld. So, gan i weld sy'n yma pawb am ein. Ond mae yna wynebau cyfarwydd iawn ma, newedig o'n blaenau ni. Oes, mae gen i John o Middlewich yn Cheshire, Dewi o Bala, wedyn mae Terry'n cefndau o Penllyn. So maen nhw'n erbyn un o Holland, 2 o Czech Republic a 2 o Iwerddon a Brad Turner o Australia. So mae John yn edrych o ddyn ni'n dda ar hyn y bryd. Mae'n anodd cadw trefn efo'r handicap yma, achos mae rhai cyflyma yn cychwyn ola, a mae angen llyged yn cefn dy ben, man oes. Un yn y canol fan hyn, di troi'n barod. So mae John, mae Arjen, John, Dewi, yr boi Czech, gyd o'n bron iawn ar oel ochr. O, mae hwn, y boi o Wyniad Czech di gorffen yn y canol. Di gorffen. Dewi dal fe bach i wneud eto, mae John bron iawn e, dyna fo, di gorffen, da iawn o. Brad Turner, efo bod ar y Czech arall i ffwrdd. Mae Dewi Piw yn dal wrthi. O, Dewi, dal y fynd, Dewi! O, di bod yn fydde WD-40 neithiwr, meddwl fo, mwyn cael trio gael... O, bach all, boff wan. Dechrau blino chydig. A mae trwad. Wel dan, Dewi. Wel dan, a fo. O, mae'n gallu neud, te. Mae'n gallu neud. O, mae'n siarad gym. Os mae'n cael noson gynnar yn gwely'n deud yna fo. Oedd o'n gwely'n gynnar neithiwr, mae'n rhaid. Diolch, Osian. Diolch yn fawr iawn i chi. Nesa. Croeso nôl i'r prif gylch lle mae'n llyged ni ar yr rhan gogleddol ag yr adran dy. Y cobiau Cymreig, Finne Heledd Cynwal, ac wrth yn ochr i mae Owen Griffiths yn edrych ar y cystadlu. A Owen, mae da ti rhyw fath o galon feddal tuag at yr adran mewn, dos e? Ydy, mae hynny'n wir gyda'r cobiau Cymreig a'r adran ec nes i ddechrau. Trwy'r teulu wrth gwrs, mae gyda fi adran a erbyn hyn, ond mae yna le cynnes iawn yn ynghalon i'r cobiau Cymreig. Yn heili wedi bod yn magu cobiau ers, wel, cyn co mewn ffordd. Mae pob un cobyn sydd yn y cylch yn mynd nôl i wad yn heili, fel mae'n digwydd bod. Gwad James Rees, Blaen Wayne, True Britain a May Arthur o'i leiddwen ac yn y blaen. Felly, mae yna le cynnes iawn yn ynghalon i'r adran yma. Gyda'r dosbarth yma, cesig gwag a'r adfeirch dros 8 mlwydd ddod, ar y blaen ar hyn o bryd mae Glyn Coch Fortuna. O'r march Pennal Carwyn a'r gaseg Rothdale Fortuna. Ie, Adrian Bowen o St Clair, ger Cyfyrddin. Pennal Carwyn y tad a Rothdale Fortuna y fam. A mae wedi selio. Mae'r het i ffwrdd. Mae'r beirniad, Mr Simon Bigley, wedi penderfynu. Mae Glyn Coch Fortuna sydd yn mynd â hi eleni, sef y gaseg gwag hun yn adran y cobiau Cymreig. A Adrian Bowen yn fwy na hapus o ochrau St Clair, wel, tu allan i Gyfyrddin, ond yn wen o glist i glist. Wedi wneud i waith yn wych yn dangos. Wel, breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch yw cael tasgu o flaen yr eisteddle, a dyna'n union yw hanes Glyn Coch Fortuna heddi ac yn llawn deilwng o'r wobr gynta. Llon gyfarchiadau mowr i'r gaseg wag ag i Adrian Bowen am ddangos.
Wel, dyma ni ten agosau at ganlyniad yn y cylch gwartheg yn osbarth y gwartheg godro i ni o hyd. A'r tîm o dri, dyna chi'r beirniad Willie Taylor o Cymru, a mae Rhys Morgan Timbeili, Fferm Timbeili, Llanrwstyd a fi hefyd yn gwmni. Ac i ni di joio'r dosbarth yma, Rhys. Mae'n neis gweld, oedd hi'n braf gweld yr heffrod ifenc wrth gwrs, ond ni eisiau gweld y gwartheg yma. A fel ffarmwr godro di, ti eisiau gweld gwartheg mewn llath a cadeiriau yma'n llawn. Yr llath sy'n talu'r byle yn y fe. Mae'n mwy o bleser sy'n gweud i feirniadu i buwchod. Chi'n gweld y cadeiriau, mae gyda chi'r package y gyd nhw se, mae'r clas yma o flaen i werthu gweld eddi. Wedi yn bendant. Tîm Tregibi, welon ni fyna, trws nesau nhw wedyn David Jones a'r teulu o Dde Cymru. Morganwg, dwi'n meddwl, ynddo fe? Ie, mae hyrd lawd o'n nhw'n o bwys Newport, da'n geri, mae hyrd hanner. A wedyn mae da ni Drysgol Goch ar Byrgor yn y canol. A'r Brown Swiss yn cwblhau'r llinell. Ond na i dawelu am eiliad i ni gael clywed sylwadau'r beirniad Willie Taylor o Cymru. Examples of the Holstein breed, they're all full of milk. They've got great tops. It is a real, fantastic lineup of Holstein cows. Then we've got the Shorthorns. We've got a cow here that's had 4, a 3 and 2. And again, they're fine examples of the breed. The longevity of some of these cows. Then you come to the Brown Swiss, and one of these cows has actually had 7 calves. So it's just an example of what we've got in front of you today. So I've got the job now of deciding champion reserves, so I'll hand you back and I'll tap them out. Thank you, Willie, for that. So we're coming to the... A dyna ni te'r beirniad wedi anerch y dorf sylweddol sydd yn cynyddu bob eiliad, bob munud yma wrth i bobl lifo i fewn i faes y sioe yma'n Llanelwedd. Ac mae'n edrych Rhys lawr y llinell. Le mae e'n mynd Rhys? Mae'n edrych fel bod e'n mynd am Tregibi. Ie, tair buwch. Wel, Tregibi di mynd â hi. Tair buwch balanced ofnadw ar y teg. A mwy o grŵp o dri falle nhw. A'r Byrgorn wedi mynd ar gil wobr, llongorchiadau deulu Tregibi a Drysgol Goch. Fel wedys ti tîm o dri oedd eisiau ynddo fe i gael y cydbwysedd na rhwng y tri. Oedd y Wiltwr yn achub champion heifer a'r champion caw, a falle ddim gymaint o dîm o dri ynddo fe. A war y teg i Tregibi oedd y tair yn dîm o dri. Pan mae buwch a heifer mor dda, dy ti falle bod ni'n job cael rhywbeth i matcho'n yn y canol. Ond na, war y teg. Safon aruthrol a welwn i'r buwch wrth gwrs buwch David Jones nôl yn y bencampwriaeth nes ymlaen. Ond dyna chi pencampwyr y tîm o dri boes. Teulu Wilson, Tregibi, Aberteifi. Llongorchiadau mawr iawn iddyn nhw. Wel, teulu Tregibi, Carden Goch arall i chi yn Llanelwedd hefyd, llongorchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Yn neis gael hwnna i gweud y gwir. Tair buwch dad yn ei dwi'n meddwl am yna'n grŵp dda. Be nath y gwahaniaeth ti'n meddwl fyna nawr, achos oedd wartheg dad eich erbyn chi? Ydy, ti'n bod, Shorthorns yn neis, ti'n bod, 2-4 grŵp dda. Oedd. Ti'n bod, fi'n siŵr o'r beirniad i gweld Holsters oedd y gorau heddi. A jyst y tair ynddo fe, jyst yn gweddi i gilydd mor dda, ti'n bod ynddo fe. Ti'n bod, das i llawn llath a blwm yn cadeiriau, ti'n bod, das i roi lot o lath a mae'n dangos heddi nawr, mae'n y blwms ati yn y cader. Llongorchiadau chi, boes. Carden Goch arall yn Llanelwedd. Tipyn o gab. Thank you, Ifan, ydy. Diolch yn fawr iawn i ti. Llongorchiadau ti thefyd, Ifan, mab hefyd, da iawn, boes. Ti siwr wrth dy fodd? Rili apus, neis i ennill hwnna. Mae lot o waith, boes, i gael nhw i fan hyn. Os mae lot o paratoi i mynd o flaen llaw, ddim jyst wrthnos yma. Mae misiodd o gwaith yn mynd mewn i fe. Dechrau paratoi nhw'r llwia ac yn blwyddyn nesaf yn barod. Da iawn chi, boes, ac a gair sydyn efo'r teulu gath y gil wobr. So mae'r lluniau, ymddeiriadau, torri dros y lluniau yma. Siôn, llongorchiadau mawr iawn i chi, boes. Mor gefnogol i'r sioe fel teulu Tregibi, wrth gwrs, ond i chi hefyd fel teulu Drysgol Goch. Chi wedi bod yn dod yma, boes, ys blynyddoedd a mor gystadleuol bob tro. Ydy, ti'n bod, gathon ni sioe dda llunau, ond mae rhaid dod nôl i cefnogi pob tro. Ti'n bod, pwy bynnag gwartheg sydd gyda ti, so mae rhaid i ddod nôl. Sy'n byd yn well na'r sioe mas. A'r gil wobr yn fyna nawr, mewn dosbarth mor gryf. Oedd rhaid fod oedd y Holsteins edrych yn gret, ond fi'n falch bod ni'n cael rhywbeth amdani. Da iawn wir, boes. Llongorchiadau mawr iawn i chi. Diolch. Wel, dwi'n parhau i grwydro yn y Nia Ddwyd ac yng nghwmni Lowri fan hyn, Lowri Jones o Cywain. Beth am y ddwy stondin sydd ar ôl, da ni'n droi sylw iddyn nhw eto, beth yw'r stondina yma?
So, yr un gyntaf te, bod heddwr madar. So, mae hwn yn cwmni gyda ffocws yn o'r lles. So, yn edrych eithaf madar am lles medicinal purposes. So, mae Oscar da ni fan hyn, maen nhw'n o Gaerdydd. Hi Oscar. Hi Nia. Sut mae mynd? Now, tell me about your business. So I grow gourmet and medicinal mushrooms. I bought a couple of second-hand lorry bodies and converted them into a micro mushroom farm a couple of months ago. So big part of my business has been really sustainable. I use local ingredients from other businesses like sawdust from the guy who's on my farm, cuts logs, and turn it into lovely delicious food and medicinal mushroom products. So what are you, sorry, I'm going to come across it. What are you selling exactly? So what is this? So this is one of my substrate blocks. This is a mushroom growing kit. This one is a lion's mane kit. I've got lion's mane, grey oyster, pink oyster today at the show. Okay, so I buy this today, and then what happens? You take it home, you cut a nice big X into the front of the block. Yeah. You get a spray bottle, and you spray them a couple of times a day with water, and in a couple of weeks you'll have some mushrooms. So where would I keep this then? Oh, somewhere out of direct sunlight, somewhere with good airflow. Yeah, hallways are quite good, kitchen's quite good if you've got a spot with no sunlight in those areas. Mushroom seems to be very popular at the moment. Yes, indeed. So what's your kind of USP then? Oh, just trying to be as sustainable as possible, really. Everything right from the space I use to grow my mushrooms to my packaging is all compostable. Reusing other businesses' waste, i.e. the sawdust. I often to get things from other local suppliers as well, and turn it into delicious food. So obviously it's medicinal. It's good for the gut, isn't it? So, is it for cooking? Well, the grow kits are for cooking with, and then I've also got my medicinal mushroom capsules and powder. So I've got reishi, lion's mane, and chaga. This big mushroom here today is reishi. Wow. Comically nicknamed Lionel Reishi. I like that. So I sell them in capsules, and this is what I do. This is what I do. And you're going to be busy today, you hope? Hopefully. Well, all the best. Have a great day. I'm going to move this way. Pwy sy'n fan hyn rwan? So lawr I pwy ddysgu ni yma, Maverick. So, y cwmni ola yw Maverick. So, cwmni o'r i daman, Nia a Dan. So, cwmni sy'n gwneud beef chili sticks, llawn protein a blasus iawn. Helo Nia. Helo Dan. Da chi siŵr fod yn nabod y Dan yma. Da ni wedi weld o'n o'r blaen, dwi'n credu, ar ambell i gair rygbi Dan Lydia. So, beth i hanes y busnes, Nia? Felly, tua 8 blynedd yn ôl, dechreuon ni brynu gwartheg i'r fferm deuluol, a ni'n edrych am just ffordd o ddefnyddio'r cig a creu rhywbeth fydden ni gallu gwerthu. A fferm teulu, this is your family farm, Dan? Yeah, we're sort of fifth generation in a family farm, so I had a small herd of Welsh black cattle, and then during my career I was always eating trying to eat healthy food full of protein, so we're trying to combine my two passions, farming and sort of rugby, and having a healthy snack. Okay, felly pwy sy'n cynhyrchu'r rhain, Nia? Felly mae cwmni dyn ni Cwm Farm sy'n creu, ond mae'r cig I gyd yn dod o'r fferm wedyn gyda ni. So mae Cwm Farm Charcuterie yn creu y beef sticks I ni, ond mae'r cig I hunain I gyd yn dod o'r ffarm sy'n just 15 milltir i'r gogledd o lle ni sefyll nawr. A bati cwm hir, ie? That's where you are. A beth sydd yn yr rhain, Dan? Sorry? Beef? What's in them? What's in them? There's only 4 ingredients in them. So there's the chili flavouring, the curing salt, the Welsh black beef, and some spices, that's it. So, very high in protein. Very high in protein. There's 20 grams of protein per stick, and there's only 144 calories, so that's all that's in it. Okay. So how many of the Welsh rugby team are you seeing at the moment? We could do with eating a few more. Not So I wasn't expecting to see you here. Obviously I got a new role with the WRU now, but it's my off week, so always come to the Roy Welsh show. Do you enjoy this kind of way of life? It's busy, it's fishy, but no, I do enjoy it. It's nice to do both, so I feel very lucky. Yeah. Ond ar wahân I bobl rygbi ni, mae'r rhain, mae hwn yn fwy diach a da I ni gyd. Odi, mae fe yn, a mae'r plant yn dwlu arnyn nhw dyn ni fyd, so maen nhw'n, pryd mae dadi'n cael maen nhw'n gofyn am beef stick, a mae'n hawdd I bobl sy'n i'r gym, mae'n gyfleus, felly mae unrhyw un. Picnics? Pecyn bwyd. Mae'n hawdd I gyd. Mae lot I dod nawr o gweud, na ni'n mynd I feta nhw'n cerdded o gwmpas y sioe. A dim ond rhoi chili sydd hyd yma? Ar hyn o bryd, Ni'n gobeithio cael mwy, gwyn I gobeithio creu flavours gwahanol cyn bo hir, ond
Wel, gobeithio bydd yna lot o bobl yn dod yma i flasu heddiw yma. Mae rhaid chi droi rownd, achos fi wedi gweld beth sydd ar gefn eich crysau ti. O, ie. I gloi, dyma ni ta. Beth sydd gennych chi ddeud? Troi rownd, Dan. Deud y cyfan. Pob hwyl i chi, diolch. Diolch chi'n ymuno a ni yma yng nghanolfan Gneifio Meirion yng nghanol rhagras 6 oen yn y gorlan ar gyfer cneifio agored pob gwlad. Dyma gneifwyr weld pwy fydd y gore yma eleni. Ar un mae Alun Lloyd Jones, cyn aelod o Garfan Cymru, sy'n bellach wedi sefydlu busnes fensio, da iawn iddo fo ei hun, ddawr yn Abertawe ar cyffiniau, ond sy'n ysu i gneifio ar bob cyfle posib. Ar ddau wedyn Alex Butler ar gogledd Iwerddon, mae o, a Dyfan Jones, Dyfan Abernac, wedyn ar 3 Cami Wilson, yr adnabyddus Cami Wilson o'r Alban gyda i busnes y sheep game wrth gwrs, yr dillad ffarmio, a wedyn mae Sasha Bond i fod ar 5 wedi methu cyrraedd y bore yma, Hisen Gyn ddeilydd yr tawl record byd, draw yn y pen draw o Loegr, wedyn mae Henry Mayo. Felly dyna nhw i chi, y rhai sy'n herio i gilydd ar y cymal yma, cymal 3 meddrw gen i ydy hwn, allan o ddwsin, felly nifer sylweddol 72 o gystadleuwyr wedi dod yma mwyn herio ar gyfer bencampwriaeth yr agored. Sut mae'n edrych felly, efo 4 oen allan ar hyd yr hes y blaw. Dyfan Jones yn gorffen y dwytha, trawiad y dwytha ar hyd drydydd oen y fanna. Dyma ni olwg y fanna ar Henry Mayo oedd hwnna. Sbiwch trawiad am drawiad bron iawn y fan hyn rhwng Alun Lloyd Jones ac Alex Butler. Ond dwi'n meddwl bod Alex yn mynd i ennill y dydd o ryw chydig bach arno fo a rhoi'r oen lawr 1-2-3 lawr a hi. Na, wir ddiw i chi. Mae'r ddau ohonyn nhw wedi gorffen ar yr un pryd. Felly dangos cymaint fedrwch chi wneud, cymaint o amser fedrwch chi ennill trwy rhyw fanylion bach ar y lefel yma o gystadlu. Mae hwnna'n eithriadol, hwnna'n drawiadol i fi. Alun Lloyd Jones yn fanna mynd am y tansail na rwan. Ie, 1-2-3 fyny'r cefn a gwneud siŵr bod e'n gallu gorffen yr oen a'n gyflym ar yr ochr arall ac yn rhwydd. Chydig o stodiau ar ôl gen Cami Wilson y fan hyn, y cyn blismon sydd wedi troi'n ffarmwr ac sydd wedi troi yn gneifiwr ac wedi creu gyrfa ar y cyfryngau cymdeithasol sy'n llwyddiannus iawn iddo fo. Felly, ie, a neis i weld o yma yn cyfrannu at y spectacle o gystadlu yma yn y sioe fawr. Henry Mayo oedd hwnna mewn am yr oen rhif 5 yna. Felly, ie, 5 allan ar hyd yr hes y rwan. A pwy sy'n mynd i fynd rownd y gornel ag gyntaf? Wel, sbiwch ar Alun Lloyd Jones ar stondin rhif 1 yn gorffen yr stodiau yna ar yr ochr dalu. Drws nesaf iddo fo, Alex Butler, yw chydig bach o drawiadau ar ôl, felly mae Alun Lloyd Jones yn ennill y dydd ar hyn o bryd o ran cyflymdra yn sicr lle mae'r Albanwr Cami Wilson arno. Dyma fo ar hyn o bryd yn troi'r gornel welwch chi ar gyfer yr ochr gyflog, yr chydig bach o gyflethdod dan y gesel y fanna ganddo fo, ond dyna fo, tacluso dan y gesel y fanna ar y gair ac wedyn chydig o stodiau hirion o'r holl ffordd o'r asgwrn cefn i lawr y goes na ac un arall i lanhau a wedyn 1-2-3 a lawr a hi mewn a fo ar gyfer yr oen diwetha lle mae Alun Lloyd Jones ar ei sbiwch arno fo wedi troi'r gornel yn barod ac yn chydig bach dan y gesel iddo fynta ystod hir lawr y goes na rwan, dyna hi wedi glanhau allan o fanna. Ie, Alun Lloyd Jones yn rhagor i fan hyn o ddigon ac yn edrych yn gyfforddus iawn yn pwyso'r botwm coch na yn bell ar y blaen bellach. Dyna chi safon. Henry Mayo fydd yn nesau i orffen o Loegr, dyma fo yn gorffen. Felly, Alun Lloyd Jones a Henry Mayo, y ddau gyfle yma yn y cymal yna. Digon i ddod eto, cofiwch, cyn i ni orffen y cystadlu yma yn y sioe fawr. Nôl yn ni nawr i'r canol at yr adran A, ac ni'n edrych ar ddosbarth, y gaseg, fagu a'r ebol. 19 wedi cofrestru yn y dosbarth arbennig yma. Ie, a'r beirniad, Sarah Heimer, ni'n gweld i yn y pinc heddi, a'r het. Dyma ni Alun Hughes ar y brig. Gyda'r gaseg, ie. Ie, Seren Annwyl. O Ynys Môn. A mae'r het wedi ddiosg. Wel, bydd yn gyflym, yn dod. Felly, Bryn Rodin Derwyn y Tad a Godebog Lady Ann. Felly, yr wobr gynta yn mynd nôl i Ynys Môn.
Alan Hughes yn arddangos, Shea Price wedyn wrth ben yr ebol. Felly dyma'r gaseg fagu ifanc, sef y gaseg 7 mlwydd oed neu llai. Mae'r dosbarthiadau yma yn gallu bod tymed bach mwy swnllyd gan bod yr ebolion yn dod mewn gyda'r fam. Ie, mae hynny'n wir, a ti'n aml iawn yn gweld y cesig yn fwy ffres wedyn, yn fwy siarp, oherwydd maen nhw'n tynnu at yr ebol. Os ydych chi'n mynd ar ebol bach yn bell, mae'n tynnu'r clusen ymlaen yn diwedd, a ti'n gweld y gaseg yma'n edrych am yr ebol. Ac yn gallu bod o fantes pan yn dangos. Yn sicr, mae'n fanteisiol iawn cael ebol wrth gaseg, oherwydd mae'r gaseg yn lot fwy ffres wedyn. Ti'n gweld y gaseg yn tynnu at yr ebol y foment yma. Shea wedyn wrth ben yr ebol. Ond Alun. Y gaseg yma wedi ennill yma yn y gorffennol hefyd i Alun. Alun yn arddangos cobiau Cymreig, Adran Ec. Fe ath o'r bencampwriaeth ar Adran Ec y llynedd fel mae'n digwydd. Sgwn i os fydd yn mynd ar Adran A eleni. Lle mae'r bridiau gyd yn mynd a'i fryd. Ie, pob un heb law mae'r Adran B ar rhanfryd fel mae'n digwydd. Ond yr Adran A yw ei stori ar hyn o bryd a llon gyfarchiadau mawr iawn iddo fe. Wel, mae'r het wedi ddiosg ac yn derbyn y gamoliaeth a'r gymeradwyaeth. Mae godebog seren annwyl o frydfa Rhydeilian. Llon gyfarchiadau mawr iawn i'r gaseg fagu yma yn yr Adran A. Ac Alun Hughes yn mynd ar wobr yn ôl i Ynys Môn.
Croeso nôl i chi at Gylch y Defyd ar gyfer cystadleuaeth. Ie. A rwy'n cyd-fynd pwy bydden ni'n meddwl, o'n i falle Cerrys ar Torwen hefyd, maen nhw'n reit dda hefo'r biwlas yma ar fy hunan, ond gewn ni weld. Mae'r Cerrys yn smart iawn, wastad yn edrych yn smart, ac mae'r Torwen ychydig bach yn wahanol, ond gewn ni weld. Bryd y beirniad yw'r Torwen, ond mae hwn y beirniad yn wedi cadw llu o frydiau yn ei oes, yn dweud. Torwen, Torddi, Balwen, Cerry, mae wedi cadw bach o bopeth. Ond, fel chi'n gweud am y biwla, mae dyn nhw track record go dda. Oes. Mae nhw wedi ennill 6 allan o'r 12 sioe diwethaf yn y gystadleuaeth hon. Na, maen nhw'n grŵp reit dda, maen nhw'n matcho ei gilydd yn reit dda. Mae'r Cerry yn smart hefyd, ond ni'n gwybod mae Lynn wrth gwrs ffefryn neu falle yw'r Torwen, ond gewn ni weld. Mae fel beth ar fwy o bwer da ni'n dod yn y biwla, a mae'r Cerry'n smart ofnadw. Mae wastad yn smart. Maen nhw wedi bod yn mor llwyddiannus mewn cystadlaethau fel yn yr Great Yorkshire o bethau. Maen nhw wastad yn smart fel chi'n dweud. A mae'r Torwen eto, maen nhw'n gytbwys, maen nhw'n grŵp. Na beth yn bwys, achos ambell o grŵp, oedd y Banau Brycheiniog, y defyd hynny yn reit dda, ond ni'n meddwl falle roi'n benio chydig bach yn wan, o'n i'n meddwl, ond mae'r rhain, dyma'r ffefryn fi ar hyn o bryd, ond gewn ni weld. Y Penrith biwla. Ie. A hefyd, mae rhaid edrych arnyn nhw, mae wynebau nhw hefyd yn gytbwys o ran y matcho'n dda, yndyn nhw? Ydyn. Ni'n gweld Anwen a Aled blaen bodau yn dangos nhw. Mae nhw'n edrych ar y beirniad nawr yn trio gwneud popeth yn ei gallu i ddangos y bryd ar ei gorau, chwarae teg. Stocfyn o fri. Mae hynny'n wir. Mae pawb sydd yn y cylch wedi gweithio mor galed yn dyn nhw i baratoi rhain. Mae dros 2,000 o ddefed ac mae'r rhain brydiau Cymreig yw'r rhain. A ni'n sefyll fyny'n reit dda yn erbyn y brydiau eraill. Ac fel rwy'n dweud yn gynharach, mae'r ddafad yn bwysig i'r wlad yma. Ydy. A'r Cerry wedyn, yn reiddiol o'r dre Cerry, sydd ar y ffin. Ond maen nhw yn smart, maen nhw wastad yn smart. Falle mae dibynnu, ond... A Stephen John, sydd yn dal un o'r Cerrys, fyna mae fe wedi ennill mewn campwriaeth ryngryd grŵp o dri lan yn Lancashire. Rhyw bythefnos yn ôl, felly maen nhw'n gyfarwydd â chyrraedd y brig. Wel, ydyn, maen nhw yn smart o'r Cerrys. Ond fel chi'n gweud, mae Lynn y slygadur y biwla. Sai eriod wedi gweld y gŵr fonhedig sy'n beirniadu'n edrych mor sirius, fel mae Gwyn newydd ddweud. Mae fe wastad â gwyn ar ei wyneb fe, ond mae'n sirius heddi. Mae'n penderfyniad pwysig, ond yw e? A mae pawb wedi wylio fe. Ydy, mae hynny, mae nifer o bobl amgylch y cylch mae bore heddi. Ac mae'n bwysig. Fi'n gwybod fel beirniad, mae rhaid i chi fod neud yn siŵr bod chi'n... Ond barn y beirniad yw e, felly'n credu bod e'n gwneud y penderfyniad, fi'n credu. Iawn, mae fe'n cael gafel yn ei ffon. Mae fe'n camu nôl, yn barod i fynd am i bencampwr. Chi dal yn aros gyda'r biwla? Fi'n credu hynny, ie. Mae'r dorf wedi distewi, pawb yn eiddgar i weld lle mae am osod i ffon. A fi'n gwybod, wneith cadw ni gyd ar flaen yn trad, tan yr eiliad olaf. Wneith ddim rhoi unrhyw gliws i ni. Na. Pawb wedi mynd yn tawel. A chi'n iawn! Rhaid, na ni, Wel, o'n i'n mynd ysgol na. Biwlas wedi gwneud i. Na ni, diolch yn fawr i chi. Na ni. Reit, oce, na diolch. Diolch iddyn nhw'n to. Beth o'ch chi hwnna? Spot on. Anwen, siop o warchiadau. Da iawn ti. So beth yw e? Chi di ennill sawl gwaith o'r blaen? Special, ie. I ennill at ni fel, dwi di magu'n hyn yn special. Ond i dy gym, e? Wel, mae watcho'n telig ni ffwl. Wel, yn blawdrodau, ydych chi fod yn brawd iawn ohona ni. Gwaith tîm ar ei orau, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Dwi'n ôl yn ganol y coed, ond dwi'n newydd ddal Dewi Piw yn ffres o fod yn cysadlu mewn chwys
Di dechrau sychu, dew? Wel, mae'n waith sychu hefyd. Dipyn o waith, dwi'n chwysu dipyn mae gen i ond ddim digon ffit sydd y job na. Ond o'n i'n iwsio fwy all mas gyda i fama i'r on. Reit, dyn ni gael golwg gyda. A dwi wedi prynu on gen iseldirwr. Redmwyr nôl, a ti wedi gweld banana grind ti on. Pam banana grind? Wel, ti wedi gweld y siap banana. O, wyd, gwestiwn gwirion. A maen nhw'n cadw pethau syml i'r bobl syml, de. Ond mae finiog iawn yn sgweld pan oedd hi'n mynd mewn i'r log, oedd hi'n mynd rhaid mewn rhaid dim, o'n i'n gorau wedyn. Sorry. Ond gan bod fi'n digon ffit, i just symud i ffast, de. Dim digon ffit, neu rhy grif falle, dew? Bach o'r ddau, wrach. Reit, pwy sy'n wrth i wan? Dyn ni gael microfon arall i ti fan un wan. So mae gennym ni'r cymal 3, y trydydd cymal yma wan. Glenn Penlington di'r boi ar y cefn. Oedd i pencampwr Prydain. Albanwr wedyn. Ffrind i sy'n ffensio. Un o gwir y siec wedyn. Seamus. Boi all y siec. Dwi'n meddwl mae Robin. Boi ma. Gerald. Eugene yr heddwas. Jake ar y pen. Jyst iawn amser i Jake rechau wan. Iawn? Mae ofyn i 8 cyn gychwyn. Ie, ond mae oedd i clywed so, fel un dweud ti. Ti'n gorfod ennill yr hyd, y 2 gyntaf bob hyd sy'n mynd mewn i'r rownder yn ôl, a wedyn haid ti ennill y rownder yn ôl, a ti'n cael 3 eiliad yn mewn gyntaf, 2 eiliad yn mewn ail, mewn rownder yn ôl de. A 1 yn mewn drydydd. Anyway, ond mae'r Albanwr, mae Glenn i ffwr. Ond mae hwn eisiau gorffen fan hyn, y boi. O, mae Glenn wedi gorffen. Go Gathi. Esgob, o hynna'n gyflym iawn. O Gwlad Belg, mae hwnne. O, na'n siafio gan efo fan'na, dod i? Mae honne symud, honne fwyall lot gwell. Mae dy ffrind i y ffensiwr wedi gorffen. O, ie, ffensiwr apus. Di wedi cymryd o ffens heddiw. Na, chdi. A mae di bod yn cael rhywun adeg wedi hoelio nhw mewn y fyd. A pawb wedi gorffen, dewi? O, hynna'n gyflym, mae'r safon yn uchel mae heddiw. Mae safon yn uchel, wel, mae wedi bod yn uchel drwy'r wsos. Mae'n 76 cystadleuyd, dwi'n meddwl, rhwng y merched a'r dynion yn yr adran yma. Reit ni wrth i nesaf? Dwi'n yn siŵr, ond dwi'n gwybod bod gennau dipyn o logs i dorri heddiw, de. Ar ôl sychu'r chwys na? Ie, ond dwi'n trio cymryd yn bach o wynt rhwng 2 siop. Mae'n bwysig. A dyn, hei lwc, gai i Welsh Sioe yn i log nesaf. Edrych mae'n dywylio di. Dwi'n mynd i gamu lawr, dew. Dwi'n mynd i uchder. Diolch am y sgwrs. Handrel, dwi'n meddwl. Handi di'r off-cut, ma. Da iawn. Wel, ni wedi dod draw wrth y gwartheg godro, draw at y gwartheg beef, achos mae yna gystadleuaeth frwd iawn yma ar hyn o bryd. Tîm o 3 i wartheg wedi i magu gan y pobl sydd yn ei dangos nhw, ac y bridiau cynhenid sydd o'n blaenau ni fan hyn. A dwi'n cael cwmni Rhys Morgan o Tim Bailey, Llanrystyd o hyd. Rhys yn ffarmwr godro, ond hefyd yn croesi lot o'r gwartheg efo tarw beef. Tarw glas yn lot yn fe, croesi lot o Belgian Blue ydw. Cadw rhai mlaen yn stores a gwerthu rhai bach yn majority. Ac yn defnyddio tipyn o fridiau cynhenid hefyd. Dyna pam wyt ti yma gyda ni nawr ar gyfer y dosbarth yma. Neu ti'n croesi nhw gyda'r fridiau... Henffordd, tarw Henffordd. Da ni stopbwr Henffordd. Ni'n croesi nhw lot o'r heffrod a rhai o gwartheg yn fynd fe. Wyt ti wedi defnyddio'r Angus eriod? Angus y bydda ni, odyn. Angus y bydda ni. Angus i Henffordd yw'r ffefret o ran stopbwr. Pam yn ei derys? Lloia'n haws a gwerth y llo, bach y demand am y lloi yn does. A fe ni falle mewn mlaen wedyn i fod yn fiwch signo? Gall fod, odi, mae Hereford yn wedi, gyda fiwch dawel efo hen. Angus, maen nhw yn bobl yn hoffi nhw fel settlers yn does. A'r llath wrth gwrs wedyn yn dod o ochr y godro hefyd yn dyfe? Ydy wir. O, mae wledd y gwir i'r llygad wedyn wrth i ni weld y dosbarth yma. Mae yna safon arbennig yma, gwartheg dion Cymreig, teulu Dole Gwyn. Ni'n gweld nhw'n dod lan o'r cornel pellac o nawr, Rhys. Jessica a'i gŵr Hyw wedyn... Mae'n glas o hanner nhw e. Mae'n glas o hanner. Ti 3 da fan hyn nawr. Oeddi, maen nhw'n 3 da fan nhw. Cerdded mor naturiol nhw. A'r cefnen syth a digon o bwer yn oes. Mae'n ambell i fi ches odron defnyddio'r beef hefyd.
buwch ddi hefyd. Tarw di. A fel y beef ar y buwch ondro, yn does? O, ambell un, bobl sy'n cadw, ambell un cadw ar splacs, a iwso'r tarw wedyn ar y buwch odro, oes. Darw hardd, darw smart hwnna'n. Mae'n darw smart yn yw e. Dal ei ben yn smart yn awr a edrych yn... Look at me yn yw e. Ydy, ma fe. Dyma nhw felly yn dod. Ag Andrew Hodge o Berwickshire sydd gyda ni yn beirniadu. Gwylwn ni yn beirniadu y teirw ifanc yr elite beef. A fe sydd gyda ni yn beirniadu. Ac dyna nhw felly. Y tri. Mae nhw'n rhi smart yn nhw'n ei gilydd. Ma nhw'n rhys. Ma nhw yn. A beth sy'n neis gweld yw bod na darw, bod na fiwch, a mae na heffer fach ifanc gyda nhw hefyd yn dweud. Ti'n gweld y tri cenedlaeth mewn ffordd yn ti? Wyt. Ydy. Tu ôl i nhw wedyn, Rhys, yr Angus sy'n ni'n gweld lawr yn y cornel pella na nawr. Ac am dyn sy'n gyda ni fan hyn hefyd, dych ar fiwch na yn y canol. Mae'r fiwch na'n powerhouse, byddai'n gweud. Wedi gweld hwnna sawl gwaith. Mae'r lled rhwng yn y chest na. A mae'r lled yma'n rhaid trwyddi. Mae'n powerhouse o fiwch yn y fi. Tipyn o darw na fyd, a gweud y gwir. Mae tarw ni'n smart am narw nhw e. A'r Melanie Olford a'r teulu a'r tri o'r anifeiliaid yma. Maen nhw'n cael sioe Tarw i'w cofio. ifanc sy'r ar Tymor i'w cofio. Ie, tarw bach ifanc wedyn ni hwnna. Ond am wartheg sydd gyda ni fan hyn nawr, mae dan ni'r gwartheg yr ucheldir. Mae yna 2 dîm o wartheg yr ucheldir mae Rhys yn does. Birgor, mae yna 3 dîm o wartheg Birgor yma fyd. Ydy, sy'n ni mewn, tipyn o waith cosi pen ar beirniad i gael fan hyn. Mae'r safon yn arbennig. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd wrth gwrs, felly dewch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. Yr ebolion dyflwydd ddod sydd o dan ligad craff y beirniad Margaret Edwards, Brydfa Newydd, sydd yn beirniadu yr adran B, y Merlod Cymreig. Ar y brig ar hyn o bryd, mae Thistledown Red Bull yn eiddo i Alison Wright. Ac yn llawn gobeithio bydd e'n dal gafel ar y safle cynta. Owen Griffiths wrth yn ochr i fan hyn yn edrych ar y cystadlu hefyd. A wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol. Josh Hampson sy'n arddangos i Alison Wright. Ceffyl yma wedi mynd ar bencampwriaeth yn y ffairea y llynedd. Ond erbyn hyn yn mynd ar wobr gynta yn y sioe frenhinol hefyd. Sgwni os fydd yn mynd ar bencampwriaeth y soc ifanc nes ymlaen hefyd. Wel, mae'r wen yn gweud cyfrolau a'r het wedi ddiosg. Yn wir. Mae'r ateb yn gyflawn. Felly'r beirniad Margaret Edwards yn cyflwyno y wobr gynta i Thistledown Red Bull. Felly mae ni, mae'r carne'n codi, a mae hynny am reswm arbennig hefyd, gan mai Thistledown Red Bull sydd yn ennill. Yr ebol dyflwydd ddod yn codi'r brig ar garden goch y meddiant Alison Wright. Josh Hampson wedi dangos hefyd yn ardderchog y bore yma. Well, Josh Hampson, Thistledown Red Bull is continuing his fantastic career. Having gone Supreme Welsh at the Winter Fair, he's now come to the Summer Show and he's already won his class. No, over the moon with him. Last year he come here and he kind of lost his head a bit in there. Should have took him out really, but we've done a lot of work with him and he's behaved really well today. Can't be happier with him. They're maturing as well, aren't they? I mean, there is no stage like the Royal Welsh Show, is there? The atmosphere caught him out last year, but no, he's a lot more mature mentally now, so... He's able to rise to the occasion now. So, we've got the championship coming up later on. Have you got anything else you're here showing? I've got a Section A senior stallion today and then a B stallion tomorrow. Lots of running then. Just 11 this week. Just the 11, just the 11. Well, many, many congratulations and good luck for the rest of your week. Thank you. A mae yna ganlyniad gyda ni chi hefyd o tîm o dri y gwartheg beef, y Brydiau Cynhenid yn cael ei dangos gan y pobl sydd wedi arddangos nhw. A'r garden goch wedi mynd i'r Aberdeen Angus, gwartheg Melanie Olford. A tipyn o dîm yn dod nhw Rhys, welon ni rhain yn gynharach ac o'n nhw'n sefyll allan yn dod nhw. Oedd y tîm ma yn tîm hanner, oedd Tarw
mor bwerus ar mystling na fe, oedd e ar lled, a oedd y llo hefyd, fynd dar fiwch yn llo hanner. Ond oedd e just. Oedd y bicsiwr, oedd. Na'n ennill y garden goch ac y gilwabr yn yr adran yna, mi ath y gilwabr i'r gwartheg Burgor Nesyll Price a Geraint Price a'r teulu. Ac nhw hefyd yn sefyll allan â chi lun dawr tarw fyna ac llongyfarchiadau mawr iawn i nhw hefyd yn mynd ar gilwabr. Dwi yn Neuadd Morgannwg erbyn hyn yng nghanol y cystadlaethau coginio efo Esill Elis Griffith o Llanwennog sy'n, wel, yn gyfarwydd ar adran yma ers pan o ti yn ddim o beth. Ydw, wedi stiwardio yma ers blynydde helpu allan, wedi cael tynnu fewn yn ifanc iawn a wedi bod nôl ymlaen dros y blynydde, wedi bod nôl ymlaen o'r YFC ond wedi dod nôl hefyd nawr i stiwardio yn y blynydde diwetha. Ac yn feddwl am y profiadau na ti wedi gael ers yn ifanc, ti'n gwybod, mae di dy roi ti ar ben ffordd mewn gwirionedd, achos ti'n stiwardio rwan, ti'n gwirniadu, ti'n gwneud bob math o beth yn y maes yma. Ydw, fi'n lwcus iawn, fi wedi dysgu lot o fod yn stiwardio fan hyn, fi'n cystadlu yn sioe lleol, di beirniadu ddal i cyffi Ceredigion yn y coginio leni, felly oedd o'n brofiad arbennig, so mae hwn wedi helpu lot dros y blynydde. Wyt ti'n gweld newid mawr felly leni, efo'r arddangosfeydd yma a diwig yn Neuadd? Ydy, do, ni wedi lwcus iawn leni, ni wedi cael stand newydd, wedi cael peintio a hefyd wedi cael ffrynt newydd, so mae'n agored lot mwy ole yma, na mae'n ffantastig, ni'n ddiolchgar iawn i gael
yr adran yn edrych ar newydd wedd Lenny. Ydy, mae'n lot bobl yn croesawu hynny, sicr. Mae Lenny flwyddyn fawr i'r YFC hefyd, yn dydi, a mae gen ti rôl bwysig iawn i ddod. Do, wedi bod yn cynorthwyo yn cadeirio pwyllgor 90 gyda'r dathliadau, felly wedi bod brysur iawn yn wythnos y sioe hefyd. Mae'n ffantastig bod ni wedi cyrraedd y 90 a mae'r aelodau yn ei gwaith arbennig. Lle oedd ti? Pa glob o ti? Llangwrfon. Llangwrfon, wrth gwrs. Rwan ta, dyma ni beth ydi golygfa liwgar. Mae yna lot o waith i fynd mewn i'r rhain. Rwan ta, mae'r dosbarth yma'n ddifyr, ydi cacen rhys illusion cake. Mae o'n edrych fel pork pie, ond nid pork pie ydi o. Na, mae hwn i gyd allan o gacen neu icing, felly mae nhw'n yn gwneud rhywbeth i edrych fel rhywbeth arall. So mae'r spaghetti a'r meatballs fan hyn, a'r pork pie neu'r pie, a mae'r crwban fyna hefyd yn arbennig. Felly lot o waith arbennig, a byddech chi ddim yn meddwl, mae cacen yw sy'n ni'n gweud. Na, hollol, mae Susan Davies wedi cael ei cerdyn coch. Mae hwnna'n wych yn dweud. O, ydy, mae'n arbennig, mae'n edrych yn gywir. A'r patrymau i gyd a'r lliwiau. Wel, eitem mewn gwaith siocled, dwi'n pwy fes eisiau cystadlu fe siocled yn y tywydd a ni wedi bod yn gael. Na, mae'n anodd iawn yn y tywydd yma, wrthas y sioe, mae'r tywydd yn gallu newid, a na, war y teg, mae popeth yn dal i sefyll. Mae'n lot cwlach mae Lenny ar ôl newid y ffrynt o na, mae'r peth yn arbennig, y froga fyna, mae tipyn o waith mewn i'r rhain i gael nhw aros yn un darn. A be mae'n bwysig gael sglein ar y siocled dwi'n credu? Ydy, mae'n rhaid i bobl cael sglein, felly mae tipyn o sgil mewn i siocled, rhywbeth falle fi heb mentro mewn i eto na, mae fe'n lot o waith a lot o sgil, ond... Alla i feddwl bod modelu fy siocled yn... Anodd, ydy, mae'n rhechel y tywydd a'r tymheredd yn iawn. Wedyn, dosbarth nesaf, Anifal neu Aderyn wedi i fodelu ac unrhyw gyfrwng siwgr yn fan hyn, a mae'r ceffil gwedd. O, ydy'n arbennig yn dweud. Mae tipyn o sgil, mae lot yn dod i weld hyn wrth y sioe, a mae'r ceffil, mae'r corgwns bach, a mae'r cathod, a mae'r gwdi hwn yn top. Mae pob beth arbennig ma. Mae lot o waith mewn i'r rhain. Falle bod yn edrych yn fach, ond mae oriau waith yn mewn i'r rhain. A mae'n hyfryd gweld y ceffil gwedd nawr gyda'r adran ceffil y gwedd nawr yn gwylod y sioe hefyd yn newydd eleni. Mae yna pentra erbyn hyn, does i'r ceffil y gwedd. Na, mae'n arbennig. Dipyn o waith ar ti'n iawn, mae'r cwn bach. Mae Lleici Thomas, mae Susan Davies, hi sy'n gyfrifol am y ceffil gwedd. Arbennig. Wedyn 5 bisged wedi i haddurno. Jackie Pew di'r prig yn fan hyn. Ydy, mae hi wedi mynd thema sioe gyda'r cnefin sydd wedi agor eleni yn newydd, felly wedi dewis... Pentre defaid newydd. Ydy, wedi dewis ar thema eleni. Felly mae rhai gwahanol yma gyd, a maen nhw'n arbennig iawn. Lot o waith mewn i'r un hefyd o ran icing a creu bisgedi, felly... Maen nhw'n daclus dros ben. Ydy, maen nhw'n daclus. Wedyn, tisw o flodau mewn gwaith siwgr fan hyn, bobl bach. Dach ar hwnna? Maen nhw'n arbennig. Mae gymaint o waith mewn i'r un. Mae pob beth yn cael ei gyda llaw yn unigol. Pob un deilen, pob un beri, pob un petal yn cael ei ar wahân, felly na. A cywirdeb am hwn i'n de, achos mae hwnna'n edrych yn union fel maint y rhosyn go iawn. Felly bydd y beirniad yn edrych ar beth yw'r blodyn. Maen nhw'n siŵr o fod yn cyfri sawl petal a pob beth bod yn edrych fel blodyn cywir, felly na. Mae lot o waith a lot o sgil i mewn. Maen nhw'n peintio nhw hefyd gyda dwst i neud nhw i gael y lliw cywir. Felly na, mae oriau waith mewn i'r rhain. Meirwen Price yn beirniadu fyny. Mae'n diddorol gweld beth maen nhw'n dweud hefyd, ydy. Mae'n dweud sicrhewch bod y gwifra ar y diwedd y spray, bod heini wedi gorchuddio hefyd. Ie, mae lot o sgil i mewn. So mae'r gwifra trwyddo'r blod yma gyd, felly maen nhw'n trio cael nhw'n daclus. Mae yna hwyl yn fawr. Beth sy'n digwydd fan hyn, dan? Be di hwn? Cacen novelty i goffau gemau amgen y byd. O'r bog snorkeling di hwn, ie. Felly na, maen nhw'n tipyn wahanol, tipyn o waith mewn i'r hyn eto, tipyn o fanylder mewn i'r cacennau, felly na, mae'n neis gweld rhai a meddwl yn agored iawn i sut maen nhw'n mynd gyda'r themau. A mae hyn yn cacennau go iawn hefyd? Ydyn, mae hyn yn cacennau go iawn. Maen nhw'n gallu cael polystyrene hefyd, os dim haid o'n gywir, ond gyda'r ffos sioe, ond na, maen nhw'n arbennig. Susan Davies wedi ennill mae'r bog snorkeling fan hyn. And husband dragging. Diddorol iawn yn dweud? Dydwn ni ddim mwy am hynny. Na, dim mwy. Be di'r nesaf, dod? O plac fan hyn, gwlad yr heiadra. Ie, so mae tipyn o waith peintio fan hynna. Ie. A wedyn, da ni'n dod at yn ôl. A cacen wedi haddurno, dymu ydi hwn, heini mae'n cacennau go iawn. A heicio y mannau brycheiniog ydy'r testyn. Hiking in the bananas brycheiniog sydd fan hyn. Ie, so maen nhw'n mynd gyda'r thema gyda'r brycheiniog Lenny hefyd, felly mae'n neis gweld sy'n mae pawb wedi dihongli wahanol. Os neb wedi dihongli cacen yr un fath, felly mae'n neis gweld pawb a sy'n maen nhw'n meddwl amdano. A mae'n neis cael bach o hiwmor hefyd yn dydi. Yn ail yma,
lleici Thomas, mae hwnna'n daclus. Ydy. A jyst gyda digon o fanylder arno fe hefyd. I sylwyr un sydd yn drydydd, Angharad Jones fyma efo'r sgidiau cerdded, cwmpawd, map. Mae hein yn cyfyd o'r ag wrth gwrs mae'r bannau i'w gweld yn fan hyn hefyd yn dod nhw. Ydy, maen nhw'n cael eu peintio arno. Mae rhai wedyn jyst yn ei wneud gyda icing. Mae jyst wahanol sgiliau gyda nhw gyd yn dod hein. A dyma nhw, Siôn a Sian a'n ei galw ni ar rai yma gan Penny Low sydd wedi dod i'r brig fanna. Ydy, gwaith arbennig gyda hi lan fanna, gyda'r defed a'r cerrig a'r jyst manylder iddo fe hefyd. Mae'r gwaith taclus o ran y cacen, ond na, maen nhw'n arbennig i gyd. Mae'n hyfryd gweld. Mae lot o bobl yma trwy'r wythnos yn dod lawr i'r cacennau, maen nhw werth i weld. Ydy hwn yn ysbrydoli rhywun fel ti sydd ddim wedi cystadlu lenni falle ar ei cynnig arni? Ydy, bob blwyddyn mi'n meddwl mae rhaid fi cystadlu. Mae'n anodd falle gyda teulu ifanc ar y funud, ond fi'n gobeithio gallu dod nôl i cystadlu cyn bo hir. A gen ti digon o blat ar hyn o bryd? Ar y hyn o bryd, so na, fyddai nôl yn Swardio bydd nesaf cystadlu cyn bo hir, ond fyddai yn cystadlu yn y sioe eiaf. A teulu bach yn iawn? Ydyn, yn tyfu ac yn ehangu. A pwy di'r diweddarau gyrraedd y teulu? Llion, mae Llion yn 5 mis oed. Felly, digon o waith yn ni. A pawb yn y garafan? Yn y garafan, yn joio. Gwych. Diolch ti am y sgwrs. Diolch. Croeso ato ni yma i ganolfan gneifio Meirion, da ni'n ganol rhagras 6 allan o 12 ohonyn nhw fan hyn yn yr agored pob gwlad, y safon yn uchel fan hyn o ran y gystadlu rwan fel sa chi'n disgwyl. Rhain ydi cneigwyr gorau'r byd ar un, mae Johnny Rees, da ni'n edrych ar 5 ffordd bynnag yn fanna ar hyn o bryd, Jack Robinson o Loegr, ond ar ddau mae Ifan Trydwyn Davies yn gweithio yn Glyn Llifon, wedyn Flix Sesbron o Ffrainc, tybed ydi o yn un o garfan Ffrainc fydd yn herio nes ymlaen yn erbyn Cymru, yr garfan datblygu Cymru gawn ni weld, ac wedyn drws nesaf i'r Ffrancwr mae Barry Richardson yn taw o Loegr, fel sonies i Jack Robinson ar 5, a draw yn y pen draw Rhydian Edwards ar 6 yn taw wedi cneifio yn ddiweddar 795 o ddefed mewn 9 awr, dipyn o record yn fanna, ond dyma ni olwg ar Jack Robinson fan hyn yn gneifio'r taclus dros ben, fynta wrth ochr Rhydian Edwards, 1, 2, 3 a lawr â hi fanna, chydig bach o drafferth fanna, colli amser fanna, dwi'n teimlo, lle mae pawb arall arni, cymar Corlan, Maureen Cade fanna i'r Ffrancwr Flix Sesbron, mewn ag Ifan Davies fanna, yn dal y record o'i math ei hun, yfed wedi cynifio 1063 o ddefed mewn 17 awr wrth godi 4,000 o bunnau ar gyfer yr ambulans awyr Gymraeg yma yn gymharol ddiweddar chydig o blynyddoedd yn ôl wan. Felly, records ydi bob peth y dyddi yma, maen nhw'n bethau poblogaidd iawn ym byd y cneifio. Ond ar hyn o bryd, y record fydden nhw'n chwilio amdano fo ydy'r un cyntaf orffen a mynd trwodd i'r cymal cynderfynol. Golwg ar ystodiau hirion gan Ifan Trydwyn yn fanna, a wedyn y Ffrancwr Flix Sesbron ydy hwn. Enw newydd i mi, da ni wedi arfer ac clywed yr enw Legoni ymysg y Ffranco sydd yn cystadlu. Mae tybed ydy yr hen drefn yn newid a bechgyn newydd yn dod i gystadlu. Dyna ni Jack Robinson i mewn ar gyfer rwan i 5 allan o 6 oen lle mae pawb arall arni. Tybed wel, edrych lawr yr hes y fan hyn rwan a Ifan Trydwyn yn gorffen oen arall yn hamddenol. Mae gen fo ryw arddull gartrefol dros ben. Bobl wedi arfer cneifio, mae gen nhw i rhythm i hunain ar 6. Dyna fo yn fan ar Rhydian Edwards. Allan ar oen yna ganddo fo ar 5 Jack Robinson wedyn ar stodiau hirion. Dyma'r Ffrancwr wedyn yn mynd ar yr golis gynta ar yr oen rhif 5, ond yn sylw ni mynd yn ôl rwan i Jack Robinson, Ifan Trydwyn wedyn, lle mae o arni hi rwan. Wel, mae Johnny Rees yn gyflym iawn yn mynd lawr yr ochr ddwytha yna, ond draw an unwaith eto y sylw mynd i Jack Robinson sydd yn mynd i fod y cyntaf i orffen i 5. Mae yna 6 oen yn y gorlan, cofiwch, felly lawr a hwnna ganddo fo, mewn a fo i nôl y ddwytha rwan. Dyna ni fawr iawn o amser, tua munud ar yw chydig fydd yn gymryd iddo fo orffen yr oen yna, lle mae Rhydian Edwards arni ar 5 oen rwan yn dod rownd y gornel i fynd dan y gesel yna ar yr ochr gyflog. Dyma fo i chi bachgen cyhyrog o fan hyn, Trevor Edwards yn 2 iddo fynta, wedyn 2 ydi Ifan Davies. Ond yn ôl â ni efo Rhydian Edwards am funud.
Ac Ifan Davies yn daclus dros ben y fanna mewn am ei chweched ar oen dwytha. Yr ochr yn ochr a fo mae Rhydian Edwards allan efo chwech. Dyna ni felly. Mae nhw wedi ennill amser yn sicr, ond Flic Sesfron ar ei chweched hefyd, a Jack Robinson ar y blaen o ran cyflymdra o ddigon ar hyn o bryd. Dyma fo i chi chydig bach o drawiadau ar ôl rownd yr goes ddwytha y flaen ac yn y fo ar cesel ac wedyn bydd o'n cael llenwi'r grif na o stodiau hirion. Chydig o gic y fanna yn y Swydog yn colli eiliadau iddo fo, ond dyna ni 1, 2, 3 lawr a hi a chofio pwyso'r botwm coch, Jack. Bang, reit dda, peiriant off. I'r dim. Dyna ni, mwy o gystadlu ddod yma nghanolfan Gyneifion Meirion trwy'r dydd, a William Evans Hendreseifion efo fi drwy'r prynhawn yn ffrydion fyw ar wefan a chyfryngau cymdeithasol S4C hefyd. Wi Rob Jones a Beth Simons-Evans yn mwynhau edrych ar diwedd beirniadu dosbarth gaseg fagu a adran A. Hun. Ar hyn o bryd mae'r beirniad hyn tu flaen i ni wedi penderfynu a gobeithio fe adiff i Islyn Blodwen ar y brig. Pwy sy'n gwybod? Mae'n pwyso am esur hyd y diwedd yn dywi. Anfarnu, mae wedi pwyso mwy at yr ceffil sy'n ar y brig. Mae fel bod i o hyd y moyn cofio'r enillydd a gallu falle gweud na pam rhoies iddi yn gyntaf. Sioe wrth gwrs wedi dangos cyffyle yma wedi ennill. Mae'r het wedi disgyn, odi we? Odi, mae wedi disgyn. Mae pawb yn cael cwtch bach yma. Mlaen â chi, boes, chi wedi heiddi ni. Ia, a ysgwyll llaw, braf gweld pawb yn ysgwyll llaw yw e. Odi, adrych ar dod yn gweud y gorau at pawb lawr y llinell. Gwrs gwrs, Islyn Blodwen ddim wedi bod off y fferm tan yn gynharach eleni, lle nath i ennill yn Gwynedd, ond nawr wedi dod fan hyn a wedi ennill fan hyn. Chwarae teg. Yeah. Dipyn o gamp. Odi, mae tipyn o gamp, ia. Islyn Blodwen y gorau o'r cysig hun. Fagu ar adran A. Gwad pyr Islyn Blodwen wrth march o enw Islyn Buzz ac allan o gaseg Islyn Heilwen. Rhyw fusnes teuluol yn dweud. Yn dweud. Y caseg gweithwyr y drosto. A dyma ni Mrs Sarah Hamer barnu ar adran A dosbarth am y cysig fagu hun. Yw fod y dosbarth, ond un sydd ddim mor hun â ni yn disgwyl yn berffeth ac yn weddol ifanc Islyn Blodwen yr enillydd y dosbarth i teulu a Brynfa Islyn.
Wel, croeso mawr iawn i chi nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg, achos mae yna bencampwriaeth fawr ar y ffordd, bencampwriaeth ar heffrod, a wi mewn cwmni arbennig fan hyn ar gyfer hon nawr. Phil Reid, dros y gader Aberteifi, fi esti gyda fi ddo, wrth gwrs ti a Cheryl yn gwylio'r cystadlu. Bore da i ti? Bore da, Ifan. Ac hefyd Rhys Morgan, fferm Tinbeili, Llanrystud, Rhys wedi bod gyda fi drwy'r boren yn gwylio'r dosbarthiadau, a bencampwriaeth ar hefferodro nawr. Gwartheg o'r safon uchad â ni, Phil, yn does? Odi yna, chymod, a rai ni roi clod i nhw fel y boes sy'n, ma nhw fel mae'r diwydiant, ma nhw dan straen, a i droi anifeiliaid mas fel hyn. Na. Ac yn y dosbarth yma, Rhys, mae da ni'r jersey, mae yna Birgorn, Ayrshire, Brown Swiss a'r Holstein. Odyn, maen nhw'n 5 pethau'r gwych yn examples perffaith o bryd byddwn ni'n gweud. Odyn, 5... Ydy fo'n clas galed i'r judge beirniadu. Gweld y heffer Brown Swiss, wylwn ni fyna Rhys yn y llun diwetha, ond ni'n gweld y Birgorn fan hyn nawr gan Sioe. Sioe a Drysgol Goch. Mae'n heffer fach neis yn dwi. Nhw wedi cael y gil wobr yn gynharach. Heffer fach neis yn dwi. Heffer gywir iawn byddwn ni'n gweud. A ifanc wedyn ni wrth i fenni, dwi'n. Ydy. Mae dyfodol disgleroniol byddwn ni'n gweud. Markings bach eistedd fynd, se? O, ma fe. Mae'n gywir iawn. Neis iawn ar y teg. Top line syth ar rymp perffaith ein, se. Mae nhw'n godro, dwi'n iawn i weid, yn godro tua trychant. Phil yn Drysgol Goch, O na, lot fwy. Lot fwy erbyn hyn. O, sio 500. O, di nhw wir. A mae'r ffaith bod nhw'n dod yma wedyn i gefnogi ar holl waith gyda nhw gatren. Glod enfawr i nhw fel teulu. Mae Drysgol Goch da'r hyrd fwyaf o Scotons yn y wlad. Wel, na, di, ma fe. Ma fe'n gyrru. Arbennig iawn, ar y teg iddyn nhw. Glod enfawr i nhw. Bod nhw'n gallu creu amser, hwylo amser i ddod i gefnogi, a diolch amdani nhw yda i. A bwysig bod y bris mae nhw i. Ydy. Mae fe lot o waith i ddod â nhw i fan hyn, ti'n bod? Dim yr amser yr wythnos i drefnu a neud bopeth, i nhw ddod i arwen a... Arben y gwaith sydd gyda nhw bob dydd ar y ffarm, ynddo fe? Mae gwaith cael nhw arwen yn job. Bais ar y... Fi'n gwybod. Lot o gwmpo mas. Dyna tad y t-shirt fel oed ar y saith. Wel, faint o amser sydd mynd Rhys? Ti nawr yn cael gwartheg yn barod i'r sioe lleol fyna yn Llanila ar Aberystwyth ac yn y blaen. Faint yn amser eith? Allu di fod wrth i bob nos am bythefnos. I cael nhw'n arwen deidi, de? Llet. Llet. Cael nhw arwen i'r job i'n fwyaf, sy'n ni'n dweud. Ydy. A mae rhaid i bod i ddim yn arwen, dyl so'n dangos un an. Ni'n cofio un fywch dyn ni gytra fyna, a oedd hi'n fywch, arbennig oedd adl. Ti'n meddwl rhywbeth o flaen y JCB, tynnes iddi y JCB, oedd hi chlistau fel Spaniel dwi'n ar ôl, ni'n hongian lawr, Phyllis i fyna i siow. Ydy pwdi? Pwdi, oedd hi choesau'n straight, dim moyn cerdded. Ddim eisiau cerdded, ie. Dim o gwbl. A wedyn, tua 2 flynedd o'n i, oedd hi'n troia to, a wedyn Lorenzo Wraig wedi dweud, Philip, mae rhaid i fyna o'n i siow. Sy'n so'n arwen o gwbl. Rwy'n si penwas ar i, arwenodd i fel ci bach. Wel, y beth rhyfedd. Dwi'n fel la. Mae rhyfedd, boes. Oedd hi'n gweud, sai ma'n hwn i dyn ni fi do. Ond mae lot o bobl, mae chywed sy'n siowan yn aml, maen nhw'n clymu'r lloi lan fel lloi bach yn aml. Mae'n gwybod beth yw awdur, mae fe'n... A Rhys, o ti'n gweud wrthai yn gynharach, Rhys, ti'n gwylio adre, gwylio tipyn o'r cystadlu ddoi wrth gwrs yn do? Do. Ar ôl godro? Cwmwl gwaith. Ac oedd hon wedi dyblesio dyn fawr iawn, fel nath i Cheryl a Phil bore ddoi. Y heffer Holstein mae Rhys, 319. Beth sy'n mor arbennig am hon yn dyfarn di, Rhys? Mae'r hether mae'n hether yn hether special, os ni'n gweud, mae dyfodol mowr fan hon. Mae'n chi'r gader na, wel, mae'n berffaith, beth i bod. Mae'n berffaith. Mae'n chi'r lled yn y gader ôl, y ligament canol, venation, mae tethau wedi pleso'n berffaith. A mae'r rymp na'n berffaith. Top line syth, cerdded yn naturiol, a mae hwnna'n hether balance da, se. Mae'n mynd i fod yn berig iawn. Berig iawn ydy, sy'n ni'n gweud. I'r Garden Goch. Ond boes am y tro, diolch yn fawr iawn i chi. Tipyn o ffordd i fynd, felly edrychwn ni mlaen i weld le mae'r beirniad Ian Collins o Swydd Efrog yn rhoi'r Garden Goch na. A nôl i'r gogledd. Ma'n llyged ni mynd i
ymwylio gyda Simon Bigley, beirniad yr adran dy. Ac y dosbarth un ni'n edrych ar yw yr cesig fagu ifanc. Tipyn o dosbarth. Mae yna un o ddoi ffefryn yma, ond un ni'n gweld ar hyn o bryd, dwi'n credu bod Simon yn dangos bod e wedi penderfynu bod y gaseg felen, Glyn Coch Copeiria, yn cael y goron o'r ddosbarth hyn. Beth wyt ti'n meddwl, Beth? Mae hon wedi sefyll mas yn dy gari? Odi, mae'n gaseg hyfryd yn dwi. Mae'n bert, mae digon o asgwr, mae di mynd yn dda heddi gyda Adrian chwarae teg. Mae'n edrych yn hyfryd bore yma, wedi paratoi yn berffeth. Ar y diwrnod yn dwi, oedi Pennal Carwyn yw i thad ac Pennal Riverdance y fam. Gwad Pennal, da iawn nhw, sydd wedi creu Glyn Coch Copeiria. Mae Adrian wedi cael bore da iawn. Mae o'n i'n sôn am i lawe. Mae yna blaster yn rhywbeth arno fe, a fe wedodd bod bwyty wythnos fach yn ôl o fe wedi torri tendon. Wel, dyma ddosbarth wrth sŵn y dorf, dwi'n credu bod pawb yn cytuno bod y beirniad Mr Simon Bigley wrth goroni y gaseg ifanc fagu adran dy hyn, Glyn Coch Copeiria, yn y benderfyniad iawn. Well, Adrian Bowen of the Glyn Coch stud. I mean, you're injured. You were only in surgery last week, but you've had 3 wins now at the Royal Welsh. Yeah, it's been a brilliant week so far. It's, things you dream of but never think are achievable. But yeah, 3 wins, amazing this week. Yeah. And also, you had a Glyn Coch bred pony that won in the Cobs yesterday as well. Yeah, 3-year-old colt class. We bred the first prize winner and the 3rd prize winner. So that's 4 Glyn Coch bred winners this week at the show. So yeah, really happy with it. It's amazing. I want to know what injury you're going to conjure up next year if this is good luck. They reckon it's all false for a sympathy vote, but it's the magic sock that's doing it anyway. Yeah. Well, Abby, your wife, was in the Section A's at the same time, and she then couldn't believe what was happening. She came out and said to me, "What's happening?" It's just stuff things are dreams are made of. It's we work really hard, so it's been a difficult when it all with Adrian's injury, and it's been a tough week at home, and we've all pulled together and. Hard work pays off, I think. It's all worth it now. But again, I can't wait to see what you do next year, because this has been great. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Diolch fawr iawn. Croeso nôl I bencampwriaeth yr Hefferodro. Mae Ian Collins, y beirniad o Swydd Efrog, a'r meicroffon yn ei law. Mae fyna ni siaced ole yn barod i'n anerch ni. Mae yna heffrod arbennig o dda o'i blanau, ond tybed. Le mae'r garden goch yn mynd? Fe gewn ni ganlyniad yn y man. Mae Rhys Morgan, Tim Bailey gyda fi o hyd a Phil Reid dros y gader y Bateifi, ond mi dywela I am eiliad cyn I ni gael gwybod le mae'r gader yn mynd. Dyma'r beirniad Ian Collins. Ladies and gentlemen, in the dairy ring, we have the individual interbreed heifer. First of all, what a tremendous lineup of youngsters in this class. Obviously, they're in no particular order at the moment. In a moment, I'll tap out my champion reserve, but and I'm not going to say too much about these heifers, but just as a group, they are absolutely tremendous. I'll tap them out, and I'll give you my reasons why in 1 second. Dyma ni te, mae mynd I ddewis. You can get involved and give them a clap if you want. Pen Campraig, yr heffrod. Y Jersey boys, mae hwnna'n fywch a hanner yn y canol gan Emma Murray. Ather gywir iawn, yndi. Yw mynd I fynd am y Jersey boys. Na, di, Mae'n dod nôl at y Holstein. Heffer, David Jones a Matthew yna'n cael yr 5 uchel, yr high five. Ar Gil Wobber. Rhys, dim syndod? Na, dim syndod o gwbl fyna. Bydde bod yn... Wel, bydde bod yn galed iawn I meiddio na. Ddi sydd gyd o heffrod yn y wlad y ti. Ie, tai gredi, Rhys. Ie, tai gredi. Rhywbeth special am hon, Phil. Odi, a di byd erbyn, y jersey, mae hon yn gywir, gofio? O, di. Odi. A dod a disglair I ddwy nhw. Ond yr Holstein sy'n mynd â pencampwriaeth yr heffrod. Ond wrth gwrs, mae yna fwy o gystadlu I ddod.
Take nothing away. Well, Matthew, here we are again. Deja vu. Llongyfarchiadau, boy. How's it going? What effort? Yeah, she really is a beauty. She's what we're all after. She's balanced, she's dairy, and she's extremely feminine. Yeah. So, I can't wait to see her back here again if all goes well. Yeah, fingers crossed she calves again in January, so hopefully she'll be back here as a second calver and can do it all again. Oh, boys, she is very, very special. Llongyfarchiadau, well done, and such hard work to bring the cattle here. Well done to you and the family. Perfect. No, it takes a lot of hard work and a lot of hard hours at home, but it's worth it. So. Top man. No worries. Diolch, Thank you very Matthew. much. Well done. De, y prif gylch i'r adran B. Ac y beirniad Margie Edwards yn beirniadu a dod I ben a beirniadu y dosbarth am yr eboles neu adfarch 2 flwydd gore. Ar y brig ar hyn o bryd, mae Musbury Miss Saigon I A&G Holt, wrth y march Wagswing Aco ac allan o Musbury Miss Dynamite. A beth mae'r ail eboles y gaseg wen a mae hwnna'n sefyll mas yn diwy. Beth yw I, ti'n gwybod? Mae gyda ni Cultops Bigara fyna, gan Heniar Dering Dw, allan o Cultops Trulsa. Wrth gwrs Dering Dw, neu Dering Do, sa'n siŵr, pyn ti'n meddwl, Dering Dw wedi ennill brif bencampwriaeth yma llynedd. Do, wir. Felly fi'n siŵr fyddan nhw'n obeithiol o cael llwyddiant gyda hon hefyd. Wedi dod draw o Sweden, fi'n credu efo. Ydy mai i'r perchynog Mats a Cecilia Olsen, sydd wedi bod yn magu adran B yn y wlad na am blynydde. Un o'r brydfeydd mwyaf wedyn ni, dra môr, ac wrth edrych ar yr ail gaseg eboles sydd I flaen I ni. Dyna'i batrwn nhw, maen nhw eisiau rhywbeth at yn bach o uchder sy'n gwybod rhywbeth I farchogaeth. Margie Edwards, mae'r wobr yn saff, mae'r garden a'r rosglym wedi cael rhoi yn I dwylo teulu Holtz a Musbury Miss Saigon. A dyma ni, y beirniad Margie Edwards wedi penderfynu ar y gorau, yr eboles neu adfarch gorau y flwyddyn hyn, 2 flwydd wrth gwrs, ac yn penderfynu ar yr eboles 2 flwydd hyn, Musbury Miss Saigon. Well, Anne Holt of the Musbury Stud, you've got a homebred here, and now you're holding a red rosette from the Royal Welsh. Definitely. We won here with her mother a few years ago as well, so it's really special. I can tell this means a lot. You're not a huge stud, are you? But you breed such amazing quality that are now going into the ridden world as well. We see the Musbury horses around. What does it mean to get the red card here at the Royal Welsh? It means everything, all the work that we put in at home, as a family, it's everything. Have you got more to compete now this week? No, just her. One-hit wonder, as they say. Yeah, well, enough. Well, you've got the championship coming up. Many, many congratulations and good luck. Thank you very much. Well done. Mae safon y cystadlu ac wrth gwrs yr holl atyniadau a'r adloniant sydd yma'r faes y sioe wedi denu'r miloedd unwaith eto a maen nhw'n crwydro'n hamddenol braf mewn tywydd reit, wel, bron a bod yn berffaith i dau, ond mi gael ni wybod mwy am y tywydd rwan gan Steph. Diolch Nia. Wel, Odi, mae wedi bod yn ddechreuad ddigon cymylog fan hyn ar y maes bore. Mae tymheredd 16 gradd Celsius sydd yn braf ar gyfer yr anifeiliaid wrth gwrs, ond fel ni'n dechrau siarad, mae'r haul yn trio torri trwy'r cymylau. Fi'n credu bod yn ddigon o derys I weid fod y cymylau yn mynd I fod yn parhau glirio nawr yn ystod y prynhawn yma yn Llanelwedd, sy'n golygu erbyn ganol y prynhawn, cyfnodau braf eto'r tymheredd tua 23 neu 24 gradd Celsius. Nawr I weddill Cymru yn ystod y prynhawn, mae'r cymylau yn aros y ddigon styfnig draw tuag at y de orllewin yn rhannau o fai Ceredigion yn I weddill Cymru. Mae'r cymylau yn mynd I fod yn parhau glirio'n cymylau uchel fydden nhw, felly mae'r heilwen yn mynd I fod rhywfaint yn fwy tesog. Y gwyntodd yna yn gymhedrol hefyd yn hyrddio rhyw 20 neu 30 milltir yr awr ar hyd yr arfordiroedd tua'r de, lle mae wedi bod yn braf yn ystod y bore, rhyw 27 gradd Celsius I chi rhwng 20 a 23 gradd I weddill Cymru. Nawr heno dros nos fydd hi'n aros yn sych ac yn glir ar draws y wlad, pocediw niwl wedyn ni yn debygol o ffurfio ar hyd y dyffrynnoedd sy'n golygu heno. Wel, mae ddim yn mynd I fod yn noson gymharol fwy na tymheredd ddim yn disgyn fawr is na rhyw 10 gradd Celsius yn y mewndiroedd, rhyw 14 gradd ar hyd yr arfordiroedd.
Fori felly yn ddechreuad braf ar draws y wlad, ond yn ystod y bore fydd yn troi rhywun yn fwy cymylog i chi tua'r dwyrain. Cyfnodau braf wedyn ni i weddill Cymru. Gora'r heilon yn mynd i fod i'r gorllewin, y gwyntodd yn angostegu unwaith y rhagor. A rhywfaint yn gynhesach fori o bosib yn cyrraedd rhyw 28 gradd Celsius yn y de ddwyrain, rhyw 20 i 22 gradd i weddill Cymru. Dydd Gwener ddigon tebyg yn sych gyda chyfnodau braf, 27 gradd i dwyrain, ond chydig o newid ar y ffordd wedyn ni erbyn y penwythnos, ond bydd fwy gyda fi am hynny yn y bwletin am 2 o'r gloch. Diolch i ti, Steff. Gai ofyn faint o bwyso sy'n rhywun fel ti? Mi ddys i bore yma fod yr haul yn mynd i dorri drwedd. Di o ddim wedi gwneud eto? Na, mae'n dod. A dwi'n ddigon hapus na dwi ddim. Mae o'n dod, ydi o? Mae'n dod, ond chi yn iawn. Dwi wedi addo bore mae'r haul yn dod, felly fi'n gobeithio fod nhw'n parhau. Mae yna bocedi o'r las, mae'r haul, so mae fod i glirio, felly fi'n mynd i sticking to my guns fel maen nhw'n weid, a fi'n gobeithio fydd hi'n braf na ar y gael y prynawn. Ond mae'n joban sy'n rhoi dipyn o bwysau dysgu ydi. Mae pen ar y bloc. Wel, gora, mae'r haul ar ei ffordd felly. Da ni'n dychwelyd ato chi hefyd pan ddwch chi nôl ato ni yma ar ôl y newyddion. Rhan da i chi, mae'r gwasanaeth tân yn parhau i ddelio â thanau mynydd gwyllt ar draws y gogledd. Yn siroedd y Fflint a Wrecsam yn y Dwyrain, ger Capelilo yng Nghonwy ac ardal Harlech yng Ngwynedd. Yno, mae criwiau'n ceisio rheoli fflamau ar fynyddoedd yr Hinogydd. Mae'r cychoedd yn cael eu hannog i gadw draw.
Yn y cyfamser, mae diffoddwyr tân yn parhau i geisio diffodd fflamau ar fynydd yn Horfaen. Fe gafon ni galw gynta nos Sul i ardal rhwng Abersychan a Blaen Afon, yn ôl gwasanaeth tân ac achub y de, mae'n ymddangos bod y sefyllfa yn gwella. Wel, gall rhai ardaloedd o'r wlad gael ei dynodi a statws sychder yn swyddogol gan Gyfoeth Naturiol Cymru. Yn bresennol, mae mannau yn y gogledd, y canolbarth a'r de-ddwyrain a statws cyfnod hir o dywydd sych. Ar hyn o bryd, i ni'n fonitro lefelau dŵr neu fonydd yn gyson. Mae gennym ni dros gant o mannau yng Nghymru lle ni'n recordio sychder a neu lefelau dŵr yn yr afonydd yma ni. Yr un ffordd, mae'r un peiriannau yna defnyddio ar gyfer gwaith cyfogydd. Felly ar hyn o bryd mae rhan helaeth o Gogledd Cymru, Dwyrain Cymru mewn statws hirdymor o diffyg glaw. I ni heb cyrraedd statws sychder eto, ond mae eisiau bod i sylweddoli, mae dyma o rhan yr ymgylchedd. Nid yw'n ymgylchol o rhan sefyllfa cronfeydd dŵr. Mae nifer y cronfeydd dŵr ar draws Cymru, mae yna digon o dŵr i gael ar hyn o bryd. Ond, gyda tywydd yma yn debygol o para bach rach, ni'n annog pawb i fod yn falus faint o dŵr maen nhw'n defnyddio. A tri eraill o straeon y dydd nesaf, mae'r prif weinidog Andy Burnham wedi camu nôl o awgrym y gallai ganiatáu i bobl ennill mwy o gyflog cyn gorfod talu treth incwm. Mae'r ffigwr o 12,500 o bunne'r flwyddyn wedi aros yn unfan ers 5 mlynedd. Mi fydd America'n fodlon siarad ag Iran gweitha'r ffaith fod yr Unol Daleithiau wedi parhau ymosod ar y wlad dros nos. Yn ôl ysgrifennydd amddiffyn America, Pete Hegseth, mae'r rhyfel wedi costio dros 37 biliwn o ddoleri i'r wlad hyd yma. Ac roedd yna ostyniad yng nghostau byw fis diwetha, diolch yn bennau gwymp yng nghost tanwydd a bwyd, 2.6 oedd lefel chwyddiant ym mis Mehefin o'i gymharu â 2.8 ym mis Mai. A dyna'r cyfan o'r stafell newyddion am y tro, mi fydda i nôl ar diweddarau chi am 2 o'r gloch. Tan hynny felly, wylech chi. Sy'n codi yng nghalon i gwybod, i gweld y pobl ifanc yma o gwmpas y cael siŵr, o gynedlaeth nesaf. Nhw yw ein dyfodol ni.
Wel, a gweud y gwir, o'n i adre ddo, so watches i lot o'r judge ar yr teledu yn y beth. Oedd â chi coverage gwych o'r teg. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr ti am y sgwrs. Diolch i ti. O'n i get paned bach falle. Ie, neu bei. Na, mae'n ei hynna'r am byd. Paned. Ie, bach yn gynnar am beint falle, ond dechrau da i'r cystadlu yma ar drydydd diwrnod Sioe Sir Frycheiniog 2026. A prynhawn da i chi gyd a chroeso cynnes iawn unwaith eto. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi yma ar S4C. Bydd mi fydd na ddathlu ym mhob cwr y prynhawn yma. Mae'n ddiwrnod y pencampwriaethau, mae'n ddiwrnod creu penawdau yn dydy. A'r prynhawn yma, mi fydd y prif gylch na wel yn atseinio. Mi fydd y cobia yna yn ddarlun digon i ryfeddu ato fo. Ac wrth gwrs, mae'r orymdaith fawr hefyd yn glo ar y cyfan. Da ni'n darlledu yn fyw tan 5 o'r gloch, a mae yna ddigon o bethau i ddigwydd rhwng rwan a 5 o'r gloch. Dyma chi gwestiwn cyn fo hir, pwy fydd buwch odro ora'r sioe? Mwy o'r merlod Cymreig o'r prif gylch. A mae cneifwyr gorau'r byd yn cystadlu yma heddiw. A chofiwch, mae'r ffrydiau byw o gylchoedd unigol y prif gylch, y gogledd, y canol a'r de yn parhau tan ddiwedd y cystadlu. Mi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth yn eu cyfanrwydd s4c.cymru/Sioe. Steddwch yn gyffyrddus i fwynhau prynhawn cyfa o gystadlu. Mae go berig byddwch chi ar flaen eich seddi, achos dwi'n gwybod bod yn tîm ni ar flaenau i traed rwan yn barod am bnawn prysur iawn. Ifan Jones-Evans, sut mae dall i rwan ta ar gyfer y pnawn yma? Wel, mae'n edrych mlaen mawr fan hyn ynghylch y gwartheg ni, achos mae pencampwriaeth y fuwchodrore i ddod, ac yna wrth gwrs y pare'r ffit yw, a wedyn y tîm o 5 i'r gwartheg godro. Lot edrych mlaen, edrych a faint o bobl sydd wedi ymgynnull tu ôl i ni fan hyn nawr. Miloedd o bobl yma yn edrych ymlaen ac yn barod i fwynhau cystadlu'r gwartheg godro. Ac yn hwyrach bynaw yma wedyn tynnu'r gelyn a hefyd mae yna rygbi 7 bob ochr i ddod, felly mae'r cylch yma yn mynd i fod yn ferw gwyllt drwy'r dydd Nia. Mae eisiau lot fawr o egni i dwyl y diwrnod ar faes y sioe. Mae'n gymaint yn digwydd yma rwan, tan mi fydd y tymheredd yn codi, dwi'n gwybod yng nghanol y defaid hefyd. Sut wyt ti, Meinir? Fi'n iawn, diolch ni, a joio mas drawn, wedi cael bore hyfryd iawn. A ngwobre teulu'r Lloyd, braf o gweld Anwen a Aled Jones blaen blodau yn ennill gyda'r biwla. Ac wrth gwrs, oedd y cywyr yn Bowen Jones blaen blodau yn gwylio adre, a dwi'n siŵr bod e'n wen o glist i glist yn brawd iawn. A nawr, y pnawn ma'n ni'n symud ymlaen i wobrwyo oen hwrdd gorau'r sioe a'r oen fenw, a wedyn y brif bencampwriaeth. Edrych ymlaen at y cyfan, mi gewch chi ddilyn y cyfan, mi gewch chi'r penawdau i gyd gyda ni yma wrth i ni ddarlledu yn fyw ar S4C tan 5 o'r gloch. I'r prif gylch, da ni'n mynd nesaf i ganol y ceffyla. Mlaen o'n un yn canol y brif gylch i'r adran A berniadu yr ebolion wrth gwrs sydd o hyd yn ffefryn bach i'r dorf i weld yr ebolion bach hyn ac yn ennill dosbarth am y gwriw. A'r ebol gorau gwriw yw tu flaen i ni nawr i Gemma Morris. Border Valley Lead the Way wrth y march Hilmeri Casemiro ac allan o Border Valley Cover Girl. Gwad da fyna, tipyn o brofiad yn dad a mam yn dys e? Oes, tipyn o lwyddiant rhwng y ddau. Ac enw gwych yn dos e. Fe fydd yn arwen y ffordd nawr? Ydy, mae e bod Lead the Way. Ie, dyna beth yw enw. Mae'n arwen heddi yn sicr. A wel, yn bihafio fyd i feddwl am ebol. Mae fe siŵr fod wedi bod wrth ochr i fam yn ambell i sioe lleol yn diwe. Sa'n i'n meddwl. Y fam o Border Valley Cover Girl. Da iawn nhw. Credu Cover Girl wedi cael tipyn o lwyddiant fan hyn a'r tad wedi ennill yn yr ffair eaf fi'n credu. Odi mai, wi'n nabod yr enw a tymod os wi ddim yn cofio gormod am yr adran na, wi wedi glywed amdani fi. Dwi ddim yn rhwydd i feirniadu yr adran A, yr ebolion
O blwyddyn, ond mae'r beirniad Mrs Sarah Hamer wedi dewis taw. Arwen y dosbarth hyn oedd yr ebol gwrw Bod y Valley Lead the Way. Mae yna Sylwebaeth Saesneg ar gael. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the SLC Viewers Hotline. Croeso ato ni yma I ganolfan gneifio Meirion, a dyma ni I chi y cyfle cyntaf ni weld rhai o aelodau Carfan Cymru hyd yma fydd yn perfformio yn yr agored pob gwlad. Rhagras ydy hwn, felly digon I ddod ganddyn nhw eto dwi'n siŵr, ond ar un mae Philip Price ar ddau, dyma fo I chi, Gwion Lloyd Evans, pencampwr byd, a wedyn ar 3 Iwan Hughes, ar 4 Gethin Lewis o Glan sydd wedi bod yn perfformio'r wych eleni yn arwain I fyny at y sioe fawr yma. Penri Metcalf wedyn, enw adnabyddus Metcalf, dwi'n siŵr bod dal yn I sy'n cyflwyno ffermio yn fodri fydd o fynta, wedi drawn a pen drawn a mae Emlyn Jones, ond 4 fanna oedd Gethin Lewis I mewn ar gyfer I bedwerydd allan o 6 o wyn rwan, a dwi jes yn edrych lawr yr hes Sioe, mae yna dipyn amrywiaeth yma, mae Gwion Lloyd Evans wedi bod yn cneifio'n eithriadol leni yn y cystadlaethau sy'n arwain at y sioe fawr, ac ers 2023 wrth gwrs, da ni cofio amdano fo fyny yn y sioe'r ucheldir yn yr Alban yn dod yn bencampwr byd, a cyfath o farder oedd o yn I fynegu fanna fod yn cynrychioli Cymru. Iwan Hughes oedd hwnna, ond ar 5 wedyn Penri Metcalf yn cleifiwr taclus dros ben, rhaid I beidio anghofio amdano fo, ac dyna fo I chi fanna cipolwg wedyn. Chydig bach o draffaeth gan Gwion o fan hyn, weithiau mae cyflymdra'n gallu arwain at ryw litriad bach gan yr wyn, ond digon o amser gan y fo I adennill yn sefyllfa ar 2. 4 yn fanna wedyn ydy Gethin Lewis. Mae o mor gartrefol erbyn hynna, gan I gweld o yn siarad ar prynham da ar S4C o ddiweddar, ac yn dweud bod o wedi bod 9 o weithiau bellach yn cneifio allan yn Seland Newydd. Mae o fel ail gartre iddyn nhw, ac wedyn ar stondin rhif 1 mae Phil Price, ond 5 ydy hwn, Penri Metcalf just yn dechrau ar ystodiau hirion. Mae chi nôl a ni at Gwion Lloyd Evans ar ystodiau hirion wwan, oen yn gynt na Penri Metcalf, ond hynny ddim yn golygu bod Penri ddim yn mynd I fynd trwy'r, cofiwch i'r cymal nesaf, os di'n cneifio ddigon taclus, mi fydd o bosib yn mynd trwy'r, ond sbiwch chi ar Gethin Lewis y fanna. Mewn a ni unwaith eto rwan, ta beth sydd ar ôl yn y gorlan yna, tybad un oen ar ôl ar draws y res rwan, dyma fo I chi 4 oedd Gethin Lewis y fanna yn y pen draw, Emlyn Jones, allan dyma fo unwaith eto Gethin Lewis ar cymar corlan gen o Llyr Jones yn fanna, mae jyst yn cadw'r llygad ar y sgorfwr yn ticen drosodd, wedyn edrych yn llydan wwan Phil Price a Gwion Lloyd Evans y fan hyn, gyda Gwion yn mynd ar y tansail o fanna, stodiau hirion wedyn yn y cefndir gan Iwan Hughes yn tan cneifiwr cyflym dros ben, dal ar I 5 oen, 6 allan rwan gen Phil Price a Gwion Lloyd Evans a Gethin Lewis, yr lleill ar 5, felly dyma ni stodiau hirion ar 6 sydd gan Emlyn Jones, y gogleddwr ma fan hyn rwan. Pwy sy'n mynd I orffen gyntaf? Mae Gwion Lloyd Evans wedi troi'r gornel yn barod, ond mae Gethin Lewis wedi achub o blaen ar efo, dwi'n meddwl, a mae'n mynd I fod yn drawiad am drawiad. Pwy sy'n mynd I orffen? Mae'n mynd I fod yn anodd iawn penderfynu, ond Gethin Lewis yn mynd â hi o eiliad fach. Gethin Lewis felly yn curo Gwion Lloyd Evans I orffen yr ornest yna dipyn o gythral cystadlu rhwng y ddau yna, dwi'n siŵr. Wel, dyma chi wledd o'n blaeniau ni fan hyn wan, a fysa rhain dweud, mae gwledd i'r bol fysa pys, ond pys per di'r rhain, a gwledd i'r llygad ydy. A mae gennau wledd i'r llygad wrth o'n ochr hefyd. John Rowlands, a'ch chi'n o leo bore yma? Iawn, diolch. Da iawn. Mae werth I weld fan hyn. Ydych chi wedi bod yn brysur? Ydy, mae wedi bod dipyn o her lenni, dweud y gwir efo tywydd. Be, wedi bod rhy boeth? Ie, dyn nhw'n licio tywydd sych. O, reit. A dyn ni wedi gorau wneud efo lenni, ond dyn ni wedi bod botro, dyfrio, bore a nos. I drio cadw nhw fyw. Be di oes blodyn fel unwaith te, neu... Be ar ôl I dorri? Wel, neu ar ôl I dyfu te, dwi'n gwybod lot am blodau, dwi'n gwybod gwych I esbonio I fi. O, ti'n mynd tyfu blodau? Nedw. Dwi'n gallu tyfu mwstash a dyna fo. Wel, dyn ni'n cychwyn, dyn ni'n hau nhw, dwi'n hau nhw yn dechrau Chwefror. Reit. Ac yn transplannu nhw I fewn I botiau.
plannu Tua pryd wedyn. Ie, plannu nhw allan wedyn, ac yn tyfu'n i fyny goes, un goes ar gansen, mwyn dyn ni isio, a dyn ni'n tynnu'r side shoots i gyd i ffwrdd. Dyn ni'n tynnu'r tendrils bach i gyd i ffwrdd, mwyn i'r nerth gael fynd i un goes. O ie, canolbwyntio ar yr un ganol. Be dyn ni angen ydy coes hir. Coes hir efo 4 blodyn. 4 blodyn ar y to? Ie. Dew. Ond fel maen nhw'n mynd drosod, o 3 wythnos yn ôl o gyna i blodau ardderchod. A maen nhw wedi mynd drosod. O ie. Dyn beth sy'n digwydd, mae'r goes yn mynd yn fyrach, a blodyn yn mynd yn llai. A dyna ddau'n byd yn neb. Ond da chi wedi bod yn cystadlu, a mae gennych chi bethau, o'n i draw yn un, John, yn ni gael gweld eich camp weithiau chi ochr yma. Lle mae eich... o chi di hwn? Mae genna i un yma, wedi cael ail. Reit. A mae hwn yn gynta. Dwi'n yn siŵr pwy dio grem, a mae o'n heiddi cynta fanna, chwarae teg ydw. Mae'n werth i gweld. O'n i rawnd achos eisiau gweld bethau chi dynnu. O ie. Yn lle mae'n o'n. Gen i weld beth sydd gennych chi fan. Dwi'n edrych am John. John Mel... Rolands. John Mel Rolands. Be di'r Mel? Melfyn. Melfyn. O'n i'n Mel oedd ei gychwyn. Ddech chi'n cadw Mel ydy. Melfyn. John Mel dwi wedi bod yn baler i oed. O, na chi. Ie, a mae gennau... Be di'r dosbarth yma? Di 2 fas o wahanol liwiau. So dwi wedi entro 2 waith. A dwi wedi cael ail ar trydydd i Dave Williams o'r bala. Dew. Coes y bala, sticio fo'i gilydd. Ron goch. O, na chi. A di Dave ddim wrthi eis lawer, ond mae'n cael hwyl i ni, de. Chwarae teg ydw. Chi sy'n bod yn dysgu falle? Na, wel, da ni'n dysgu'n gilydd, ydyn. Yn y gymdeithas, mae'n gymdeithas. Faint sy'n gennych chi yn y gymdeithas? Dwi'n yn siŵr, dwi'n digwyr, ond yn y gymdeithas genedlaethol, mae'n gannoedd. Oes na gannoedd? Oedd. Ond gennym ni gymdeithas bach Cymraeg yn hynny. O, reit. Ie, mae gennym ni griw bach sy'n gwneud lot. Da ni'n gwneud yr arddangosfa bob blwyddyn, de. Ie, mae werth i gweld. Mae'n gredyd i chi, a mae yna garden goch fan hyn. Mae yna garden coch o fanna, oes. Gai dynnu allan i gael golwg gan un sydyn? Gai ti. Be di hanes o'n? Wel, cymysgyd, ydyn nhw a wyn a pink, dweud y gwir, o dipyn bach o gypsophila di hwn. Be alwch chi o? Gypsophila. Dwi'n si am gyps a sausage, o dwi'n si am gypsophila, wai. Gypsophila, ie, mae'n jyst yn danos nhw allan o dda, ydy. A wel ydy, mae'r coesau pyn bach yn fyr, ti weld? Mae hwnna'n fyr i ni, de. A maen nhw'n disgyn, li. Ei colli hanner y blodau fyna, wan. Da ni isio 4, dweud y gwir, ar y goes. O, 3 sy'n ar ôl fyna, wan. Ie, wel. Dyna sy'n digwydd. Da chi wedi cael y garden goch, dwi ddim bwys, John. Wel, diolch i chi am y sgwrs. Croeso tad. Daliwch ati fo'r tyfu. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch o galon. Dyna ni, ie. Dyna ni.
pencampwriaeth y fyw chodro. Yr Holstein fy'n frenhines ar y dosbarthiadau llais, ennill 8 o'r 10 cystadleuaeth ddwytha. O, mae hwn yn fiwch, dim wari. A mae wedi mynd am y Holstein! Nant y bwla! Ond yn ddiweddar, mae'r bridiau traddodiadol wedi newid y naratif. Y jersey yn 2023. Yes! Amolygfa, drych ar hwnna, yn emosiwn. A'r burgon y llynedd. Burgon! Na ni, yn mynd am y burgon. Nôl i'r hen drefn Lenny, neu barhau efo'r annisgwyl. Wel, dyma ni, boes. Mae'r foment fawr wedi cyrraedd yn sioe 2026. Pencampwriaeth y fiwch odro ore yn y sioe. Phil Reid o'r Rhos y Gader Aberteifi gyda fi yn ei het fan hyn. A Rhys Morgan, Tim Bailey, Fferm Tim Bailey, Llanrysty. Diolch am aros da fi, boes. Hen edrych mlaen at hon, yn ys e? O, os mae edrych mlaen am y clas ma wedi bod, wel, hwn yw'r pinnacle y sioe yn fe? Ie, pinnacle y sioe i'r buwchod godro, sy'n dwywaith amdani. Rhys, wyt ti wrth gwrs yn cadw biches o wartheg Holstein adre ar y ffarm yna yn Llanrystyd. Fydd i di felly wedi dyblesio'n arw gyda hon, dwi'n siŵr, Rhys, yn bydd i di. O, di bod hon yn fiwch o hanner yn dwi. Mae'n fiwch balanced, mae'n cerdded mod naturiol, mae'n stylish, popeth yn iawn am ti. Mae cader yna, mae on form yn dwi. Matthew Jones yn arwen, Matthew a'r teulu wedi ennill pencampwriaeth yr heffer o drom barod. Phil, yw hon yn mynd i wneud y dwbl i nhw? Odi, garantid. Pob tro fi'n gweud fi'n wrong. Na, mae'n fiwch dychryn, ti'n bod. Mae'n cerdded, ydych cerdded mor sgwar a'r cader na, sy'n byd yn mynd i hon o garantid. Fydden ni'n meddwl hon ar jersey. Mae'r jersey yn fiwch dda fnadw, mae'n ei fi weid. Emma Murray yn arwen y jersey, mae rai ni beidio anghofio am hon. Mae o'n blaenau ni fan hyn nawr yn wylod y llun. Yn esiampl gwych o bryd, mae'n ei fi weid, mae'r cader yna. Wel, mae'n cader wych yn dwi. Mae'r short hon, cofio, yn fiwch, cofio? Ydy, mae'n fiwch. Ti dachrau newid y feddwl nawr, Phil? Nawr yn edrych ar ei. O'n i'n mynd i gweld fi. Yes, Sean Driscoll Goch yn dod ar fiwch Burgor nat y beirniad Ian Collins o Swydd Efrog. Wel, wedi gweld y Holstein nawr yn sawl siwrs mlynedd. Mae'n tipyn o gamp i troi'r fiwch mas blwyddyn ar ôl blwyddyn cael lloi ar amser iawn. Mae'n gampa ner, mae'n fi weid. Ie, ti wedi gweld i'n cystadlu tipyn, do? Do, Deiri Dain Telford, wedi gweld na 2-3 gwaith, dwi'n fe? Ie. Wad ar y teg. Wedi cael llwyddiant yn y sioe hynny hefyd? Ie, fi'n dod i'r agos i'r brig. Oedd, mae wedi da fyny o'r Alban a Lloegr o bob man, does. Ond, na, wel a fan hyn, ond... Na, mae'n job i bito'r fiwch mae heddi, byddwn ni'n meddwl. Ond mae'r jersey yma'n tynnu'r llygad, mae'n fi weid. A nôl te at y fiwch Burgor, ni'n gweld fan hyn. Sean yn arwen y fiwch yma. Biwch cywir iawn. Ydy, ma hi'n dwi. Ydy, mae'r cefen syth, mae'n bach o steilau. Ydy, mae'n rhaid dweud, handroi choesau'n dda, ond ie. Ac ni'n gweld y beirniad yn edrych nawr ar y Brown Swiss. Y Toy Genetics sydd â hon. A hon eto'r gwythiennyn ar y gader a'r y Venation o ti'n gweud gynnu Rhys. Y wythien fawr na'r cario'r llath nôl o'r weilod y bol. Ydy, chi'n gweld y cader a mae yn... Mae'r Brown Swiss wedi gwella lot o sblyddau blwyddyn ni'n gweud, a mae'r cader ma jyst yn dangos unrhyw. Mae jyst ffwr ydr na, mae mor blendo mewn mor snyg i'r corff yn dwi. Mae para na fiwch mae gael. A mae'n gofyn? Ond i gymaru ar fiwch Holstein, mae'n fyw hynach, siwr mwy na ddebyg, yr un hynach sy'n y glas siwr. Fe ni'n meddwl ni'n dwi. A dim ni, pam ti'n cael oedran fla, ti'n cael ei mature o, a mae'n... Wel, i fi unan, fi'n credu bod hi'n ennill y glas y rwydd iawn de, ond... Rhwng yr Holstein a'r jersey, ni ddim di sôn amdani eto, mae yna fiwch Ayrshire neis iawn. Ie, mae'n fiwch neis iawn. Agos i'r galon ni, Phil. Agos i'r galon ni. O, yna fiwch neis, boes. Mae fiwch ifanc i weld. Ydy. Ayrshire, gwrdd fiwch. Dyn ni offi weld bach mwy power yn ei chest i fi na'n de, yn y clas yma, ond na, mae'n fiwch fach digon cywir i blawni, ond ie.
Atgofwch o pŵer da eraill o'n i'n meddwl. Pan ti'n sôn am bwer, Rhys, i bobl adre sy'n gwylio, ti'n meddwl am y dyfnder na te o'r ysgwydd flan nawr? Dyfnder y corff, le mae'r ribem yna. A os chi'n edrych rhwng y coesau blaen, chi'n moyn y coesau bach o led na. Bod nhw ddim rhy agos at ei gilydd yna. Na, mae'r lled yn dechrau yn y trwy'n. A reit nôl trwy'r corff yn fe. Twyd clod i'r pimp o'n nhw, ti'n modd. O, clod i'r pimp, ie. Dyw, ie. Bydde ni moyn gytre gyd o'n nhw. Bydde, ti'n iawn. Pigo splitting hairs yn ei fynd. Ie, chwilio beien. Chwilio beien, ie. Dim pigo beien, ond chwilio am feie ac hollti blew yn wir, boes, wrth i Ian Collins edrych unwaith eto ar y gwartheg o'i flanau. Ond nhw'n dod fewn i'w llinell le mae'r garden goch na mynd. Mi fydd yna ganlyniad i chi yn y man. Croeso nôl i'r prif gylch, lle mae'r cystadlu a'r beirniadu yn parhau. A mae'n llyged ni ar hyn o bryd yn y canol, yr adran A, y merlod mynydd Cymreig. A'r ebolesu sydd fan hyn o gaseg yn y dosbarth iadau blaenorol. Beth Simons gyda fi? A Beth, mae hon wastad yn ddosbarth difyr iawn yn dwi wedi bod yno gyda'r fam a bellach tro yr ebolesu yw hi. Ia, odi. A chi beth wir yn gwybod beth maen nhw'n ei wneud mewn ffordd yr ebolion. Lle gallu bod dipyn o gyffro. A mae hon wedi bod yn byhafio hunan yn hyfryd. Glen Rose Hopscotch fyna gan y merch Langfenyn Nelson allan o Ceylan Halo. Yna ni, mae Sarah Hamer wedi wneud y penderfyniad. Llongyfarchiadau Lilia Greenwood fyna y perchenog. Mae sain di Mercher yn wahanol iawn pan ti'n croesawu'r ebolion mewn i'r prif gylch. Odi, mae fe. Lli clywed y cysig yn galw arnyn nhw. Mae'n sŵn hyfryd fi'n caru. A mae'n neud gwahaniaeth i berfformiadau hefyd yn dywi pan wyt ti yn beirniadu y dosbarthiadau i'r cysig yn benodol. Odi, yn sicr. Mae nhw a llyged barcud ar yr ebolion, lle chi'n gallu defnyddio'r ebol wedyn mwyn denu sylw y gaseg. A mae fe'n gamp, mewn grefft i gadw nhw just digon pell i ffwrdd, bod nhw ddim yn aflonyddu'r cysig ac eto yn edrych, a'i clustio mlaen yn edrych amdano nhw. Lle Glen Rose Hopscotch. Ie, na ni o berchnogaeth Lilia Greenwood. Ac yn dybleisio di? Odi, mae'n eboles fach hyfryd yn dwi. A mae'n edrych yn anwyl iawn fyna yn sefyll yn dywel. Sa'n ni'n gweud bod i wedi cael falle bach o brofiad o fod mewn sioe o blaen. Odi, mae'n weld... Netha cyfforddus. Odi. A mae yna rhywbeth i weid pan wyt ti'n teimlo'n gyfforddus yn edrych ar greadur, mae hwnna'n arwydd. Odi, fi'n credu, mae nhw'n, ia. Bod ti'n mynd nerfus, bod nhw'n mynd i fynd neu... Yn sicr, ie. Mae yna ddywediad ni'n gweud pan ni'n marchogaeth nhw, what's in the brain goes down the rain. Ie. Mwna wir am nifer pobl. Odi. Dyma ni olygfa annwyl iawn sydd yn plesio y dorf yma yn y brif eisteddle. Ar ddydd Mercher, y sioe fawr yn Llanelwedd, Glen Rose Hopscotch, yr eboles yn ennill gyda'r adran A, a llongyfarchiadau mowr iawn i'r perchenog, Lilia Greenwood. Wel, ni'n agosau at ganlyniad ym Mhencampwriaeth y Fuwch Odron, sioe 2026. Mae Rhys Morgan o Lanrystyd gyda fi'n gwmnio hyd a Phil Reid o Rhos y Gader, Aberteifia. Dyna'r beirniad Ian Collins yn barod i anerch y dorf. Obviously the heifers are tremendous and this is a class I've been looking forward to for quite a long time. There are 5 outstanding cows in this ring today. Obviously the Holstein, again in no particular order, the Holstein, it's no secret I'm a big fan of this cow. She's on the job today. She's clean, she's full of milk, a tremendous cow at the top. Again, you've got an Ayrshire that's obviously a little bit longer calved and not just as much bloom, but again a very well balanced, beautiful legged Ayrshire
parades out well again. Jersey, a cow that's been calved a while but can put a bloom in another like that is a testament to her. She's a tremendous boned animal and just glides round the ring. Again, we come to the fourth calf, Shorthorn, again another tremendous dairy cow. She has those clean lines and a clean cut cow that's an outstanding dairy cow. And again down to the brown Swiss, beautiful hard top brown Swiss. Again another cow that glides round the ring with an excellent mammary system. So this is no easy job today. I don't make any apologies for taking me time, but I am going to tap out my champion and reserve, and hopefully he'll give them the round of applause that they deserve. Wel, dyna ni te. Y beirniad yn barod I ddewis. Y fyw chodro orau yn y sioe eleni. Mae e'n mynd nôl lawr at y jersey. Mae e'n nôl lawr gyda'r burgor na'r brown Swiss o nôl. Mae e'n dod heibio'r jersey, heibio'r Ayrshire ac yn mynd am... ar Holstein wrth gwrs. Rhys Morgan, fferm Tybeili Llanrysyd. Oedd hi'n reit amlwg yn doedd. Oedd, a y jersey yn wedi cael y gil-wobr wedyn, oedd nhw'n dwy'n aros mas a gweud y gwir oedd. David Jones a'r teulu, cael sioe i'w chofio Phil yn dyn nhw. Ac Emma Manning hefyd a'r teulu yn cael blwyddyn i'w chofio. Ie, cael y champion cow a champion heifer, tipyn o champ yn fi. Ydy mai Rhys? Ydy, war y teg. War y teg i'r teulu Jones o dde Cymru. Mae yn fywch arbennig I ni'n rhedeg mas o eiriau ansoddeiriaeth ni weid am hon yn dyn ni Phil. Mae'n sefyll mas, mae yn sefyll mas. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r teulu. A dyna chi, bywch o drore, sioe 2026.
Mae'r gystadleuaeth hon i wobrwyo oen hwrdd gorau'r sioe yn cael ei chynnal yr cof am un o hoelion 8 cylch y defed, Mr George Hughes o Bonsian, Ceredigion, cyn prif stiward cylch y defed. Ac yma i fwynhau'r cystadlu, mae da fi Beca Glyn Jones o Fetches y Coed. Croeso ato ni, Beca. Diolch yn iawn. Wel, am yn rydedd fe, mae'n grêt cael bod yng nghanol holl anturiaethau cylch y defed. Ynddi, mae'n gymaint, da ni'n lwcus, mae'n gymaint o wahanol fridiau yma heddiw. A mae'n dipyn o waith i'r beirniad dewis pencampwr. Ond mae'n mynd trwyddi nhw yn go gyflym, achos fel ni'n gallu gweld nawr, mae'r rhai wedi'n gadael ni'n barod. Mae yna ddau gylch yn dysau, rhai sydd wedi crydydu a'r rhai sydd heb i crydydu. Ac yn y cylch y rhai sydd heb i crydydu, mae fe wedi tynnu rhestr fer yn barod. Yndi, a mae di dewis igon gwahanol ddeu gwir, os ydyn nhw'n debyg iawn. Mae'n rei efo hyd, yn y ddyfnder, ydych chi'n gweld y dos y dawne. Mae o'n sgwar, a beth fel ydych chi isio mewn y bryd yna a hefyd mewn maharen. A rydyn ni'n gweld y Jacob fan hyn oedd o Wyn Harris yr Hop, Tarychylle, Sir Gar. Nawr, enillodd cynta, ail, trydydd a phedwerydd yn osbarth oen hwrddod Jacob. Nawr, dyna i chi ffordd mae'n neud i yma. A dim ond fe oedd yn y dosbarth, oedd rhagor i gael yna. A mae'r Jacob yn dipyn o seis hefyd, ynddi? A fe, yn da, fyna yn ganol y cyfan, yn dweud. A'r cyrn mawr yna. Ie, so ni'n meddwl gael hit gyn hwnna. Bydda ni ddim yn hoffi o'n y grifo hwnna. Na. Trian a'r cneifiwr, na gyda rai, pwy bynnag yw ein hi. A mae'r trefiot hefyd, os da chi'n edrych ar hwnna, a mae hwnnw'n sgwar hefyd, a coesau cryg ein y trefiot yna. A mewn maharen, neu oen maharen, mae'n bwysig iawn cael y coesau da er mwyn i wneud i waith yn iawn. Teulu'r Hughes o Gaernarfon. A wedyn y Kerry Hill. Ie, Gwyneb Smart gar y Kerry Hill. Oes, a hyd da ar hwnnw does. Mae'r Kerry Hill wastad yn dal a llygad yn y pencampwriaethau rhyngfryd. Ynddi, maen nhw'n smart yn dyn. Ydyn. Ac yr ola wedyn, y ddafad fynydd Gymreig adran Pedigree. Ia, wel, Oen hwrdd. Oen hwrdd, ia. Wel, gan fod gynna ni bogau Cymreig acw, wel, dyn gofyn am fryd gwell i fynd ar y mynyddoedd a cadw'n rhad a cynhyrchu oen o safon. A dyna be mae rhaid y gliro fan hyn yn dyfa. Mae yna ddefed o bob lle llun yng Nghymru, rhyw 50 o wahanol fridiau pedigree, a wedyn rhyw 70 i 80 os chi'n cyfri rhai croes. Ond mae angen yr amrywiaeth yna, achos mae pob un yn neud mae'r rhinweddau gwahanol dyn nhw a mae'r pwrpas gwahanol dyn nhw. Oes, achos does yr un ffarm yr un peth. Mae pob efo gwahanol ffermydd, uchel, isel, canol, a ydych chi angen dewis y bryd sy'n mynd efo'ch tirwedd. Fel da ni ar y mignaint wrth ysbyty ifan, da ni angen y ddafad Gymreig, a wedyn adre ar y ffarm, da ni efo bach o'r ei croes am gynnau i bach o'r ei Hampshire Downs. Ond dysa hini ddim yn byw ar y mynydd, ond mae'n neis iawn cael bach yn nhw adre. Ond mae'n bwysig i gadw'r defed ar y mynyddoedd ni, maen nhw'n gwneud gwaith amrysiadwy. Yndyn, os da chi'n tynnu'r defed o'r mynydd, da chi'n tynnu'r gymuned hefyd, a yn y mynydd mae pob yn helpu gilydd i hel a felly, a da ni mond angen edrych yn newyddion diweddar efo tan bori, beth sy'n digwydd, tannau gwyllt. Felly mae mor bwysig fod y mynyddoedd mae'n cael ei pori. A mae'n beryglus. Ynddi. Unwaith mae tan yn cynni, mae fe'n gallu lledu'n gyflym tu hwnt. Ynddi, rhys ydyn. Achos dyna beth oedd yn draddodiadol yn digwydd, oedd gyda ni'r anifeiliaid yn pori'r mynyddoedd yma, a bai o ymrwywiaeth hefyd yn ffynnu yr un pryd. Ynddi, ond yn anffodus, mae angen trio cael fwy o balans rhwng y ffarmio a'r biamwriaeth. Mae'r ddau angen gweithio fo'i gilydd, ddim yn erbyn y gilydd. A chi wedi gwneud tipyn o waith fyna'n dilysau i chi? Wel, ia, da ni dal ar y mynydd, ond llai a llai o bobl sy'n yn troi mynydd, so mae'n mynd yn anoddach, ond os da ni'n tynnu'r ddafad Gymreig o'r mynydd, mae'r cynefin yn cael ei golli am beth ydyn, a mae'r cynefin wedi bod yna ers blynyddoedd, felly da ni dal ar y mynydd. A dyna pam mae'r mynyddoedd ni'n edrych cystel ag ydyn nhw? Wel, ia. Ar y nodyn yna, ni adael i am ychydig o gylch y defed ac fyddwn ni nôl nes ymlaen i weld pwy fydd yn ennill pencampwriaeth oen hwrdd gorau'r sioe. Mae yna olygfa annwyl iawn o'n blaen ni fan hyn yn y prif gylch yn y canol gyda'r adran A. Ac i ni'n edrych
ar y wobr arbennig ar gyfer yr ebolion a'r ebolesi sydd wedi bod gyda'i mhame yng nghanol y prif gylch. Finne heledd cynwal sydd gyda chi ar hyn o bryd ac yn gwmni fi mae Beth Simons-Evans. A mae yna anwyldeb yn perthyn i'r dosbarthiadau'r ebolion. Oes, maen nhw'n lyflu yn dyn nhw. Mae gweld plant yn chwarae yn hyfryd be bynnag i nhw, yn dwe. Wyn bach, lloi bach, ebolion bach, a mae gweld nhw'n cylch yn hyfryd fyd. A fi'n credu mae Sarah Hamer wedi penderfynu ar Glen Rose hopscotch fyna i gael yr bencampwriaeth yma, sef yr eboles sydd wedi ennill bore yma o berchnogaeth Lilia Greenwood gan Langfenn Nelson allan o Ceilan Halo. Yna hi, Sarah Hamer, y beiriad yn rhoi y gerdyn. A'r eboles wedi bihafio'n arferchog. Odi, mae wedi bod yn anwyl iawn yn y cylch ar y teg iddi. Ac yn brofiadol o weld, falle bod wedi bod i ambell i sioe neu wedi cael tipyn o ymarfer o flan llaw. Sa'n ni'n meddwl, a fi'n credu bydden ni'n cymryd falle taw Lilia sydd fyna gyda'r gaseg, achos mae yn ei dagre. A nawr yn mynd i gymryd drosodd dangos yr eboles fi'n credu. Ac yn llawn heiddi cael y cyfle yma hefyd. Odi. Mae'n ddornod emosiynol iawn i Lilia Greenwood, a hynny wedi bod yn amlwg hefyd wrth iddi dywys Glen Rose hopscotch, ac yn derbyn y gymeradwyaeth heiddiannol iawn hefyd ac yn ennill gwobr arbennig ar gyfer yr ebolion neu'r ebolesau yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Dornod gwych iddyn nhw gyd. Well, Lilia Greenwood and Dad Stephen, you've just come out of the Royal Welsh Show and you've had your first ever win here with a homebred. Can you put it into words? Absolutely not. I don't even know what to say. I'm like, is this real life? This is insane. I cannot believe it. So how long have you guys been breeding? I've been in it since we were 11, so 30, 38 and 39 years or so. Been coming here, have some good days and some bad days like everybody. But now it's a pleasure to see my daughter take over and start doing it. So it's lovely. Started well. Yeah, hell of a start, yeah, really pleased. Her first foal that's in her name as well, so... And she's done all the hard work with her. She's got a lead and she's got a go in. It's all Lilia's hard work at home. So it's all credit to her. Well, many, many congratulations. What a day. This is going to stay in the memory for a long time now, isn't it, Lilia? Definitely, yeah. Well, go and enjoy, guys. Stay on Cloud 9 and have a great rest of your Royal Welsh Show. Thank you very much. Thank you. Pencampwriaeth y Fitzhugh i'r Paragodro. Yr Holsteins oedd a hon, 11 cynta yn yr 20 mlynedd ddwytha. Holsteins wedi mynd â pencampwriaeth y Fitzhugh. Dyna ni te'r Holsteins wedi mynd. Ond weithiau mae coron y godro wedi newid dwylo. A'r ferger sy'n mynd â hi. Arbennig. A mae wedi mynd am y jerseys. A llynydd bryd traddodiadol y Burgorn oedd y par gorau. Mynd am y Burgorn. Ar ôl cipio'r bencampwriaeth unigol hefyd. Camp glawn fan hyn yn y 2 clas diwetha. Wel, dwi'n cael modd i fyw heddi fan hyn ynghylch y gwartheg. I ni nawr wedi symud mlaen at bencampwriaeth y Fitzhugh i'r pare, a dwi mewn cwmni arbennig ar gyfer hon hefyd. Nicola Evans o, ardal Cyfyrddin o Felin Wen. Siwr wyt ti? Iawn, diolch, Ifan. Yn cael sioe dda? Ydw, diolch, ydw, wych. Ac yn edrych ymlaen at y Fitzhugh yma? Ydw, wrth gwrs, edrych mlaen i weld y gwartheg. Wel, diolch i ti am ddod ato ni bore yma. Lot i'w drafod. Oes. Ac Dafydd Jones wedyn. Y canwr, y cantor a'r mab ffarm wrth gwrs yn y fe o lan Rhaeadr Dimych. Siwr wyt ti, Daf? Iawn, diolch yn fawr ti the. A cyfle i longyfarch ti hefyd ar y llwyddiant diweddar yn Llangollen, boi. Da iawn ti. Diolch yn fawr. Arbennig iawn. Tipyn o brofiad? Oed, tipyn o brofiad ac, dwi'n mwynhau.
Ond rhywbeth hollol wahanol heddiw. Weles ti yn canu lle gollen ni? Do, mi weles i fe'n canu, do, oedd e'n wych. Llais anhygoel. I'n mynd i gael can fach heddi felly? Wel, dyn ni'n eisiau ddilawio yna, gwrs. Wel, mae pawb eisiau ddilawio. Pawb eisiau ddilawio. Felly gana i wedyn te. Gan i'n downpour wedyn. Ond diolch i chi boes. A Nicola, wrth gwrs i chi'n, wyt ti'n ffarmio erbyn hyn llawn amser wedi bod yn gweithio i Nat West. A biches odro da chi adre fyna yn Felynwen? So mae gyda ni y fiches, wel, tipyn bach o bopeth. Mae gyda ni'r fiches Holstein, cwpl o jerseys, beth i fi'n ymddiddori yn do ers blynydde. A wedyn mae ddwy o ferched gyda ni, a mae un gyda'r fiwch Ershers, a mae'r un arall gyda'r Brown Swiss. So, Arbennig. Amrywiaeth bach neis. Yn bwysig. Fel y ring. Holstein sydd gyda chi i gyd ydw, Dafydd? Ie, Holsteins ydy fiches adre. Biches Meinel, di biches yn rhieni, a mae gen i ambell un yn hyn hefyd o dan y biches Gold Star. Mae'r canu'n cadw ti'n brysur, Dafydd, ond mae'r diddordeb yn y gwartheg godro, mae dal mor gryf ag erioed, dwi'n siŵr. O, yndi, mae o'n dal yna. Yndi, mae'n neis cael dod yn ôl i'r ffarm ag at y gwartheg, ac mae rhywbeth hollol wahanol i'r canu, ac mae'n neis cael switcho rhan yn erbren i ffwr am bach. Wrth gwrs. Ie, mwynhau efo'r gwartheg. Mae'n braf iawn dy weld i'n y sioe hefyd. Wyt ti'n mynd i gael cyfle i fod ma nawr y fori hefyd, neu os na ganu'n galw? Just am heddiw. Mae'n ddigon o ganu'n galw, as dwi'n canu nos Wener yng Nghonwy. A wedyn, digon i gadw'n brysur. Da iawn ti, boi. A dymuniadau gorau ti hefyd i'r dyfodol gyda'r canu. Dyfodol disglair o dy flan di. Wrth i ni edrych nawr te at y gwartheg sydd yma yn y bencampwriaeth, y ffit Sioe i'r pare. Mae yna ddwy glamp o fiwch fan hyn, Nicola, yn does y ddwy Holstein. Un ohonyn wrth gwrs yn bencampraig fan hyn yn y sioe yn barod. A Seimon fan hyn ar fiwch, Seimon Bryn Hyfryd, Castell Hyfryd. Beth am hon te? Ie, dyma par arbennig yn ôl beth i fi'n meddwl. Maen nhw ddwy yn llawn llath yn dyn nhw yn edrych yn arbennig ar gyfer y gystadleuaeth hyn heddiw. A fi'n credu bydd yn cymeryd yn anodd i unrhyw arall falle i fynd a'i heddi gyda'r ddwy ma, ond maen nhw'n edrych yn wych. Byddai'r ddwy ma ddim allan o le mewn unrhyw barlwr godro yn arfer yn Dafydd? Na, ddim o gwbl. Mae unrhyw ffarmwr yn falch iawn o fod yn edrych ar y persian yn dod i fan i'r parlwr. Willie Taylor o Cymru sydd yn beirniadu, ac yr Ershers wedi dod mewn i'w llinell trws nesaf i'r Holsteins yn fyna nawr. Ac mi ni'n gweld y beirniad, mae wedi gwneud gwaith da iawn o'r y teg, yn ddyn profiadol wedi beirniadu y droion mewn sioe mawr a bach, a wedi beirniadu dros y wlad. Dyna'r Ershers. Dwy fiwch fach neis iawn fan hyn hefyd. Yndyn, dwy fiwch balanced, sy'n matchau gilydd yn dda. Ond, bosib ddim gymaint o laeth anyn nhw ar gwartheg Holstein ydi weld o'i blaenau nhw, ond dwy sy'n dangos rhinweddau y bryd Ayrshire yn dda. Yn sicr, ac y jersey yma. Mae yna ddwy jersey special, a wedys ti, Nicola, ti'n hoff iawn o'r jersey dinan yn dwi ti? Ydw, wedi cael ei codi lan ar fferm gyda hyrt o jerseys de, ynddo fe, a mae'r ddwy hyn yn arbennig yn dyn nhw. Ddwy yn dod o'r un cartref, ac maen nhw yn edrych yn dda heddi, ac yn dangos yr ynweddau'r bryd yn arbennig yn dyfe. Felly, maen nhw yn tynnu sylw wrth i ni wylio nhw fynd nhw amgylch y ring yn dyfe. A wedyn teulu drysgol goch, chwarae teg ar ddwy fiwch byrgorn, dwy fiwch special iawn fan hyn hefyd. A drws nesaf nhw wedyn mae gyda ni Brown Swiss hefyd. Felly dyna chi'r bridiau i gyd yn y bencampwriaeth yma. Bencampwriaeth y ffit Sioe i'r pare. A ddawn ni nôl am ganlyniad felly yn y man. Mae'r het wedi ddiosg, mae yna weiddi o'r eisteddle, a dyma pam. I ni'n gweld ar hyn o bryd enillydd y gaseg fagu gyda'i hebol yn yr adran dy. Teulu enwog, yr teulu Atrel a Danaway Jolene yn mynd ar wobr gynta. Yn gwmni fi Heledd Cynwal mae Beth Simons Evans, a mi oedd na newidiaeth yn yr eiliadau ola. Oedd, yn gyntaf nath Beirniad Simon Bigley dynnu yr ail gaseg yn gyntaf i'r safle gyntaf, ond nawr mae wedi newid i feddwl, a mae Danaway Jolene wedi dod lan i'r brig, a mennau Irish Rose wedi gorffen yn ail fyna i Brydfa Mennau. Felly fi'n credu bydd Brydfa Danaway yn falch iawn heno, neu heddi bod nhw wedi ennill
Mae yna dipyn o ddathlu, sa'n ni'n meddwl, gyda hon dan y Jolene, ac yn gobeithio am fwy, sa'n ni'n meddwl, mae wedi cael 2 gil bencampwriaeth yma, gil bencampwriaeth ifanc a'r gil bencampwriaeth benywaidd, felly fi'n siŵr fydden nhw'n gobeithio wneud i tym bach yn well heddi nawr bod hi wedi ennill I dosbarth. Ddim ar whare bach, mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yma yn Llanelef, ond yna'n union yw'r stori fan hyn. Ac yn enillydd poblogaeth tu hwnt, dan y Jolene yn ennill dosbarth y gaseg fagu gyda'r adran dy. Llongyfarchiad yn fawr iawn I deulu'r atrel a Sam Matrel ar ben I ddigon yn dangos I doniau. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I teulu'r atrel. The Atrels always come to the Royal Welsh Show and always put on a massive show. You had a huge fan club behind you and you did come up from second place to win the class. And I believe this mare has won the Royal Welsh 4 times. 4 times now, yes. The mare's been obviously very consistent for us and she means the world to us. Obviously a lot going on with my dad having the operation and my brother's done terrific getting this mare here today. Oh, well, that was nice. You had a compliment there off your brother. Oh, he's on about the younger one. Now, you were mentioning Dad. It is a big year for Dad, isn't it? We've seen him over there. Why is it a big year for Dad? Obviously, he's the president of the Welsh Pony Club and everything's happening, coming towards us. We've got the open day and everything moving forward now. It's just so busy. He was over the moon. I've never seen him move so fast down that grandstand, and he was there embracing every moment. If we'd had the video on him start off with, he would have probably fell over when she was in second, but we got there in the end, you know what I mean? We did. Many congratulations, boys. Enjoy the rest of the week. Thank you very much. Well done, guys. Thank you.
Croeso mawr iawn I chi nôl ato ni fan hyn I bencampwriaeth y ffit Sioe y pare godro. A mae Nicola Evans o Felin Wen gyda fi o hyd a David Jones o Lan Rhaeadr Dimbych ac beirniad Willie Taylor ar y meicroffon. Dewch ni wrando ar beth ag I weid. Examples of the breed. Likewise, the jerseys, two phenomenal cows. Short horns again and right down the line to the brown Swiss. I really could make room at home for any of them. So I'm going to tap out my champion in reserve and I'll tell you why I've done it. Okay? Mae Willie Taylor yn barod I fynd. Ddim mae'n mynd, Nicola? O, dwi'n credu ffordd mae'r jerseys yw adre, yn dwi a mae'n mynd I fod yn anodd I fe, ond dwi'n credu falle daw'r Holsteins bydd yn mynd â hi heddiw. David? Wel, yr Holsteins sydd wedi dominyddu bore yma, ac dyma nhw'n cael y wobr, dwi'n meddwl. Ydym. Diwrnod o'r Holsteins ddim I hyd yn hyn, boys. Dim dwy waith amdani. Dwy arbennig fan hyn heddiw. Ydyn, a'r gilwabar yn mynd i'r jerseys. Cadw pawb yn hapus, Nicola fan hyn yn y pwynt sylwebu. Nath dangorchiadau mawr iawn i'r Holsteins. Wedi mynd â hi felly mewn campwriaeth y pare. Da iawn wir. Seimon, chi wedi wneud I boes yn y ffit Sioe. Tipyn o gamp. O, mae'r campwriaeth hyn, mae pawb eisiau ennill. Mae'n neud sy'n cael ei cyfle I fod yn ennill eleni. A buwch dda efo chi, efo Matthew hefyd, ond dwy fuwch anhygoel dych chi. O, di doi fuwch dda, na dwi, a maen nhw'n matcho'n dda hefyd, llawn llath, corffau da, coesau da. Ie, arbennig. Odi. Tîm o 5 nawr? Odi, tîm o 5 to. Mae'n neud sy'n cael hwnnw hefyd nawr. Allwch chi'n neud I? O, mwyn y thebyg. O, god, fi lwco bach o ffydd, boys. Gawn ni weld. Pob lwc I chi, boys. Well done, Matthew. Llongorchiadau. Deja vu. I know, yeah. It's been fantastic. Long may it continue. Yeah, what a show. Good luck in the team of 5, boys. Pob lwc. No worries. Thank you very much. Diolch, boys. Diolch, thank you. Well done. Wel, dwi yng nghanol stondina Nia Morganw, mae hwn y lle perffaith I brynu anrhegion o beth I gofio am y sioe, edrychwch. Newydd oedd yn siarad efo fo yn y Nia fwy, Dan Lydius o fanna. A nifer o ser Rygbi Cymru, Max Boyce, Tom Jones. Mae'n neis. Rhyw ddafod bach I gofio am sioe frenhinol 2026. Bryn Terfel. Iawn, Bryn. Ond dwi ar y ffordd I siop Wyn, mae Lowri fan hyn, yng nghanol I gemwaith. Sut wyt ti, Lowri? Dwi'n iawn, diolch. Ac yn y sioe yma, ti wedi bod yn y ffair Ian barod, ond yn hon am y tro cynta. Tro cynta. Efo dy emwaith. Mawr bod yma. A beth I hanes dy gwmni di? Lle wyt ti'n creu? Mae gen I siop yng Nghonwy a dwi wedi bod yn creu gemwaith ers dros 10 mlynedd wan. So, dwi wedi cychwyn I ffwr yn creu arian, dwi'n creu allan o, a fe'n cychwyn I ffwr efo'r glân yma. Dwi'n hogan ffarm, a nes I gyfuno glân hefo yr arian, a wedyn dros y blynyddoedd dwi wedi mynd mwy fewn tuag at yr arian rwan, a da ni yn gwneud casgliad mynyddoedd, fel da chi'n gweld yn fama, mae gennym ni y casgliad mynyddoedd hefo'r amlinelliad o mynydd sa chi'n licio, so mae hein yn syliadig ar y wyddfa. Y wyddfa di hyn? Ie, a wedyn da ni'n gallu newid unrhyw siap mynydd a rhoi amlinelliad beth sa chi'n licio. Be mae hwnna dweud? Merch y mynydd? Ie, so fedrwn ni rhoi stamp gwahanol arni hi, dyddiadau a pethau fel la. So. Ac mae gen ti glistlysa hefyd efo'r un amlinelliad yma. A beth sydd bod yn boblogaidd yn y sioe lenni, ydy'r y ferch Gymreig o fama. O, ie, hen fenyw fach Cydweli. Ie. O'na neis. Be mae hwnna'n dweud? Mae mor dda? Texture. Ie, sydd ar honna. A wedyn, mae gennym ni amball beth eraill. Mae hein yn boblogaidd efo enwa plant a ballu a teuluoedd. A wedyn, ie. Felly sydd ymateb wyt ti wedi gael? Do, bril. Archebion lu, gobeithio? Ie, na, mae wedi bod yn 2 ddiwrnod prysur iawn, wedyn gobeithio am 2 ddiwrnod prysur arall. A lle ti'n creu y gemwaith yma? Yn y siop I hun, so mae gennau weithdy bach yn y gornel, a wedyn mae cwsmeriad yn gallu dod I fewn I brynu a gweld fi wrthi yn creu hefyd. A ti'n sôn am y gwlan, mae fel man cychwyn, felly merch fferm wyt ti? Ie, wel, 9 o taid, oedden nhw arfer dod â ni'r sioe pan o'n I fach, wedyn mae mam a dad wan wrthi'n ffarmio. So, mwynhau. Felly sut ys ti'r cyfeiriad yma, sa? Wel, eisiau Bangor, Prifysgol Bangor I wneud product design, a wedyn dysgu drwy profiad gwaith, mynd ar ambell profiad gwaith at gemydd gwahanol, a wedyn, dysgu trwy nhw, really. A sut farchnad ydy hi? Mae'n gystadleuol, swn i'n dychmygu? Yndi, mae yna lot o gemydd Cymraeg, talentog iawn o gwmpas. Oes, ma' yna, oes. Da ni'n, mae yna grŵp da o'n ni.
Ond na, mae o wedi bod yn dda. Da ni bod wrthi am 11 mlynedd wan, so dwi'n lwcus iawn o gael y siop yn Gonwy. Mae yna'n le prysur, lot o twristiaid a pobl yn licio'r handmade. A mae pobl yn licio'r rhywbeth bach personol ac yn sylwi fan hyn. Ti di mynd ati fy yma rwan efo'r clustlysa yma. Ti di roed yr enwan do, nid ar y clustlysa, ond fel... Cadwyni neu brechledu, fod ni roed unrhyw beth. Nain ffrind, ia. Mae gennym ni rei newydd yn fama, lle mae hein wedi cael ei feddalu lawr, hen arian lle, a wedyn feddalu nhw lawr a personoli hefo llythyr yna. Reit, ydy hein wedi bod yn boblogaidd? Do, ambell un wedi mynd. Ai, gen ti M yma? Dwi'n meddwl mae fyny fama. Na M, dwi'n meddwl. O, so... Ie, dwi'n meddwl, beth o'ch chi weld? Mae eisiau sbectol i weld ein iawn, dwi'n M, dwi'n meddwl, ie. Mae nhw'n reit bach ac yn... A beth i hein, mae hynny'n llwyd? O, studs bach. Mae nhw'n reit neis o sgleinion yr gola. Faint o amser mae'n cymryd i ti greu? Dyna cwestiwn mwyafrif o bobl yn holi ydy faint. So mae bob dim mor wahanol. Dwi newydd cychwyn workshops modrwya, so mae pobl yn dod i'r siop i greu y stackers ring yma. A wedyn maen nhw'n mynd adra hefo 3 modrwy eu hun i ffitio nhw. A maen nhw yna am rhyw 2 awr allan. Ond mae hynna o obviously rhywun newydd yn creu. Ond i fi, swn i'n gallu gwneud bach mwy mewn 2 awr, mae'n siŵr. Gan bod fi'n neud nhw bob dydd. Ond dwi'n gweld rwan, da ni wedi sôn o'n hein, mae gen ti tractors fan hyn, cufflinks di hein. Ar gyfer y ffermwyr, a tie pins yn hynny. A tie pins, ie. Ti'n bod, mae hwn yn farchnad falle, a ti'n gallu mynd efo'n ddyfnach wrach? Ie, falle wir. Mae gennym ni casgliad bach o pethau dynion yn y siop hefyd. O'n i'n meddwl fod rhaid fi wneud fwy o'r ochr amlwg. A beth ydw? Wel, ti wedi dechrau o'r glân yn do? Do, a dod yn dol i'r ochr yna. Nawr glân yn ôl i... Ie, dwi'n meddwl, mi nes i fwynhau dod ar glân yn dol ar y ddafad i'r sioe, so ie, gobeithio dod â fwy yn ôl. A'r ferch, ti 2 ddiwrnod i fynd. Oes. A digon o stoc, gobeithio. Roi hein yn ôl a cofn i mi redeg i ffwrdd efo nhw, ond dyna chi. Os da chi eisiau tractor bach ar eich crys, dyma'r lle i ddwad. Pob hwyl i ti heddiw a fori eto. Diolch, Lori, diolch. Nôl â ni i'r canol. Fyne Heledd Cynwal a Beth Simons-Evans yn edrych ar dosbarth arbennig fan hyn. Dyma ni bencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig i'r Cesig a'r Ebolesu. Lle y cynta a'r ail yn cael ei gwahodd yn ôl i fynd yn erbyn ei gilydd yn y bencampwriaeth. Dargeil bouquet fyna o flan ni, a tryfel Twilight gyda braidi fyna. Chi'n gallu gweld braidi fyna yn pigo wrth y parfa i drio cael sylw y gaseg. A mae'n tanlinelli nad wyt ti'n gallu ymlacio am eiliad. Na. Mae rhaid ti gadw yr cydbwysedd, mae rhaid ti gadw'r canolbwyntio i syfuned ola. Oes. Maen nhw gyd wrthi. Ydyn. Pawb hyd yn oed yn yr ail safle fyna. Mae rhaid trio denu llygad y beiriad. Ac am mae'r bencampwriaeth i chi wedi dod gam y nes at y wobr fawr, felly mae yna dipyn o bwysau yn dos. Dipyn o croesi bysedd. Oes. Gobeithio croesi bysedd trad. Croesi popeth. Ond Sir y Heime fydd ar penderfyniad terfynol. Le mae'n mynd i fynd, Beth? Mae'n edrych fel se yn cerdded yn bwrpasol at y stiwardied. Cael un golwg ola. Mae'n edrych nôl ymlaen. Mae wedi bod yn rili drylwyr fi'n credu. Mae wedi pwyso mesur drwyddi draw. Ydy, mae'n eisiau cadarnhau'r penderfyniad yn dwi. Edrych bob ongl. Iawn. Mae'n mynd nôl at y stiwardied. Lle fi'n credu fyddwn ni'n rhy bell o glywed. Beth fydd penderfyniad terfynol Sir y Heime, le mae'n mynd? O, ni'n iawn. Na ni. Islyn Blodwen sydd ei chael ei gyda dwra fyna.
Wyn Jones a Ioan yn dangos yr ebol. Gei di dy dalu heddi to. Diolch byth, gewn ni bita. Wel, dyma ni, Dora wedi wneud I gwaith yn ardderchog. Llongyfarchiadau mawr iawn I Dora Wyn Jones. Ac Islyn Blodwen yn llawn heiddi. Teitl pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig gyda dosbarth i'r cesig a'r ebolesu a mi'n siŵr fydd Trawsfynydd yn hynod o hapus gyda'r canlyniad yma. Wel Dora, ti newydd gweithio fi o fi allan o wynt. Sdim ryfedd bod ti allan o wynt, ti newydd fynd yn brif bencampwriaeth yr ceffylau benywaidd yn yr adran A. Do, diolch yn fawr iawn, methu coelio. Dwi methu coelio, bod ti newydd cael babi hefyd. Do, mae members, dwi'n meddwl, yn chilling out, so mae hi'n cael lovely time. Pryd ges ti'r babi? Ganol mis Mai. Ganol mis Mai, ac o ti'n rhedeg rhwng ffwrdd. Sa I wedi cael dim un babi a bydden ni ddim yn gallu gwneud hwnna. Good incentive I squeeze back into the showing clothes, so yeah. Digon teg. Wel, dyw eich gwaith chi ddim wedi gorffen. I chi mynd mlaen nawr I brif bencampwriaeth yr Merlod Mynydd Cymreig. Hoi bach o wan, diod, go again. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi, a phob lwc nes mlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch.
Croeso nôl I chi at Gylch y Defed ac at bencampwriaeth Oen Hwrdd Gorau'r Sioe. Ac yma yn parhau wrth ochr I ma Beca Glyn Jones o Wednesd. Nawr te Beca, ni yn y cylch sydd wedi grydydu erbyn hyn, a mae yna bwer yma yn dos e. Oes, os da chi mond yn edrych ar, wel mae beirniad wrth i'n edrych ar y texel wan. Siwr un o'r ffefrynnau i'r beirniad hefyd, mae'n gwerthu texel sydd ond mae texel yn fryd boblogaidd wan. Fryd da I besgu wyn a carcas da i'r bwtsiar hefyd. Ie, Cai Davies o Gapelisac sy'n arwen yr Oen Hwrdd yna dros Watkins Cwm Cerrig a drycha fe. A mae Cai I hunan wedi ennill diadau llorau gyda'r texels yn ddiweddar, felly mae yna dathlu mawr wedi bod yn y sioe yma. Dwi'n siwr. A mae yna hyd da ar y texel yna. So weithiau, da chi'n gallu gweld texas, dwi'n gymaint hynny hyd, ond mae yna hyd a dymder i'r maharen yna. Ydy. A wedyn ni'n symud ymlaen at yr badger face texel. Mae'r un yn fryd gymarol newydd yn Yndyn, ond maen nhw'n dechrau mynd yn fwy poblogaidd wan, dydyn. Ond ie, y beiriad nawr wrth yr ysmotio gor iseldiroedd, a mae hwn yn anferth. Edrych ar hwnna. Os ydych chi'n mynd deud na oen maharen di hwnna? Mae'n eiddfed iawn yr olwg yn dweud. A mae wedi cael drymio yn daclus o'n adeg fyd. Ond fel o ti'n gweud, Roger Williams, Follybank, Shropshire, yw'r beirniad, dyn texels a clyn yw e. Oedd e'n ddylanwadol iawn yn y clyn ers y dechrau mwy neu lai, a maen nhw wedi ennill pencampwriaeth y sioe ag arwerthiant y clyn 18 tro. Mae hwnna'n dipyn o beth yn dweud? Ynddi, diolch beth hawdd I wneud chwarae teg, a mae yna oriau a blynyddoedd o waith yn mynd fewn I gael hynny. A nawr mae wedi trosi mwy at y texel, a mae'n gwneud yr un peth yr texel. Be bynnag mae'r gŵr bonheddig yma'n gwneud, mae'n gwneud a steil a gurddas ag o safon. Ynddi. Yn y cylch yma, ni'n dueddol o weld wyn efallai sydd wedi cael ei geni yn gynt na fydden ni yn y cylch drws nesaf. Ia, naturiol, mae hein yn fwy o'r y bryd sy'n cael ei wyna yn gynt ac o fewn yn y shed gymaru ar lleill wrach. Mae'n Beca! Mae'n rhaid sy'n dawn di. Mae dy fryd I wedi cael ei dynnu mlaen. Ynddi, mae hwnna'n oen maharen da. Dwi'n meddwl o deunydd sifil. Ia, teulu, maen nhw wedi bod yn danos Hampshire Down ys blynyddoedd. A maen nhw'n gwneud bryd eraill. Mae Martin a'r teulu'n stockmans da iawn. Mae'r Charolais yn dod ymlaen. Mae'r Berishon, y texel y glas. Mae'r Berishon gyn Ifan Feinon. Mae Ifan Feinon newydd ddod yn dad am yr ailwaith. O'n i'n siarad ar dy ci, Gareth a Monica a'r fam gi. Maen nhw wedi cael sawl babi yn y teulu yn ddiweddar. Achos mae Rhys wedi cael babi hefyd y brawd. Oedd Gareth ddim yn siŵr iawn, bydd oedd enw nhw gyd. Cymaint o babis bach wedi cael ei geni yn y teulu yn ddiweddar. Ond maen nhw yn ennill o flwyddyn I flwyddyn gyda'r bryd yma. Mae rhaid dweud, ond e'n res da ac yn anodd iawn I feirniadu. Ond o'n I, y rhestr fer, yr Hampshire, y Charolais, Berishon, yr texel glas a'r hwrdd smotio gor iseldiroedd. Dwi'n chwilio am un arall o bosib. Mae wedi mynd nôl at yr gefn yn dweud. Ond fi'n credu bod yn rhoi nod i'r steward. Ydy, mae fe'n hapus. Mae'r rhestr fer o 5. Ydyn ni'n iawn? Ydyn? Dyna ni. A chwarae teg, pawb yn cymerodrio y gweddill fel bod nhw'n gadael y cylch. A mae hwnna'n beth da, achos mae bob un wedi gweithio'n galed I gyrraedd yma. A mae hein I gyd yn pencampwyr yn ei bridiau cyn dod I fama, felly mae hynny'n lwyddiant ar ei hunain, dydy. Wel, tra bod y beirniad yn mynd trwy bethau, wnawn ni adael I o Gylch y Defed am ychydig ac fyddawn ni nôl I weld pa un fydd Oen Hwrdd Gorau'r Sioe yn hwyrach mlaen. Pencampwriaeth y tîm o 5 i'r gwartheg godro. Y 5 wedi dewis gan gymdeithas pob bryd, ac o bryn bod pwynt edrych at I hwnt i'r Holsteins. Yr Holsteins yn mynd â hi unwaith eto. Ennill 4 ar 15 o'r 20 dwytha. Yr Holsteins wedi gwneud hi. Gan gipio camp lawn y cystadlaethau godro 4 gwaith. A dyna ni felly'r Holstein yn bencampwyr. Tipyn o gamp.
tipyn o fryd. Yr Holsteins wedi mynd â pencampwriaeth, y tîm o 5. Wel, arbennig iawn. Wel, dyma'r un fawr i'r gwartheg godro heddi ynghylch y gwartheg. Pencampwriaeth, y tîm o 5. Nicola Evans a David Jones, wel, ni'n edrych ymlaen at hon, yndyn ni, Nicola? Ydyn, byddwn ni'n gweud chafbwynt y dydd yn dyfe o rhan y cystadlaethau yma heddi, y grŵp o 5. Mae fe'n rhywbeth special iawn yn dweud, wel, nhw gyd yn dod allan a gweld pwy bydd yn mynd o'i heddi. Yn ffermio yn Felin Wen fyna ger Cyfyrddin yn cadw amrywiaeth o fridiau, felly wyt ti'n gallu bod yn weddol ddi-duedd yn wahanol i ti, Dafydd. Holstein sy'n gyda chi wrth gwrs yn dyfe fyna yn Llanrhaeadr. Wel, Holstein sydd yn mynd am bryd ni, ond mae rwy'n gen rhyw ffansi bach at y jerseys yma fyd, ond gwn i weld. Gewn ni weld yn wir. Mae yna dipyn o ffordd i fynd wrth gwrs yn does yn y bencampwriaeth hon, ac maen nhw'n wledd i'r llygad wrth i ni weld y beirniad Willie Taylor yn y pellter yn fyna o Cumbria. Wedi teithio lawr o Ogledd Lloegr. Un sioe fawr ni. A dyna'r jerseys. Be newch chi o'r rhain te? Dyma 5 unigolyn arbennig fan hyn, yn dys e. Heddiw'n amlwg ni'n edrych am dîm o 5 yn dyfe, ond mae'r rhain i gyd yn dangos rhyngweddau'r bryd yn arbennig. Glamp o fuwch fyna dan nhw'n does y 41 o'r chwith. Mae'n fuwch fawr yn fi. Mae'n bwerus. Mae'n dipyn amrywiaeth yn y grŵp yn does. A mae'n chydig o amrywiaeth mae'n tyloia maen nhw gyd i gael sy'n ni'n meddwl. A ni weld yr Holsteins yn passion i gynnau, oedd yna dipyn mwy o cysondeb falle yn y tîm wrth edrych o'r tu ôl. Ni'n gweld yr Holsteins yn y cornel pellach o nawr. Maen nhw'n cael diwrnod arbennig yn dyn nhw, a'r llwyddiad maen nhw wedi cael heddi nawr. Ydy, mae bore yma wedi bod yn chafbwynt i'r bryd Holstein fel ych chi'n gweud yn dwe, a dyma 5 arbennig mewn yma ar hyn o bryd yn dweud. Nhw gyd yn heiddi lle o fewn y tîm yma, mae fe'n dîm o 5. Ni'n mynd i weld y cadeiriau nawr yn y man. A'r pŵer sydd gan y 5 yma wrth gwrs. Hwna'r peth sy'n sefyll allan i rhywun, a dyna fydd y beirniad yn chwilio am yw'r pŵer mewn wrth gwrs y llath, y gader. Dyna sy'n bwysig, boes. Drychwch ar hwnna. Dyna pam ni'n cadw nhw yn dyfe, a dyna beth sy'n rhoi'n incwm i ni, a ydy, mae'r 5 hyn i gyd yn dangos bod nhw yn lleithog ofnadw yn dyn nhw. Ti'n meddwl am rhain, Dafydd? Yndyn, mae yna uchder da a lled yn does yn yr pwrs ar bob un o'r rhain. Y gyd yn esiampl dda ar bryd. Ond mae, fel chi'n gweld fan yr bencampwriaeth yr heffrod, mae hi yn mynd rownd fan ar y chwith a'r fuwch ar y dde, felly mae yna 2 bencampwraig yn y tîm yn barod yn does. Na'r peth, yr hyffer fach ar y gweifach, dwi'n mynd fach, ond yr hyffer ifanca ar y chwith. Mae yn fuwch arbennig iawn, ond yn dîm gwych. Mae'n mynd i fod yn berig sy'n dwywaith amdani, her Eirsias wedyn yn dod tu ôl iddyn nhw. Fe newch chi o'r rhain te, Nicola, yma ambell un o'r rhain gyda chi mynd trwy'r padlwr? Wrth edrych yn o'r rhain heddiw, yn amlwg mae yna llai o dîm walle, oherwydd llai o ddewis gyda nhw o fewn beth sydd wedi cael ei ymddangos yma ddoi. Mae 2 mewn llath a wedyn 2 ifancach yn ymddangos, felly maen nhw gyd yn dangos rhyngweddau'r bryd yn dyfe, ond falle dim yn tîm heddiw a beth bydd y beirniad yn edrych amdano yma bore yma. Ni wedi gweld y jerseys wrth gwrs, ond mae'r burgorn i ddod a hefyd y Brown Swiss, felly dowch nôl ato ni yn y man. Wel, dyna ni, cloc enwog tŵr Sir Benfro yn y pellter, ond mae'n llyged ni yma gyda'r merlod Cymreig, yn ebolion 2 blwydd o'd yn rhan ddeheuol y prif gylch, a ma' na ganlyniad wrth yn ochr i, mae David Oliver a David Stwjus Hoff Amadeus yn mynd â hi. Dy'n berchnogaeth Andrew Butler o swydd ymwythig, ac Andrew yn un sydd wedi cefnogi a wedi bod yn dangos yr adrymba ers blynydde rownd sioeau lleol ac yn cael dipyn o lwyddiant hefyd, ac falch iawn drosto fo heddiw yn ennill yma yn y sioe frenhinol. Felly dyma ni yn wen o glist i glist Andrew Butler. Wad y teg yn cael tipyn o
Daeth fyny gyda Stwjuswf Amadeus enillydd yr ebol tair o'd o ran dosbarth yn yr adran by y Merlod Cymreig. Llon gyfarchedeb mowr iawn iddyn nhw. Croeso nôl I bencampwriaeth tîm o 5 y gwartheg godro. A dyma nhw te'r gwartheg Burgorn. Teulu drysgol goch, dwi'n meddwl sydd ar rhain fwyaf, os nad I gyd I fyny, os nad un? Mae'r tîm yn dod o drysgol goch yr 5 buwch, ond mae un yn berchen I Lucas a Howell sydd yn brydwyr newydd o fewn y bryd, sydd yn gret I weld. Ond mae'r tîm yma yn arbennig. Dwi'n credu bod nhw gyd yn hannu o'r un man o fewn ei oedran yn dyfe, ac maen nhw yn edrych yn wych wrth bod nhw'n gerdded ymlaen fan hyn yn dyn nhw. Mae gyda chi'r pem campwr y bryd fewn yn y grŵp o 5 yma. Mae'r un stamp yn dod ar y 5, mae rhywbeth I ddeud yn does am gael 5 yn dod o'r un fiches. Mae stamp y fiches arnyn nhw, ac clod mawr i'r brydwyr yn drysgol goch am fagu ac am gefnogi'r sioe mor dda.
Mae nhw yw cymol, boys. Wara teg iddyn nhw. A'r Brown Swiss. Dyna nhw'n dod mewn i'r llinell. Mor bwysig bod y Brown Swiss yma hefyd yn cynrychioli. Ydy, mae'n gret i weld 5 bryd allan yma heddiw, a dyma eto dîm o 5 yn dyfewn, falle bod nhw ddim yn tîm hollol gyda'r anner ifanc mewn ar ddef yma, ond ie, gret i weld nhw, ac mae lot nhw'n dangos rhynweddau da o'r bryd hefyd. Yn sicr. A dyna chi te, dyna'r brydiau, y tîm ei gyd. A'r beirniad Willie Taylor wedi gafel yn y meicroffon, felly mi dywyla i wedi cael clywed sylwadau y dyn sydd ar penderfyniad pwysig heddi. Well, first of all, I would just like to say a big thank you to the Welsh Show for inviting us down today to judge this class, because when you've got 25 cows in a ring like this, it's a pleasure. It doesn't matter what kind of cow you like, a good cow is a good cow, whatever breed. And we've got 25 examples of 5 different breeds in this ring, and it's a real credit to all the breeders and exhibitors the way they've turned them out today. We've got 5 Holsteins at the top of the class that's full of milk. The Holstein's job is to produce milk, and that's what these cows do. A fantastic group of 5 there. We've got the Ayrshire's, a minority breed, so there isn't just as many to pick from as what there is in other breeds, but again they've got a balanced group of 5, and a real credit to the Ayrshire breeders for bringing them out like that. Then we've got the Jerseys, a very uniform 5, again full of milk and a lot of bloom in the udder. With 5 Shorthorns, again one of the minority breeds, but the way the Shorthorn breed's gone these last few years, they are, to me, they're on the up again, and they really are breeding these cows that's that little bit sharper, a little bit more dairy than they used to be, cleaner through the bone, and you know, I do think the future of the Shorthorn is looking good. Then we've got the Brown Swiss at the bottom. The power that these cows have got is unbelievable. Tremendous strength, and you know, they've got a maiden heifer, but they are one of the minority breeds, so again they haven't got the numbers to pick from that we have in some of the other breeds. But I'm going to tap my champion reserve out, but put your hands together for the exhibitors, the way they've turned these cattle out today. Thank you very much. Dyna chi'r beirniad Willie Taylor o Cymru, wedi'n cael ei blesio gan safon y gwartheg o'i flanau. A David Jones a Nicola gyda fi o hyd, Nicola Evans. Ble chi'n meddwl mae'n mynd, boys? Mae'r dorf yn clapio. Mae'na ganlyniad ar y dorf. A'r Holsteins, bosib? Dwi'n credu hefyd, cytuno da'r Holsteins, ond Ie, wir, yr Holsteins wedi cipio pencampwriaeth. Tîm o 5, Sioe 2026. Ie, gwych i weld teulu Wilsons a Castle Llyfryd a'r Wiltors, yn fe? A'r gilwobr i'r Jerseys. Ie'r pwer yna, boys, yn dweud. A jyst safon yr Holsteins. Llon gorchiadau enfawr iddyn nhw, ac oedd na beth am heiaeth, David? Wel, oedd yna dimau creu allan yma heddiw yn y bryd eraill, ond mae'r Holsteins, mae'r pwer sydd gennyn nhw a'r cysondeb ar draws y 5 yn glod mawr i'r brydwyr. Ac iddyn nhw ddod ar gwartheg ma allan yn edrych cystal ar ail ddwrnod yn olynol, y clod mawr iddyn nhw. Ydy. Icla, dim ond un dewis oedd yn y diwedd o bosib. Ie, bydden ni'n cytuno yn hollol, ie. Oedd yr Holsteins yn sefyll allan wrth i'n ddod mewn i'r ring yma heddiw, yn dyfe, am dîm o 5, yn dyfe. Ond, ie, dim cymer, dim byd off o'r Jerseys, achos dwi'n credu bod tîm hefyd wych gyda nhw, ond mae'r Holsteins heddiw yn mynd am... Diolch i ti, Nicola. Diolch yn fawr iawn am ymuno â ni. Diolch i ti hefyd, David. Ffôn pwyl i ti i'r dyfodol efo'r canu a bob dim sydd yn y flan di dros y misoedd nesaf. Wedi bod yn bleser eich cael chi yma heddi. A dyna ni, pencampwyr, tîm o 5 y gwartheg godro, yn mynd i'r Holsteins. Wel, dyma nhw, pencampwyr y tîm o 5, Ifan Wilson, Tregibi, yn un o'r tîm. Sio deimlad yw i, boi? Good, yeah, team nice o dda. Good career yn ôl. Nice balance yn nhw i gyd, so... Roedd yn neis ennill hwnna diwedd y dydd yma. Oedd safon dair gystadleuaeth, cofio, oedd y Jerseys yn gystadleuaeth. Ie, so wedyn ni'n siŵr, falle bydde wedi mynd am y Jerseys. Ond na, oedd yn neis dibennau erbyn diwedd. Da iawn, bois. Ac hefyd, ie, mae'r garden gyda ti'n dy ddwylo fyna. Fydd na ddathlu hyn o? Fi'n siŵr
Fi bach o dathlu i fod, fydd mae wedi bod yn wythnos boeth, ni wedi colli lot o wys, fi siŵr y repleswn i fe heno. I chi'ch camol, bob un o'r brydwyr a'r arddangoswyr o bob bryd yn y gres sydd wedi bod. Faint o sialens sydd wedi bod te hefyd i gael nhw i aros ar ei gorau ac i edrych ar ei gorau? Maen nhw wedi cael mis galed lan nes nawr y gres ni wedi cael, ond chyfod ni wedi gweithio'n galed a fans a ni'n golchi nhw lawr 2-3 gwaith i dydd. Mae rhaid i really, mae'r dam yn beth person, chyfod. Mae rhaid chi wneud y gorau'r anifel. Rhain o'ch bywyd chi? Wel, rhain yw'r bara, cawsa'r bara, rhain yw'r bread and butter, mae fel maen nhw'n gweud. Mae bwysig, sam ar fiwch yn apus, dwi'n mynd i cynhyrchu llath iddi. A ni dolchgar fod ni'n llifo yma heddi. Llongorchiadau crysog i chi, boys. A mwynhewch y dathlu. Diolch yn fawr. Diolch o galon. Da iawn. Well done, boys. Dwi'n ganol y ffermwyr ifanc eto, a dwi wedi ffindio dwy sydd fel fi yn esgus bod nhw'n ifanc. Dyn ni'n mynd ifanc ddim mwy, na dyn ni? Na, fi ddim yn perthyn y glas o ffermwyr ifanc. Hen ffermwyr, middle-aged, menopausal. Ond ti'n bo, con ni. Dyn ni'n mynd hen, eiddfed dyn ni. Gweti. Eiddfed. Ond dim yn doi. Na, ddim yn ddoi. Na, dim yn doi. Mel Owen a Elen Pencwm, chi sy'n cael y fraint o feirniadu heddiw. Ti'n nerfus am y job yna? O na, dwi'n edrych yma, mae'r power di mynd i pen fi'n barod. Yn barod, fi'n dechrau, get out of my way. Newch le dwi'n dod trwad, ie? Dwi yn, ie. Lip sync ydy'r gystadleuaeth. Be wyddes di am lip syncio? Wel, mae hwnna'n horrible. Gyd dwi'n gwybod yw amser fel, ti'n bod, Drag Race. Dwi'n mynd i fel, really, I don't know, mynd mewn i fel RuPaul's nhw. So, fe na gerddoriaeth, a maen nhw ar y llwyfan yn esgus bod nhw'n canu? Ie, ond mae fe'n perfformiad, yn dydi? Dwi'n gallu just esgus, mae'n rhaid nhw'n perfformio fe. Mae'n ffordd, hyn o'n fwy swn i'n dweud, a pa bai chi'n canu. Gorwneud bob un llythyren? Bob dim, dwi'n siarad. Bron yn eisteddfodol, y rai, you know? Dwi'n deall yn iawn beth yn dweud. Elen, pan oeddwn ni yn ifanc, meimio oedden nhw'n galw fo. Ie, meimio i gerddoriaeth. Ond mae hwn rhywbeth bach yn wahanol. Ti'n meddwl, ti wedi cael 10 aelod, reit? A mae 2 yn nhw'n goffo bod dros 19, a maen nhw'n cael 2 funud i ryw 5 munud. Oedden, fel y lip-sync battle mat, so mae rhai yn herio i gilydd, ti'n gwybod? A beth ti sy'n gweld wedyn yw bod nhw yn tynnu'r gorau mas o'r ddwy ochr. A fel ti'n gweud, mae'r lip-sync yn bwysig, ond mae'r hyder, mae'r mwynhau, mae'r perfformiad. So ti'n gwybod unan? Pan ti'n strytan dy stryff yna, yn dy fand, a mae'r alter ego i'r o pew yn dod. Dwi'n meimio'n aml. Yn y backing tracks dio gyd. Pan o'n i'n meimio ers talwm, oeddwn ni'n canu'n dawel. Y brynach yna, mae hynna'n illegal, wan siŵr yn dio. Yn erbyn y reolen o hwn, actually. Oce. O, felly bod neb yn clywed, nhw'n pwysig wybod. Yn hollol mics lawr, fydden nhw'n iawn. Felly chi fynd, mae na dor wedi ymgynnull. Cyn i chi fynd, gan bod chi'n berniadu, mae gennau podiwm piw diwn, botwm pi dwi'n gael o fo. A dwi'n chwilio am bobl ffasiynol neu sydd wedi gwisgo'n ddel yn y Cymru. Fi ddim eisiau gweithio ti, ond mae yna lot o gwmpas fan hyn. Fel mae'r ifanc yw'r rhai ffasiynol yn dyfa. Ie, ac ambell un hun. Ond dwi wedi gweld 2 draw fyna. Maen nhw yn sefyll ma? Outstanding in their field, fel bwg am rain. O'n i draw. Diolch yn fawr am y sgwrs, pob lwc, diolch yn fawr. Helo, ferched. Daliwch, fi gael y bocs dan y gesel. Pwy wyt ti? Elin Williams, ond Freddie Mercury heddiw. O'n i'n ame. Ame gan a fi o fel Abba. Abba, da chi'n edrych yn ddigon o ryfeddod. Da chi wedi bod yn cystadlu? Mynd amdani, mewn rhyw 2 funud, mae'n siŵr. Reit. Be da chi'n mynd i feimio, ti'n gwybod? Wel, mae hi erbyn ni, mae tua 7 o'n i gyd, so mae'r mix o gyneuon efo ni, so... Reit, dwi'n gweld. O, chi'n gwybod be? Falle bod chi wedi clywed am y wobr anrydeddus mewn podiwm piw. A gan bod chi'n edrych yn gymaint o sioe, dwi fod i bigo un, ond gan bod chi'n 2 chwaer, gowch chi rhannu y fraint o sefyll ar podiwm piws piw. Ymlaen â chi, te. Sefed y bobl ffasiynol yn hedd y sioe. Diolch, Erched. Diolch yn fawr iawn. Chi fod i fynd, ew! Mae yna ganlyniad wedi bod yn rhan ogleddol y prif gylch. A dyma ni i ni'n edrych ar yr ebolion. Yr ebolion, y dosbarth sydd yn epil i'r cesig sydd wedi cael ei arddangos yma. Ar enillydd, Matthew Dixon o ardal Abereiron gyda walena y brenin. Wrth y march criglwyd y bywas ac allan o Brynfa Princess Royal.
A David Oliver gyda fi'n gwmni ag rhaid dweud bod y beirniad Simon Bigley wedi bod yn neud i waith yn gyson ac yn gryf iawn i benderfyniad yn eitha chwyn. Gwch chi ddeall yn eitha gyflym, bod Simon yn licio siarad. Sgwrs efo pob stiward, sgwrs efo pob un o'r cystadleuwyr. Wrth i bodd yna, dwi'n meddwl, yn y prif gylch. Ac o'n i'n clywed hefyd bod e'n hoff iawn o roi gair i bob un sydd wedi cystadlu. Gair y gyngor. Ie, wrth gwrs mae o'n mynd lawr wrth iddo cyflwyno'r rhosglymau, mae o'n cael sgwrs bach efo pawb. Ddim yn just diolch yn fawr, dyma'r rhosglwm, mae yna rhyw sgwrs. Ac mae pobl yn... Simon yn person sy'n licio pobl, mae o'n gymdeithasol iawn ac ie. Gweld, wedi cael chat wan. Wrth i fodd. Wel, ar ôl tipyn o bwyso y mesur, mae'r penderfyniad yn derfynol a sy'n amheuaeth bellach. Mae Welena yr Brenin sydd yn ennill yr ebol llwyddiannus yn yr adran dy gyda'r cobiau Cymreig. Llon gyfarchedau mawr iawn i Matthew Dixon. Matthew Dixon o ochrau Geredigion, dyma'r tro cynta i ti ennill y sioe frenhinol. Wyt ti'n gallu rhoi mewn i geiriau? Dim byd ar teledu, sa'n credu ein o bryd ro'n eilad. Ni wedi dangos fan hyn ers y 60s rhwng fi a hen boi, so a just pleasure i fod ma ennill. Sa'n fi ffili dweud fwy na ni. Ti'n ffili credu fe, wyt ti? Fi'n cofio wedys ti wrth fi just nawr, o ti'n gweud, always the bridesmaid, never the bride. Wel, heddi mi wyt ti'n bride, gwybod. Alaniol dres gwyn, de. Oedd hi'n dad ar ochrau'r cylch fan hyn? Oedd e'n, mae fe lawr y bwysau'r NFU Mutual yn mocho. Oedd e'n gweithio ti beth i wneud? O, fel arfer, mae'n gweud, gloiach, slo lawr. A mae'n un bach fan hyn ys e siarad yn i fyd. Beth yw'r gobeithio'n gyda'r ebol ma nawr? Wel, fi wedi werthu ei fenyw lan yn Lloegr. Ond gobeithio gael cwpl o sioes lleol yn Ceredigion i benni off o blwyddyn. Arbennig. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Diolch yn fawr.
Pencampwriaeth oen chwrdd gorau'r sioe sydd yn syrenu yn y cylch ar hyn o bryd. Becca Glyn Jones, nawr te. Mae'r beirniad wedi tynnu rhestr fer o 4. Yndi, mae wedi dewis 4 reis wahanol, ddweud gwir. Dach chi'n neud y Jacob a'r Cheviot yma. Wel, dach chi'n gallu gweld yr hyd ar y Jacob, a wedyn dach chi'n gweld dymder a sgward y Cheviot. So felly mae'n reis wahanol am bob bryd mae wedi dewis. Dyn os dach chi'n edrych ar y Charlotte a'r Dutch Spotted, mae hynny wahanol i gilydd hefyd. Mae'n gallu gweld Jacob o eiddo Taylor Harris, Wenan Llandeilo. Rhain wedi ennill pencampwriaeth y bryd hefyd. A wedyn wrth gwrs Ifan Hughes, Bryn Eithinog, Ponllefni gyda'r Cheviotirodd y Gogledd. Ac yna yn y cylch arall, y Charlotte o eiddo Paul Curran o Aberhonddu. A wedyn y Dutch Smotiog o'r Iseldiroedd o eiddo Darren Whitcomb o Aberhonddu. Na'r welon ni hwn bore dydd Llun. A drycha'r lled trwy i ffryntau. A mae fe'n cario'r holl ffordd i'r cefn. Ydy, mae'n ni fel reit arbennig a hefyd, am i oed hefyd, fe hwn yn, mae'n dyfodol disgar o flaen yr oen maharen yma. O, mae'r 4 ohonyn nhw yn anhygoel, yn dyn nhw? Yndyn. I feddwl llai na blwydd oed. Rhain yw dyfodol ein diadesoedd ni. Yndyn, a mae'r 4 yn nhw efo hyd i feddwl faint oed yn nhw. A mae yna arian mawr, gwerth arian yn y cylch os achos fe fydd lot o'r ein yn cael ei gwerthu yn arwerthiannau'r hydre, a mae ennill carden yn y sioe frenhinol yn mynd i fod o fydd enfawr i nhw pan fydden nhw yn gwerthu nhw. Yndi, mae'n help mawr, a hefyd, ych chi gofio faint o waith yn mynd fewn i gynhyrchu wyn fel yma. Diolch yn digwydd dros nos, mae'n flynyddoedd o waith caled yn mynd fewn iddyn nhw. Wel, Roger Williams, Follybank, Shropshire, sydd yr anrydedd o feirniadu. Mae e wedi gofyn am y tlysau ar ei banau. Mae'n gwybod lle mae am fynd. Lle mae'n mynd, Becca? Dutch Spotted, yn meddwl. Ife? Fe gael i weld. Ni wedi llygadu hwn. Ydy, wedi cael e. Wedes i wrth y gŵr fwrheddig hyn, fe fydd hwn yn beryglus ar bnawn di Mercher. A mae fe wedi gwneud i. Mae'n ni fel arbennig, chwrdd teg. Anhygoel. Drych arno fe. A mae'r bryd yma, dim ond rhyw 6 mlynedd, maen nhw wedi bod yn arddangos yn y sioe yma, y bryd yma, a maen nhw'n un o'r rhai brydiau mwy aniferus sydd gyda ni erbyn hyn. Wel, chwarae teg, maen nhw'n fryd da, reit diweddar, ond chwarae teg i ddod yn y pencampwr mae'n glod iddyn nhw. Wel, dyma'r bryd yn esodd prif bencampwriaeth y sioe y llynedd, fe gawn ni weld. Diolch o galon i ti, Becca, na i nawr fynd draw i siarad gyda Darren Whitcomb o Aberhonddu sy'n newydd ennill pencampwriaeth oen chwrdd gorau'r sioe. Well, chwarae teg, congratulations! Thank you very much. I spotted him on Monday, didn't I? You did say. Did you ever dream of it then? Well, no, I never thought I'd get this far, but no, it's good. Very happy with him. What's so special about him? Just, he's a good big sheep and, yeah. He stands so powerful. Yeah, no, he is a powerful ram, so. And what are you going to do with him? Sell him, hopefully. For sale? Yeah, so. He'll be sold before the end of the show, I'm sure. Well, we'll see. Llongyfarchiadau mawr iawn. Thank you very much. Wel, mae'r cynnwrf yn cynyddu yma yng nghanolfan gneifio Meirion. Da ni'n edrych ar hyn o bryd ar gymal cynderfynol pencampwr Cymru. A beth sy'n bwysig i nodi fan hyn ydy pwy bynnag ydy pencampwr Cymru. Mi fydd o yn cael ei ddewis felly i fod yn un allan o'r 2 aelod o garfan Cymru. Felly Richard Jones a Stondin 1, ar 2 Philip Price, ar 3 Gwyl Lloyd Evans, yna fo, ar 4 Gethin Lewis, ar 5 Gareth Daniel, a draw yn y pedraw ar 6 Hugh Jones am yr ganolyn. Hewans ar 3 mewn a Gwyl Lloyd Evans, pencampwr byd 2023 yn fanna i chi Richard Jones yn ei hwn wedi rhyw chydig bach ar ei olo ac yn mynd mewn ar gyfer ei bumed y oen rwan. Mae yna 8 o wyn yn y gorlan efo'r hyn. Mae 3 munud 40 ar y cloc a mae yna 5 o wyn allan gan bawb erbyn hyn. Gareth Daniel y dwythau fynd i mewn i'r gorlan, ond sbiwch ar y cyflymdra fan hyn.
Philip Price ydi hwn. Mae fi Rhydwyn Price, a da ni wedi mwynhau dros y blynyddoedd. Clywed Rhydwyn Price yn canu'r anthem yn yr her yna o Garfan Cymru yn erbyn Ffrainc. Hwnnw i ddod eto yn y prynhawn, ond ar hyn o bryd, da ni'n canolbwyntio ar y pencampwr Cymru a ddawo o'r rhes o gneifwyr sydd yma ar y llwyfan. Sbiwch ar Gwioloed Evans. Mae o mor gynnil yn ei symudiadau. Wrth, da ni'n ôl bob tro ar gyfer y trawiad nesaf. Diolch yn mynd i ddim y pellach na sy'n rhaid. A mae'n rhaid i gofio am bob trawiad ymlaen. Mae'n rhaid i chi symud yn ôl ar gyfer y pellach, ar gyfer yr un nesaf. Ac mae hynny yn golygu bod arbed amser yn hollol bosib. Da ni wedi clywed yn y Tour de France Cymrog David Brailsford yn y gorffennol yn sôn am marginal gains. Wel, mae bob cyfran o eiliad yn cyfru ar y lefel yma o gneifio. Felly, sy'n mae'n mynd yma 6 allan gan Richard Jones, 6 allan gan Gethin Lewis a Gwioloed Evans sydd eisoes ar y stodiau hiriad yma fawr yn chi yn troi'r gornel. Gwioloed Evans ar dan, a mae wedi bod ar dan ar hyd y tymor o ran y gylchdaeth yn y sioe, yn arwain at y sioe fawr. Dyma fo i chi, chydig bach o drawiad 1, 2, 3, iddo fo, dyma fo, Gwioloed Evans, lawr a hi, Gwian, fodrw coch, o, fi sy'n ar goll, wrth gwrs, dwi wedi canolbwyntio yn y lle rong, mae yna 2 arall ar ôl yn y gorlan. Felly dyma ni 7 allan gan Gwioloed Evans, ac rwan Richard Jones, i chydig o studiau ar ôl ganddo fo, mlaen a ni felly at Phil Price. Lle mae Phil Price ar ni, 7 allan ganddo fo, 7 ydi yn y canol. Mae Gethin Lewis, Gwioloed Evans, Phil Price, Gareth Daniel, Hugh Jones, Richard Jones y dwytha fynd mewn ar gyfer ei seithfed. 1 ar ôl rwan yn y gorlan. Alun Deffra. Mae'r her ydi cynyddu fel o'n i'n sôn, ac ar y lefel yma, gen y bechgyn yma ddim byd i golli. Mae cyflymdra rwan yn holl bwysig. Mae nhw yn mynd i fod yn daclus. Mae nhw bob trawiad yn ei le. A dyna fo, cyntaf mewn fel o'n i'n rhagweld, Gwioloed Evans efo'i rwysfed oen allan y fanna. A Hugh Jones draw yn y pen draw na ar 6 i mewn efo'r rwysfed. Hwnnw'n dod allan ar chydig bach o daclus o dan y bol cyn symud i'r goes gyntaf na ar rownd y cefn ar tansail. Gareth Daniel ydi hwn i chi ar wythfed rwan. Fawr iawn i ddewis rhwng rhain o gwbl, ond y gŵr da ni gyd yn rhoi sylw iddo ar hyn o bryd ac sydd ar dan eleni ydi y Gwioloed Evans sy'n troi rwan ar gyfer y chordalu na chydig bach dan y gesel, a wedyn sbiwch chi pa mor gyflym ydi o ar dan ar hyn o bryd Gwioloed Evans o bylchau fyny yn y gogledd yn Sir Ddinbach na. Llongwarchiadau mawr iddo fo, taclus dros ben, fel tysa dyn yn disgwyl. Da iawn Gwioloed Evans. Gethin Lewis yn nesaf ato fo i orffen. Dyna ni'r prif gylch ein cartre ni am yr wythnos. Ni ar hyn o bryd yw David Oliver, wrth yn ochr i fy Heledd Cynwal, ac yn edrych ar rhan ddeheuol y prif gylch, cartre yr adran B am y dydd, y Merlod Cymreig. Y dosbarth sy'n cael ei feirniadu yw yr ebolesu neu'r adferch tair blwyddod. Mae yna un ar y brig ar hyn o bryd yn dos, David? Oes, dyma ni heniarth in the mood. Yr un melyn ar coesau gwynion. 365 yn cael ei arddangos gen Kevin Morgan. Ond wedi, eitha ddiddorol, Heledd, wedi cael ei magu gen Richard Miller a Meirion Davies yn bridiau heniarth lawr yn Sir Gyfyrddin, ond yn cael ei berchen gen Wendy Trimble o Australia. Mae yna dipyn o ddiddordeb o dramor gyda'r adran B. Mae hwnna wedi dod yn glir yn yr adran a dosbarthiadau heddi. Yn bendant, ac hyd yn oed bore yma y tra'n cyrraedd yr eisteddle, o'n i'n gweld llwyth o tramorwyr, parti Australia wedi dod yma i wylio'r adran B. A wylio'r bridiau Cymraeg, ond i ochr yr adran bydd nhw gyd yn mynd i eistedd lawr. Felly dwi'n credu bod Wendy Trimble drosodd ar hyn o bryd yma yn y sioe yn gwylio, so fi'n siŵr bydd hi'n hanner o falch. A gobeithio, dyma fydd y canlyniad terfynol yn y dosbarth yma. Heniarth in the mood. O'r march, Tŵr Feil Houston ar gaseg heniarth Toodaloo. Tŵr Feil Houston wedi cael ei magu gen Wendy Trimble a wedi cael ei mewnforio gen Richard a Meirion fel swclyn ifanc. Felly mae... Stori ar llinach yn parhau. Yndi. Wedi gwneud cylch cyfan mewn ffordd.
Margaret Edwards yn y gwyrdd sy'n beirniadu yr adran by heddi. O Frydfa Newydd. I'r rhieni wedi dechrau y Frydfa dros 60 mlynedd yn ôl ar fferm fach y tu fas i Lan Newydd. A Margaret ei hun yn beirniadu heddi a wy'n credu bod yna ganlyniad ar y ffordd. Mae'r het i ffwrdd. Felly mi fydden nhw yn dal gafel ar y safle cynta yna. Heniarth in the mood. Kevin Morgan yn derbyn y rhosglwm ar rhan Wendy Trimble, y perchenog o Awstralia. O, mae'r het wedi ddiosg a fe ddath y freuddwyd yn wir i Wendy Trimble, perchenog heniarth in the mood, llon gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw i gyd, ac wrth gwrs Kevin Morgan fyny yn dangos heniarth in the mood ar ei orau. Mae Kevin Morgan o ochrau Ceredigion Cyfyrddin yn dangos ar ran Wendy Trimble a wedi ennill. Wedi ennill a wedi mwynhau e. Clas grif ofnadw. Mae hon wedi dod i'r top unwaith eto. Fi wedi dangos i cwpl o weithiau eleni, cael llwyddiant. Heddi jyst yn top o popeth off. A fi'n deall bod Wendy wedi wneud y daith o'r holl ffordd draw o Australia i wylio chi, a mae yn yr eisoedd ddyledro fyna. Odi, mae miwn wedi watcho pob clas bore yma. A clywes i ddyn gwyddi amser gath o Rosetti hyndo mas, so fi'n credu bod hi'n hapus. Wy'n tybio fod hi. Fi wedi clywed stori bod y geffil ma a mynd i gael ei allforio mas i Australia yn yr Hydref. Odi, mae'n mynd mas at y Wendy yn y Hydref nawr, so edrych ar ôl i nes ni. Pacodd i gadw nawr, that's it fi'n credu ymlenni. A gofalu ar ôl i. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi a phob lwc am weddill y dydd. Diolch yn fawr iawn. Wel, yn sicr mae'r sioe eto heddiw wedi denu'r miloedd. Y cystadlu'n sicr yn denu, ond wir i chi mae'r cysgod o'r hufen ia yn denu. Oherwydd Steff, oedd y ti'n iawn, mae'r haul bellach yn gwenu arno ni. Ydy, a diolch beth am ni ar ôl addo'r hael bydd gyda bore. Mae'n cynnesu hefyd erbyn hyn, rhyw 20 gradd Celsius ar hyn o bryd. A fi credu wneith i gyrraedd rhyw 24-25 gradd Celsius nawr ym Llanelwedd yn ystod y prynhawn. Dwi ddim yn braf i bawb, cofiwch dal cymylau chydig yn styfnig lawr tuag at y de orllewin a'r gogledd ddwyrain, ond hyd yn o'r rheini am mynd i fod y clirio nawr erbyn iddi fachlyd heno. Nawr Cymru heno a dros nos felly fydd hi yn sych ac yn glir ar draws y wlad. Pocedi niwl yn debygol o ffurfio ar hyd y dyffrynoedd ac yn noson fwyn hefyd ar draws Cymru. Y tymereddau ddim yn disgyn fawr is na ryw 10 neu 11 gradd Celsius yn y mewndiroedd, ryw 14 neu 15 gradd wedyn ni ar hyd yr arfordiroedd. Peth cyntaf bore fory felly yn dechreuad braf ar draws Cymru, digon o heilwyn ac awr las i fynhau. Gorau'r heilwyn yn mynd i fod i'r gorllewin erbyn prynhawn fory, achos fydd hi yn cymalu rhywfaint wedyn ni i